I'm not there, just watching from afar. I can't go home because I'm afraid that something will change. Me without me, I'm the one to blame. I moved on by my own will. I had nothing else I wanted to do. Was it hard? But I didn't hate it. I did not even like it. I've been patient, but it was bearable. I've had the gray haze for a long time though. I never found out what it was. It's my stress, that's for sure. I never wanted to run away. I was very motivated. Then what is this feeling? Who would I ask? I've been patient, but it was bearable. I've had the gray haze for a long time though. I never found out what it was. I taste like vegetables I don't like. The town inside me and everyone's voice. Only I'm not there, just watching from afar. I can go home, cause I'm afraid something will change. Me without me, I'm the one to blame. I'm not waiting for Santa Claus. I already have the gift, just can't open the box. I know all about it, no one can solve it unless I decide to do something about it. It's not even a case. I've been patient, but it was bearable. I've had the gray haze for a long time though. I never found out what it was. I hate the alarm clock I chose. The town inside me and everyone's voice. Only I'm not there, just watching from afar. I can go home because I'm afraid something will change. Me without me, I'm the one to patience, my body is light. Let's paint the gray haze into sky blue. I know who you are. I'm not leaving you again. The town inside me and everyone's voice. Only I'm not there, just watching from afar. There is nowhere to go back, nowhere to go. It's all delusional. Me without me. Night falls, the place where I belong. No matter what changes, no longer change me. No matter what change, no longer change me. เฮ้ยนางเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว ไปดูมาแล้ว ดูประวัติมาแล้วนางเป็นผู้หญิงแต่แรกแล้วครับแหมแค่นางไม่โตส่วนนั้นมึงก็หาว่าแท็บแล้วโอ้แม่งกูเว้ยเสิร์ชให้ดูเลยโธ่คิวตี้เกียร์แฟนดอมเนี่ยกูคิวตี้เกียร์แฟนดอมแล้วนะเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยฟีเมลเห็นไหมฟีเมลนางฟีเมลครับคุณแต่อายุไม่รู้นะอายุไม่รู้เหมือนกันเป็นมนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวละครนี้เป็นมนุษย์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่เวอร์ชั่นใหม่อ่ะผมถือว่าเวอร์ชั่นใหม่แบบไอ้นี่เหมือนกันนะคือเนี่ยดีที่สุดละคือผมไม่รู้จักตัวละครเนี้ยตอนแรกอ่ะผมก็นึกว่ามันเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่าปรากฏไม่ใช่ตัวละครใหม่ครับมันเป็นตัวละครออริจินอลของกิลตี้เกียร์อยู่แล้วตัวละครนางถ้าเกิดเป็นกิลตี้เกียร์ตัวอื่นก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้อันนี้ที่กิลตี้เกียร์ภาคเก่าจะเป็นอย่างนี้
ซึ่งไอ้นี่ผมงงเหมือนกันว่ามีทำไม นะ แล้วก็มันจะมีอีกหลายเวอร์ชั่นใช่ไหมนี่เห็นไหมแต่ละภาคก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ภาคล่าสุดเทพฮะหมายความว่าไงเทพเหรอใช่เหรอเนื้อเรื่องตามนั้นเหรอเดี๋ยวนี้โอเคมาหญิงเหรอทำไมคนทำประวัติคนอื่นบอกว่าแต่ก่อนเป็นผู้ชายไม่คือแต่ก่อนเป็นผู้ชายผมตอนแรกผมว่ามันก็น่าจะเข้าใจผิดกันแล้วก็ด้วยความที่ว่าเสียงภาคของกิวตี้เกียร์ภาคที่แล้วอ่ะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเรียกว่าไงดีอ่ะคือสื่อถึงคาแรคเตอร์มากนักมันแบบคือเราฟังครั้งแรกแล้วแบบว่าเอ๊ะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะอะไรอย่างเงี้ยโมเดลมันดูผู้ชายแต่ทำไมเสียงผู้หญิงวะอะไรอย่างงี้บางคนก็เลยแบบคิดว่าเป็นผู้ชายกันหมดแล้วนะแต่ก็จะกลับมาเล่นอยู่เหมือนกันนะเพราะตัวละครมันเล่นง่ายระดับ4ดาวเนี่ยเนี่ยผมว่าน่าสนใจแต่ผมยังไม่เข้าใจเกมมากก็คิดว่าเดี๋ยวกลับไปเล่นเหมือนกันอยากกลับไปเล่นอ่ะเอาง่ายๆคืออยากหาเกมไฟติ้งที่แบบว่าผมจะหามาเล่นแต่ด้วยความที่ว่าผมอยากเมนมีเลเรชตัวนี้แต่กลับเป็นว่าครับว่ะไหนๆผมก็เปิดเว็บตัวนี้แล้วตัวละครแม่งเล่นยากผมหยิบตัวละครเล่นยากมาเล่นเดี๋ยวผมเอาไปดูระดับความเล่นง่ายครับคุณดูครับระดับความเล่นง่ายอยู่ที่2ดาวอ่ะผมตั้งแต่ผมเปิดเกมมาตั้งแต่ผมซื้อเกมนี้มาเล่นผมเลือกตัวละครที่ยากเกือบที่สุดของเกมมาเล่นอ่ะเชี่ยแม่ง ถ้าผมไม่เปิดเว็บนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยคือผมมาเปิดเว็บนี้ก็ตอนที่บิจเจ็ตออกมานะครับผมก็เนี่ยผมก็ว่าผมก็จะซื้อมาเล่นอยู่เหมือนกันนะตัวละครนี้เป็นตัวซีซั่น2ตัวแรกนะครับผมเดี๋ยวก็จะตามมานะตอนนี้อายุนางก็1เดือนแล้วนะ DLC นางอายุ1เดือนแล้วด้วยฮะเพลงชื่ออะไรอยากฟัง Love the Human Self นะครับผมอันนี้ของ Mirage แล้วก็ของบริดเจ็ตจะเป็นชื่อ The Town Inside Meแต่เขาทำให้ภาคนี้มันดูไม่แฟนตาซีมากนะดูจากอาวุธที่แบบเนี่ยดูจากอาวุธตัวละครแต่ละตัวแล้วมันดูไม่แฟนตาซีเท่าภาคที่แล้วมันออกแฟนตาซีกึ่งสมจริงนิดนึงแต่ภาคนี้รู้สึกว่าคือเรียกว่าไงดีอ่ะการคอมโบมันใช้อาวุธซะส่วนใหญ่ใช่ไหมก็เขาทำให้อาวุธมันดูสมจริงไปเลยไม่ค่อยได้ใช้อะไรแฟนตาซีมากแต่เอฟเฟกต์จะแฟนตาซีหน่อยแค่นั้นเองนะผมว่าภาคนี้เป็นมาตรฐานใหม่ของบริษัทอาร์ซิสเต็มอันนี้คือจริงๆละจริงๆอันนี้คือของจริงเลยผมเลยคาดหวังว่าถ้า Dragon Ball Fighters ภาคต่อไปโผล่ขึ้นมาถ้ากราฟิกได้แบบนี้ครับมึงอาร์ซิสเต็มมึงจะเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดเกมไฟติ้งที่รวยที่สุดละจริงถ้าไม่นับว่าเทคเคนคือเกมที่ดีที่สุดนะแต่ถ้าเกิดแบบถูกใจสายแอนิเมะถูกใจแนว 2D แล้วก็อาร์ซิสเต็มตอนเนี้ยคือได้เลยอะทุกอย่างแล้วอะตอนนี้คืออาร์ซิสเต็มคือดีทุกอย่างแล้วอะตอนเนี้ยนะเป็นผู้หญิงที่เกิดมาเป็นแฝดชายอ๋อหน้าออกชายใช่ปะโอเคไม่รู้ว่าเดาว่าเทพไปก่อนเริ่มติดเพลงแบบแปลกๆทางอินไซมีเนี่ยเฮ้ยเพลงดีหลายเพลงเลยคือภาคที่แล้วอ่ะกิลตี้เกียร์ภาคที่แล้วจะเป็นผู้ชายร้องส่วนใหญ่นะอันนี้ภาคสไตร์จะเป็นเพลงนี้ภาคเอ็กซอร์ดเรฟ2เรฟ2ผมชอบมากเลยเรฟ2ผมชอบหลายเพลงเลยเอาจริงbreak the spell อันนี้เพลง OP ของตัวเกมแค่ OP นะบอกไว้ก่อนโคตรนี่เลยโคตรแจ่มดู OP เลยแล้วกัน Strive Opening Movie นี่ไง Rave 2 OP อาจจะแป๊บหนึ่ง
Heavy Day Heavy Day ใช่ใช่ Heavy Day พี่ชอบพระคุงเคยเอาเพลงเนี้ยเอามาตัดต่อในคลิปตัวเองอยู่ครั้งหนึ่งนะผมรู้จักเพลง Guilty Gear เพราะพี่ชอบพระคุงด้วยจริงๆผมรู้จักเพราะชอบพระคุงด้วยครับก็เลยไปติดตามไปฟังว่าเกม Guilty Gear มันคืออะไรวะจนกระทั่งด้วยความที่ว่าตอนนั้นอ่ะผมเล่น Fighter Z พอดีแล้วผมไม่รู้ว่าเกมก่อนหน้านี้ของ Arc System คืออะไรนะผมได้ยินแค่ชื่อแต่ผมไม่เคยเซิร์ชหาเลยจนกระทั่งผมมาเซิร์ชเกมเนี้ยถูกใจนะยอมรับว่าถูกใจแต่เล่นยากมากผมพูดเลยเกมที่แบบแม่งเข้าถึงไม่ง่ายเลยอ่ะไม่ง่ายจริงๆนะผมยกให้ Arc System เนี่ย Arc System Series Guilty Gear เนี่ยคือยากที่สุดของบริษัทเขาผมพูดเลยว่าแม่งยากจริงผมเลยว่าแบบใช่แม่งแต่ทำไมมันดูโดดเด่นวะด้วยความที่แบบมันยากมันฮาร์ดคอร์สำหรับสายไฟติ้งแล้วเขาแบบสายไฟติ้งอ่ะถูกใจเข้าใจไหมมันท้าทายสำหรับเขาไงแต่แบบเราโยกอินพุตไม่ได้เก่งอะไรพวกเนี้ยอันนี้เรฟ2ตัว accelerate เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอภาค Exart เนี่ยเหมือนจะถูกทำเป็นเรียกว่าไงดีอะคือเหมือนจะถูกทำเป็นอะไรนะเหมือนจะทำเป็นเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องเสริม DLC เพิ่ม Rave 2 คือเวอร์ชั่นสูงสุดของภาค Exart นะครับผมภาค Exart เวอร์ชันแรกจะเป็นอย่างนี้แล้วตอนที่ Exart โผล่มาครั้งแรกครับผมมันคือการเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ของ Arc System เหมือนกันแล้วทำให้ Arc System โด่งดังขึ้นมาด้วยกราฟิกแบบนี้ก็คือ 3D แต่บังคับให้มันเป็น 2D ได้แล้ว25 ปีด้วย2013 ใช่ไหม2013เกม Guilty Gear ขาย2021ก็ปีหน้า30ปีหน้าเท่าไหร่นะปีหน้า35 ปีแล้วดิใช่ไหมจะ35 ปีแล้วเพลงนี้ติดไหมทาวอินไซด์มีหมายถึงติดลิขสิทธิ์หรอไม่เท่าไหร่เกนชินปล่อยภาพน้องยาวๆอีกครั้งนั่นดิเฮียอยู่ดีๆก็บอกเงามาหลายเดือนจริงมาโอ๊กแต่ถ้าฉันไม่มาโอ๊กลืมโลกของฉันแท้ๆโอเคเอาจริงๆไหมบริดเจตเป็นผู้ชายที่เกิดเป็นแฝดชายแล้วในหมู่บ้านมีความคิดใครมีแฝดเพศเดียวกันคือตัวการากินีมาเหรอวะที่บ้านเลยเลี้ยงมาเป็นผู้หญิงตั้งแต่เด็กภาคล่าสุดสับสนทางเพศว่าตัวเองเป็นเพศอะไรเกมก็เลยเล่นกระแส LGBT เลยทำในเรื่องให้รู้ว่าตัวนี้รู้แล้วว่าตัวเองอยากเป็นผู้หญิงจริงๆผู้หญิงเหรออ้าวเป็นตัวละครชายเหรอจริงเหรอเนี่ยโถก็ผมเห็นวิกิไม่เป็นผู้หญิงวิกิไม่พิมพ์เป็นผู้หญิงผมก็เชื่อเป็นผู้หญิงมาตลอดบอกไว้ก่อน Guilty Gear Exart ตอนนี้ก่อนที่จะถึงยุค PS5 ใช่ไหมยุค PS5 ราวๆ2014ใช่ไหมนี่2013ปลายยุค PS3 แล้วเกมมันก็กลับมานี่คือ Unreal Engine 3 นะครับ Unreal Engine 3 จะทำกราฟิกได้ขนาดเนี้ยและเนี่ยแหละเพลงที่ดังอยู่ตอนเนี้ย Heavy Day เนี่ยเพลงโคตรดีพานี้แบบเพลงนี้ดีเลยคือแบบเอาศิลปินโดยเฉพาะเลยมาทำดนตรีบอกไว้ก่อนนะครับคนญี่ปุ่นร้องนะครับแต่อังกฤษโคตรดีเลยน้องแปลงเพศแล้วเฮ้ยหลบวะนี่คือกราฟิกที่เขาทำได้นะเนี่ยได้นาโอกิร้องคุณนาโอกิร้องแต่ดนตรีนี่คนเนี้ยถือว่าดังเลยคือแบบอารมณ์เหมือนเป็นศิลปินลูกรักของไอ้นี่แหละของ Arc System เลยแล้วบอกไว้ก่อนคนที่ดีกีตาร์และทำดนตรีทั้งหมดนะครับผมทำให้กับ Fighter Z ด้วยจริงๆทำให้กับ Fighter Z ด้วย
และหลายเพลงด้วยนะที่ผมชอบโอเคแล้วก็มีเรเลชนี่คือมีเรเลชภาคที่แล้วนะครับอันนี้ของภาคที่แล้วนะin development ยังไอ้นี่ยังอยู่การผลิตอยู่ยุคใหม่กำลังจะมาใน Arc System นี่คือยุคใหม่ในภาค X แล้วจนกระทั่งมาถึงภาค X มาถึงภาค Strive นะครับภาค Strive อันนี้ของกิติเกียตัวภาคนี้เนาะนะมันจะมีเทรลเลอร์ให้ดูไหมวะเทรลเลอร์ขอเทรลเลอร์ได้ไหมStrive Trailer มาแป๊บนึงเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นเกนชินโอเคแป๊บนึงในเมื่อสงสัยเรื่องเพลงกันโอเคเฮียอยู่ไหนวะมีแต่เกมเพลย์เทรลเลอร์จริงปะเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนวะแป๊บนึงซีฟูริวคิเฮ้ยผมลงมอดแล้วบอกไว้ก่อน ผมลงมอดไปแล้วสนุกดี นะเฮ้ยเทรลเลอร์ตัวแรกของเกมนะนี่ทีเซอร์มันคือทีเซอร์โอเคนี่คือกราฟิกของตัวภาค Stripe นะครับภาค Stripe เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ภาค Exart ภาคที่แล้วยุคนั่นคือยุคที่แล้วของ Arc System แล้วจนกระทั่งเป็นยุคนี้นี่คือยุคใหม่ของเขาเหมือนกันก็คือภาคใหม่ที่เรากำลังเล่นกันอยู่นี่แหละนะ Unreal 4อันนี้คือ Unreal 4สองตัวเอกตัวเดิมนะครับ2ตัวเอกตัวเดิมแต่คายแม่งเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลย ไอโซไม่เปลี่ยนอะไรเลยโซเปลี่ยนแค่ชุดไอคายเนี่ยผมสั้นเลยเดี๋ยวแหละนี่ไงอันนี้ก็เป็นตัวละครใหม่ของตัวเกมเป็นแวมไพร์นะซามูไรแวมไพร์เป็นซามูไรแวมไพร์ตอนแรกก็ไม่รู้อะไรหรอกแต่เท่มากตัวละครนี่เท่มากเลยแต่โกงนะตอนที่แบบ DLC ไม่โผล่นะตัวนี้โกงมาก DLC ไม่โผล่ตัวนี้โคตรโกงเลยจริงๆนะเนี่ยผมเลยสงสัยว่าถ้าเกิดกราฟิกของ Stripe ไปอยู่ใน Dragon Ball Fighter ภาคใหม่โอ้โหแล้วโลแบ็กเน็ตโค้ดโอ้โหเฮียแม่งโคตรนี่เลยโคตรอยากเล่นเลยแล้วก็ระบบเน็ตโค้ดของเกมเนี้ยดีนะผมว่าดีมากๆนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เข้าใจเกมถึงขนาดนั้นไงผมเลยว่าเดี๋ยวหาตัวละครใหม่ๆเนี่ยผมกะว่าจะซื้อบิเจ็ตมาเล่นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะหาโอกาสฝึกหรือไม่ก็ฝึกให้พวกคุณดูแล้วก็ไปออนไลน์สักนิดก็ได้เพราะว่าผมแรงต่ำๆอ่ะเนาะผมคงไม่เจอคนเทพตั้งแต่แรกหรอกอะไรอย่างนี้นะ Unreal 5มันไม่เสถียรเอาง่ายๆคือengine ไม่ว่าจะ engine ไหนก็ตามใหม่เกินไปบั๊กยิ่งเยอะจะผมว่าไม่มีใครหยิบมาทำหรอกถ้าเกิดหยิบมาทำก็นั่นแหละเรียบร้อยมึงอยากขาดทุนก็เรื่องของมึงอะไรอย่างงี้ซามูไรแวมไพร์ทำไมนึกถึงเบดอารมณ์ประมาณนั้นอุ้ยเบดผมยังไม่ได้ดูเลยว่ะผมรู้ว่าเป็นซามูไรแวมไพร์แต่ยังไม่ได้ดูเลยนะโอเคมา thank you ที่มานะครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดเกนชินแป๊บนะแป๊บนึงนะเนี่ยผมปัดมือถือแล้วผมเห็นอะไรเด้งวะบิลลี่ช่องพี่น็อตใช่ไหมนั่นแหละกูอยากรู้มากเลยว่าอยู่ดีๆเอาตัวกูไปอยู่ในมุกพี่แกได้ไงเฮียแล้วดูดิไอ้เฮีย12 วิวเลยสัตว์เดี๋ยวนะโทรศัพท์โอ้โทรศัพท์สวัสดีครับโทรศัพท์สวัสดีอุ้ยผมไปดูสปาตูของคุณเมื่อวานนี้หุ้ย thank you ที่มาสปาตูผมซื้อแล้วร้านประจำที่ผมชอบซื้อผมไอ้นี่แล้วติดต่อเขาได้แล้วแต่เสียดายผมเสียดายตรงที่เรียกว่าไงดีผมไม่ได้ซื้อเครื่องนะครับผมเพราะว่าเกมมันขายแยกนะ
ไหนว่าไม่ซื้อเครื่องไงเกมซื้อเกมใจเย็นนี่ผม Nintendo ตัวเดิมอยู่เลยเนี่ย Nintendo รุ่นแรกนะครับไม่ใช่กล่องแดงนะของผมรุ่นแรกนะครับผมไม่ได้ซื้อตอนที่กล่องแดงมาใหม่ๆนะครับผมไม่ใช่ดิมันมีกล่องแดงอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นผมเลือกที่จะซื้อกล่องธรรมดาเพราะว่าเซฟเงินที่มากที่สุดแล้วก็เกมแรกที่ผมหยิบมาเขาโปรโมชั่นของเขาคือซื้อเกมแถม1เกมเลยนะครับผมก็คือAstral Chain นะครับผมเล่นไม่จบเหมือนกันยังเล่นไม่จบนะอ๋อแค่ซื้อเกมเดี๋ยวผมนวดให้ฮะช่วยผมใช่ไหมเราไม่ได้จีนกันเองใช่ไหม โอเค thank you ที่มาจะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูขอรีแอคคลิปนี้กันมันยังไงเนี่ยฮะอันนี้เขาพากย์นรกนะอันนี้บอกไว้ก่อนว่าพากย์นรกนะอันเนี้ยเฮ้ยผมความละเอียดต่ำไว้ก่อนเดี๋ยวความละเอียดต่ำไว้ก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวแป๊บนึงสวยแล้วฟูจิมิยะกำลังตกอยู่กระดุมอันธพาลน่ะเฮ้นี่หลายที่ไปเองหรือเปล่าผมยังไม่ได้ดูแอนิเมะเรื่องนี้นะห้องน้ำห้องนอนข้าวของเครื่องใช้ผมก็ติดเครื่องดักฟันแล้วเครื่องติดตามไว้หมดแหละครับคุณลุงหลานนี่มันโลกกิจของแท้ทำไมมันหมดแหละครับคุณลุงหลานนี่มันโลกกิจของแท้ถ้าตามตอนแรกก็แบบไอโจรเนี่ยพี่ไปภาพปะวะกูเฮ้ยเฮียเดี๋ยวนะตอนที่เขาเอามาโชว์ให้ดูตอนตัดต่อเฮ้ยเฮียผมไม่ได้ยินประโยคนี้ว่ะเฮียเดี๋ยวนะเจอคนเก่าก็ต้องเก่ากลับเฮียกูจำไม่ได้ว่ากูได้ยินประโยคนี้เฮียอยู่ตัวหน้าคนเก่าก็ต้องเก่ากลับที่นี่ได้ยังไงไอ้เฮียโคตรเฮียเลยแล้วแหละเน่นมือโอ้ยเฮียแล้วดูใส่รูปกูไอ้เฮียตัดจบคือเฮียมากเฮ้ยเดี๋ยวนะผมนึกว่ามีมากกว่านี้ไอ้เฮียตัดอย่างนี้เลยเหรอพี่น็อตแม่งพี่น็อตแม่งเอากูไปทำอะไรเอากูไปทำอะไรในนั้นวะไปทำไม่คุยเอากูไปทำอะไรในนั้นวะไอ้เหี้ยเจ้าของคลิปมาแล้วไอ้เหี้ยกูไปละกูเล่นเกนชินเลยสัตว์เอ้าเดี๋ยวนะกูเปิดเกนชินไม่เหรอทำไมไปฟอร์ตไนท์วะเฮียเปิดเกมผิดพี่น็อตแม่งแล้วดูดิไอ้เฮียแม่งคือเอาพี่เอกไปยืนไม่พอไอ้เฮียเอาชื่อกูไปยืนเฮียคนไม่คงงงเหรอใครวะแล้วพี่ไปช่วยอะไรอ่ะพี่ไปช่วยอะไรในส่วนเนี้ยคลิปเนี้ยเห็นว่าทำงานด้วยกันนี่เห็นว่าทำด้วยกันไม่ใช่เหรอพี่ไปตัดต่ออย่างเดียวเชี่ยแม่งพี่น็อตแม่งทำไมทำกับกูอย่างนี้วะเอาเพื่อนมาหาแต่คุณเตะมาฆ่าไอ้เหี้ยแล้วรูปโลโก้มันยังใหญ่อ่ะพี่เอาโลโก้ผมมาจากไหนวะไม่ได้ขอผมสักแอะเลยไปเอามาจากไหนเนี่ยเอามาจากไหนอ่ะเฮ้ยถ้าจะเอาโลโก้ก็มาบอกผมได้นะเว้ยถ้าจะเอาโลโก้ก็มาบอกผมได้ตอนแรกผมก็ไม่เอะใจว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะพี่น็อตเขาเอาโลโก้มาจากไหนวะผมก็เพิ่งจะมานึกได้เนี่ยแหละแม่เกมาโอ้ใช่เนื้อเรื่องเนาะถ้าเนื้อเรื่องเดี๋ยวผมต้องเปิดดนตรีในเกมละมาเหลือ2 วันไม่ได้เติมเลยจ้าเพิ่งซื้อสปาตูนไปนะครับเมื่อกี้ผมบอกคุณแล้วใช่ปะโอเคเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้า 2.8 อ้าวยังไม่ได้เก็บหรอผมดูว่าผมเก็บแล้วนะเฮ้ยคุณโทรราคาเศษช่วงนี้คุณสตรีมเกมอะไรอ่ะ
สปาตูนแล้วใช่ไหมแล้วมีเกมอะไรอีกไหมคือเดี๋ยวผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยผมเริ่มจะมีเป้าหมายในการเล่น Nintendo มากขึ้นแหละเอาเทอร์นารี่ไปแล้วโอเคตัวละครเท่าไหร่วะตัวละครอยู่ที่โลเท่าไหร่เนี่ยเช็คกันโอเคไม่หลุดเรทอ่ะโอเคยังไม่หลุดเรทหรอกไปจับไปกันสักพักหลุดเรทอัดหน้ากูช้อปปี้เสียงจากไหนช้อปปี้ในมือถือผมปะว่าแล้วเฮ้ยมันเข้าไมค์ขนาดนี้เลยวะไมค์ดีจัดตอนนี้มีแต่สปาตูนโอ้เหรอครับแม่ อย่าไปเล่นด้วยแต่ว่าผมสตรีมราวๆ1 ทุ่มมาสิผมสตรีมราวๆ1 ทุ่มถึง2ถึงอะไรวะถึง5 ทุ่มไม่ก็ถ้าเกิดคอนเทนต์มันมีแล้วผมเล่นไม่เหนื่อยใช่ไหมผมก็อาจจะยิงยาวถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยโอ้ดีจัดโอเคไปนี่ไงเสียงเด้งเลยเนี่ยแต่ผมยังไม่อยากปิดไงเดี๋ยวเพื่อนทักมาหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวจะซวยเอานะโอ้ใช่ตัวนี้มาผม4-1ไปแล้วตัวอวยกันอยู่อยากได้กันอยู่นะอยากได้กันอยู่ส่วนตัวอยากได้กันอยู่แหละแต่เดี๋ยวนีโร่มาโอเคไหนมาดูหน่อยสิเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าได้ยินมาว่าคนภาคเสียงอังกฤษของโดรีอ่ะโดนถล่มด่าว่าภาคแย่เลยพวกนี้คือเอาตามตรงนะคือแย่เหรอวะอะไรอย่างงี้คือเข้าใจว่าญี่ปุ่นมันทำตัวตลกเว้ยด้วยความที่ว่าคาแรคเตอร์คนขายของคนหิวเงินอย่างนั้นอ่ะผมว่าญี่ปุ่นน่าจะสไตล์นั้นแหละแต่ด้วยความที่ว่าอย่าลืมนะเกมเนี้ยคนจีนทำเกมนี้คนจีนทำแล้วก็ญี่ปุ่นภาคใช่ไหมเสียงภาคเอเชียทั้งนั้นเลยเสียงภาคคนเอเชียทั้งนั้นเลยแล้วด้วยความที่ว่าเอาคนอเมริกามาภาคแล้วคนอเมริกาเขาจะทำตัวอย่างนั้นได้ยังไงไหนดูซิโอ้ดาบใหญ่เหรอ3 ทีเหรอแต่4 ฮิตเนาะโอเคกดครั้งที่2กดครั้งที่2 ฮิตโอเคมีการเปลี่ยนมุมกล้องด้วยดีเมื่อกี้เขาแอสซิสมุมกล้องเนี่ยนะอย่างเช่นผมเงยอย่างนี้นะแล้วผมกดค้างเห็นไหมเขาเปลี่ยนมุมกล้องให้อันนี้ผมไม่ได้เลื่อนสติ๊กเองนะโอเคเขาแอสซิสมุมกล้องให้ดีนะแต่ปลายเดือนจะมีไทโกะภาคใหม่ไทโกะภาคผมยังไม่ได้ซื้อกองเลยคุณยังไม่ได้ซื้อกองเลยผมกะว่าจะซื้อกองแบรนด์ไอเน่ไอเน่ไอที่ว่า I 2 ตัวและ NE นั่นแหละผมกะว่าจะซื้อแบรนด์นั้นเพราะว่าแบรนด์นั้นราคาดีราคาแฟร์แล้วก็เหมือนได้ยินว่าแบบมีเฟลโปรดักต์บ้างแต่ใช้งานได้ดีอันนี้เท่าที่ผมจำได้นะเคยใช้ไอเน่ไหมคุณโทระถ้าเกิดคุณเคยใช้ไอเน่อย่างน้อยก็คือผมได้ยินจากคุณไงได้ยินจากปากคุณอะไรเงี้ยนะ โดลาร์46กันอยู่ไม่ออกจริงปะเนี่ยญี่ปุ่นจริตแม่ค้ามาเต็มหลอนหูที่เคมว่าเทสึวะเนี่ยผมเลยว่าโอเคอังกฤษเขาทำอย่างเงี้ยอังกฤษเขาพากอย่างนี้เว้ยแต่ญี่ปุ่นคือล่าอะไรของมันผมว่าตลกดีอันนี้ผมยอมแต่คือเขาไม่รู้ว่าบุคลิกของตัวละครเนี้ยคือแบบมันควรจะไปทิศทางไหนเขาหิวเงินก็พูดออกไปถ้านิสัยหิวเงินก็ตามสไตล์อเมริกันคือเขาแบบพูดออกไปเลยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้คือแบบเอาง่ายๆคือทำตัวแบบเหตุผลอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็ทำตัวอย่างนั้นอะไรอย่างงี้คือผมรู้สึกว่าเหมือนเขาบีฟอารมณ์ตัวละครไม่ชัดเจนมั้งฝั่งอเมริกาเขาเลยพากอย่างนั้นออกมาเฮียแต่จินนี่โคตรน่ารักเลยจินนี่น่ารักมากเลยโอเคไหนอย่างนี้เหรอแล้ว potential combo ในด้านการทำคอมโบแบบ hack and slash มันจะทำยังไงวะเนี่ยไหนลองเล่นสิโอ้ชิต่อคอมโบไม่ได้เลย
ความไปแฮกแอนด์สแลชไม่มีเลยตัวเนี้ยไหนดูโอเคฮีลเลอร์อิเล็กโทรฮีลเลอร์ไม่น่าเล่นเท่าไหร่อ่ะสำหรับผมนะผมต้องการความแฮกแอนด์สแลชอยู่ในตัวไง At the frying pan, it's priceless on for size. Fly! Surrendering. น่าไม่น่าเล่นเท่าไหร่เลย Booba, get them! ถ้าในเรื่องระบบเกมผมไม่รู้ดิฮีลมันฮีลแรงไหมอ่ะประเด็นคือฮีลแรงหรือเปล่า Or fly! มันขึ้นอยู่กับว่าตัวละครมันฮีลแรงไหมอ่ะฮีลแรงไหมตัวนี้ Help! โอเคตัวละครนี้ฮิวแรงไหมทำหน่อยเงินหมดโปรเบผมเล่นจอยคอนไม่ได้ใช้จอยกลองโอ้เหรอผมไม่มีจอยอาร์เคดพอเล่นตู้อาร์เคดที่ห้างไปเลยจอยอาร์เคดผมมีอยู่กับตัวลาเซอร์แพนเทล่าอีโวผมปัจจุบันนี้ก็ใช้อยู่แต่ว่าพักนี้ผมไม่ได้เล่นเกมไฟติ้งบ่อยไงก็เลยเก็บเข้ากล่องไปก่อนนะเฮ้ยพูดถึงจอยอาร์เคดผมอยากตัดต่อรูปลงจอยอาร์เคดผมใหม่ว่ะอยากเปลี่ยนรูปแล้วอยากเปลี่ยนรูปขึ้นมากำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเป็นตัวอะไรดีด้วยความที่ว่า Fortnite มีโบม่าเนาะแล้วโบม่าโมเดลดีก็เลยกล่าวว่าอยากจะตัดต่อรูป Fortnite ลงไปในจอยเหมือนกันแต่ Fortnite มัน Battle Royale อะก็เลยว่าหาไอ้นี่ดีกว่าหาเกมใหม่ดีกว่าหาเกมใหม่ลงจอยอาร์เคดดีกว่าคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวอะไรมาลงจอยผมเลยสิไหนดูดิที่ไหนเก็บอะไรบ้างไม่มีแร่เลยเหรออันนี้ใช่ลาเวนเดอร์ปะซูเมรุโรสโอเคกุหลาบซูเมรุอันนี้ผมต้องการเพราะว่าเนโรใช้แป๊บนึงถอนนี่ไงถอนชงยุนออกซูเมรุผมไม่มีสักตัวเลยเว้ยเอาไงดีวะเนี่ยเอาไว้ก่อนนะฮิว2 วิ 5,000 ดาเมจอันติ500 300แฟกยังไม่ออกดีๆมาให้เลยเหรอหมอล่าน้องคือแบตเตอรี่คนนี้เน้นหมุนเจแปนพูดเสียงสูงใช่ไหมชอบไหมถ้าภาคเจแปนของตัวละครนี้ชอบไหมถ้าในความที่แบบคอมเมดี้อ่ะผมว่าผมชอบนะแต่เรียกว่าไงดีอ่ะคือผมเห็นดราม่าการที่แบบว่าไปด่านักพากย์คนอเมริกาแล้วแบบเฮียคือมึงคือก็เรียกว่าไงดีอ่ะก็อย่าลืมดิว่ามึงอย่าวัดแบบเสียงภาคเอเชียกับเสียงภาคของฝั่งอเมริกาดิคืออยู่คนทวีปกันอ่ะการพูดการสื่อสารหรืออะไรพวกเนี้ยคือมันต่างกันอยู่แล้วอ่ะแล้วมึงนี่ประเทศพวกมึงนะเว้ยมึงยังจะด่าคนอเมริกันอีกอะไรกูเลยแบบเฮียเรื่องของมึงรับของก่อนมาต่อกันเลยภารกิจซูเมรุของเราทำอาหารบนกองไฟไปไหนวะนี่ไงได้ละมาชอบมากกว่านะสิ่งญี่ปุ่นออกแนวกวนใช่ออกแนวกวนผมไปเห็นสปอยมาตอนที่แบบว่าประโยคพูดอะไรเดซิวะที่นางชอบพูดอะเนาะน่ารักดีตัวละครน่ารักดีเข้าใจละนะไทโกะภาคใหม่ในสวิตมีจ่ายรายเดือนเล่นเพลงได้เพิ่มไม่ต้องซื้อถาวรตลอดแล้วเพลงเยอะๆและเพลงเยอะๆดีแล้วไม่ต้องซื้อถ้ารายเดือนเนาะก็อยากนะแต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นจอยไม่ถนัด ผมยอมว่ะจอยไม่ถนัดจริงๆว่ะถึงแม้ว่าผมเป็นไอ้บ้าจอยขนาดนี้นะเฮ้ยคุณโทรไลน์ยังไม่รู้นี่หว่าผมบ้าจอยขนาดไหนผมสะสมจอยแบบสมัยบัตเทอร์บ้างนี่ไงล่าสุดก็โปเคนเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ย
Spoken เวอร์ชัน VU นะบอกไว้ก่อนอันนี้จอยเวอร์ชัน VU นะแต่เล่นจากสวิตช์ได้เสียบเข้าเครื่องก็เล่นได้เลยนะผมมีจอยเพียบเลยจอยผมเพียบเลยคุณแม่แล้วก็ผมใช้ PlayStation ในการเล่นในตอนนี้นะอันนี้ไม่ได้เสียบอะแดปเตอร์เพิ่มนะจอย Fighting เนี่ยจอย Fighting ของ Nintendo Switch เสียบ PC เล่น PlayStation ก็เอาไปเล่นกับ PlayStation บ้างนะ โอเคนั่งไงทำข้าวกล่องอ่ะจัดไปหลอนหูจัด Let's use the empty box that Tainari gave us since we already watched it. Oh, it smells amazing. โอ้ไม่อยากพูดถึงเรื่องอาหารสิกูเพิ่งกินมา Serve this up and start eating with Hypatia. เมื่อวานยังเห็นถนนหน้าคอนโดวันนี้จมหมดแล้วน้ำสูงกว่าเดิมอีกกูก็ว่าอยู่น้ำสูงกว่าเดิมอีกแม่อ๋อใช่เรามาทำอาหารให้นางนี่หว่าโอเคมา Are you already finished cooking? อ้าวเวนโทษทีที่ข้ามไดร็อกโทษทีผมไอ้นี่นิ้วรัวไปโทษทีฝากยังออกมาไม่ดีเจอแต่เดฟไม่ใช่เรื่องแปลก Everything you mentioned was in Tainari's letter. It's still hard to believe you were able to connect with Irminsul immediately after smelling Spiritborn eel for the first time. It took me nearly 3 years before I could do so. And everyone at the academia even lauded me as a genius. You should know that some researchers spent their entire lives without ever successfully connecting with Irminsul as you have. เฮ้ย NPC ตัวนี้สวยนะแต่ถึงแม้ว่าหน้าจะเขาโครงเดิมแต่ว่าเปลี่ยนทรงผมแล้วก็อะไรแล้ววะตกแต่งเพิ่มนี่ผมรู้สึกว่าตัวละครนี้สวยมากเลยนะว้าว So why does this incense allow people to connect to ไม่เห็นถนน Irminsul? เลยเหรอไปไบเทค The ingredients used to make Spiritborn ale primarily consist of plants created by Greater Lord Rukadevata. These special ingredients are conducive to heightening our senses to the Dendro Archon's power. Since the root of the Dendro Archon's power lies within Irminsul, we can occasionally tap into her powers to peer into the depths of the earth. เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ Naturally, anyone who can establish a connection with Irminsul in their first ever attempt must be a person of great understanding. Makes sense. But Paimon's got a question. Why was she sensitive to the smell of those plants for such a long time? นั่นเดี๋ยว That was primarily due to her body's unique constitution. Stimulated by the incense, she could perceive the Dendro Archon's power and experience the sensory overload, hence the adverse reactions. Taking in any scent similar to the ingredients of Spiritborn ale would cause adverse effects. เดี๋ยวทำไมมันฟังไปฟังมามันก็เหมือนดูดกัญชา ทำไมฟังไปฟังมามันเหมือนดูดกัญชาวะคือโอเคทำไมไอ้กลิ่นกำยานนั่นน่ะมันถึงส่งผลต่อตัวทาวเวลเลอร์เราใช่ไหมเหมือนกระตุ้นแค่คำว่ากระตุ้นมันก็เหมือนกูดูดกัญชาบ่เมาพืชนี่สรุปว่ากูเมาพืชนั่นแหละ Not to worry though. It appears you've already fully recovered. โอเคว่าไป Technically, your body should still be sensitive to the powers of the Dendro Archon. But unless you're using intentional meditation techniques, the scent of Spiritborn ale should no longer trigger such reactions. Well, that's a relief. I must admit, I am quite envious of your abilities. Even if it meant suffering from pounding headaches for the rest of my life, I'd consider it worthwhile so long as I could connect with Irminsul at will. Whoa. You're really serious about this whole thing, aren't you? I am a researcher after all. As a member of the Ritaoes Darshan at the Academia, my main area of research is the stars and their connection to the fate of living beings. But there is still so much we don't know, especially regarding the mysteries that lie in the starry skies. Which is why I must turn to the all-knowing Irminsul for answers. If only my perception wasn't so limited. Unfortunately, I cannot guarantee that my every attempt to attune with Irminsul will be successful. Or that doing so will leave my consciousness intact. เดี๋ยวนะเออร์มันโซนี่ใช่มันโซใช่ไอ้ต้นไม้โลกที่เราฝันแล้วไปเจอนั้นปะ
ใช่ปะต้นไม้ต้นนั้นปะถ้าผมจำไม่ผิดนะเฮียไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องมา2 สัปดาห์แล้วโทษที I am currently in the stage of training known as Satyavada life. Many researchers in Sumeru have lost their minds while seeking to attune with Irminsul during this stage. Sages have said that Irminsul contains divine knowledge, and touching such knowledge without the proper preparations and abilities will only lead to one's mind caving in on itself. That's why we meditate alone. We need to ensure that our minds will be calm while minimizing the possibility of involving anyone else. Whoa! So knowledge from Irminsul can be super dangerous. Aren't you afraid of the risk, Hypatia? Of course I do. Especially during nights that are pitch black with no moonlight, and dead silent without even the sound of insects. เฮ้ย However, หนังแล้วเลยเหรอ I've been feeling better as of late. I don't get as scared anymore knowing that I have a little neighbor living nearby. I believe that โอเค being able to see them is a sort of blessing from the Dendro Archon. But what's strangest of all is that they're clearly an envoy of the god of wisdom herself. And they have the curious power to make people ต้นไม้ชม dream. พูมีขนนั่นแหละ What's so strange about that? It doesn't sound so out of place for a divine being, does it? Well, it's strange because nearly nobody in Sumeru can ever dream. โอ้ Oh, is that true? Yes, well, to an extent. Only children can dream in Sumeru. Adults, however, never do. The sages say that wisdom implies rationality, but that which occurs in dreams is often neither rational nor logical. เริ่มจำความฝันเมื่อกี้ได้ละโอเค Yes, if one struggles with anxieties, those emotions could influence their dreams. The fact that the people of Sumeru do not have dreams is seen as a blessing by the sages. They believe that Greater Lord Rukkhadevata, the god of wisdom, is keeping us away from the foolish delusions you encounter in your sleep. I was born into a family of scholars in Sumeru City. Ever since I was a child, my parents would always tell me that I'll know I've grown up once I stop dreaming. เอ้า I studied hard, enrolled as a student in the academia, and went on to become การ a เมืองคว้านะครับ researcher. แม่ให้กูได้ทำก็ดี I never dreamed again. But then, on the day I scared the little Aranara, I suddenly saw a dream again. It was incredible. Though I don't exactly remember what I saw, I clearly recall the feeling. I suddenly felt like I was a child again. Back then, I was foolish and ignorant as any youth would be, but I was free of fear. Maybe dreaming isn't as bad as we've made it out to be. Just be sure not to speak of this if you travel to Sumeru City. They'll look at you as if you've lost your mind. คือมันพูดในเชิงเหนือธรรมชาตินิดนึงอะคือการที่จะฝันอะไรที่แบบว่ามันดูแบบเรียกว่าเดียวเหนือธรรมชาติเนาะด้วยความที่ว่าเขาบอกว่าถ้าตอนเด็กๆอะเด็กมักจะฝันกันเยอะแต่ถ้าเกิดโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมักจะไม่ฝันกันเลยโอเคอันนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับจิตที่6ของพวกเราปะที่ว่าจิตที่6ของในเรียกว่าไงเดียวคือพวกเราอย่างเช่นว่าเด็กจะเห็นผีมากกว่าผู้ใหญ่จะเห็นอะไรอย่างนี้เด็กจะเห็นพวกอะไรนะพวกคลื่นวิญญาณมีสัมผัสวิญญาณได้มีคนเดินผ่านทั้งที่ไม่ใช่คนอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันดูเหนือธรรมชาตินะแล้วก็ ด้วยนี้ว่าคืออันเนี้ยที่ว่าถ้าเด็กมักจะเจอแต่ผู้ใหญ่ไม่เจอเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นเพราะตอนที่เป็นเด็กอยู่อะด้วยความที่ว่ามันคือผมไม่รู้นะพวกคุณเคยเป็นไหมที่แบบว่าตอนเด็กแบบเนี่ยว่าไงดีอะอยู่ที่มืดๆแล้วรู้สึกแบบมีใครอยู่ตรงนั้นวะอย่างนี้คือแบบคือคิดไปเองอะทั้งที่ตอนเด็กอะไม่เคยดูหนังผีนะตอนเด็กอะผมไม่เคยดูหนังผีเลยแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมที่มืดๆแล้วมันเหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นวะอะไรเงี้ยเคยไหมตอนเด็กอะเคยปะผมเลยว่าด้วยความที่ว่าจิตใจมันเปิดปะจิตใจมันแบบมันยังเปิดอยู่ปะมันแบบมันยังไม่ปิดมันยังไม่เข้มแข็งพออะไรเงี้ยถ้าจิตใจมันเข้มแข็งพอมันรู้สึกแบบเฮ้ยคือเราปิดเหมือนร่างกายเรามันปิดสัมผัสที่6ไปแล้วเพื่อแบบถ้าเกิดเราไม่มีอะไรที่แบบว่ามีเหตุผลไม่มีอะไรที่พิสูจน์ได้อย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าโตเป็นผู้ใหญ่เนาะด้วยความที่ว่าโตเป็นผู้ใหญ่เรามักจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรารู้ไหมมันจะเกิดว่าเฮ้ยเราจะเสียตังค์
กับของเล่นพวกนี้ไปทำไมเรามีเหตุผลอะไรทำไมเราต้องเล่นมันอะไรอย่างนี้ แบบถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่นะถ้าเกิดแบบทุกคนเป็นกันหมดแหละอะไรอย่างนี้ คือด้วยความที่ว่าเหนือธรรมชาติสิ่งที่เหนือธรรมชาติเด็กถ้าเกิดแบบตอนที่เราเป็นเด็กใช่ไหมก็จะแฟนตาซีขึ้นมาว่าเราได้ไปอยู่ในโลกนั้นเราไปเจอนางฟ้านู่นนั่นนี่เราได้เป็นมาไรเดอร์เราเป็นจูเนียร์อะไรนู่นนั่นนี่ใช่ไหมเราก็แฟนตาซีมันขึ้นมาช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าน่าจะแบบจิตเปิดบานมั้งจิตเปิดบานยังไม่ได้ถูกปิดกั้นอะไรมากไอเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างเช่นฝันเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับเราจริงๆนะถ้าให้พูดนับตรงถ้าในชีวิตผมนะปัจจุบันเนี้ยผมยังฝันเดจาวูอยู่เลยอย่างเช่นว่าผมฝันถึงอนาคตที่เกิดขึ้นใน2 เดือนหน้าแล้วพอ2 เดือนหน้าต่อจากนั้นภาพที่อยู่ในฝันผมคือเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนั้นจริงๆปัจจุบันนี้ผมก็เป็นเหมือนกันโดยแบบอย่างเช่นว่าคือผมฝันว่าข้างหน้าภาพที่เห็นอยู่ในตาผมเนี่ยมันจะมีรถแซงแล้วที่คนที่ว่า2 เดือนถัดไปหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในข้างหน้าผมต้องนำรถใครสักคนหนึ่งผมจะเตือนคนคนนั้นก่อนอย่างเช่นว่าผมไปที่อาเจฟใช่ไหมแล้วผมฝันว่าแบบเดจาวูภาพขึ้นมาในอนาคตภาพขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีรถแซงนะขับดีๆนะผมเตือนเลยผมเตือนทุกคนเลยว่าไม่ว่าผมจะทำอะไรที่คล้ายกับเหตุการณ์ในฝันของผมในอนาคตผมจะเตือนทุกคนก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะมึงขับในถนนมึงซิ่งไหมถ้ามึงซิ่งมึงระวังให้ดีนะเดี๋ยวจะมีคนแซงอะไรพวกนี้ผมก็เตือนไปไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำผิดหรือผมควรทำไหมแต่กลัวจะเกิดอะไรบางอย่างทุกครั้งที่เป็นเดจาวูผมเตือนทุกครั้งว่าอย่างเช่นว่าผมไปเที่ยวกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยถ้าไปคนเดียวเราระวังตัวเองได้เราเตือนตัวเองได้เราเตือนตัวเองได้อยู่แล้วจริงไหมแต่ถ้าเกิดแบบผมไปกับเพื่อนแล้วเหตุการณ์ในฝันแม่งคือผมไปกับเพื่อนด้วยผมเลยว่าเฮ้ยแบบจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตผมจะเตือนก่อนประมาณนั้นคือด้วยความที่ว่ากลัวด้วยแหละตามนั้นแหละ So, do you have any thoughts about the things she saw when she connected with Irminsul? Sorry. I'm afraid I don't have any answers as of now. All I can say is that what you saw is a memory contained within Irminsul itself. World forget me. เตจินพัฒน์ What ฉัน could ได้ that เกลียดเด็กเส้นอย่างเธอจ possibly ริง mean? If คุณ only เต I จิ could สัมผัส then เปิดรายการได้เลยนะ our life เฮ้ย begin Paripurna life. I might have some more answers for you. เปิดรายการได้เลยนะก็พูดตามตรงนะว่าไอเหตุการณ์เดจาวูเนี่ยผมควรเตือนหรือเปล่าผมควรเตือนเพื่อนหรือเปล่าไอเตือนตัวเองเตือนได้เพราะว่าในฝันในอนาคตนั้นมันต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นกูเตือนตัวเองได้ไงแต่ถ้าเกิดแบบมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าผมไปเที่ยวกับใครสักคนหนึ่งแล้วเหตุการณ์ในอนาคตแม่งฝันเข้ามาแม่งยิงฝันเข้ามาในหัวผมควรเตือนไหมผมไม่รู้เหมือนกันเข้าใจปะคือจะว่ามันจิตสัมผัสมันไม่เชิงมันไม่เชิงคุณนะมันไม่เชิงผมว่าเดจาวูบ่อยๆช่วงเดือนที่ผ่านมาIf you two are ever in the area again, please be sure to come and see me. ขอให้ฝึกฝนให้ราบรื่นครับโอเค There's no need to be thanking me. You two are my saviors. Besides, I'm already looking forward to tasting some more of your cooking. จ้ะเฮ้ยอาหารเสมอรู้ใช่ปะ อาหารทำอาหารเขตอื่นให้ได้ไหมครับ Now we know Hypatia is alright and had the chance to ask her some questions, Paimon thinks it's about time to head back to Gandharvaville. อย่าการดาว่าภาษาอังกฤษอ่านงี้อ่ะโอเคผมอ่านว่ากันเลยผมอ่านว่ากันไม่ได้อ่านว่าการดาวาผมอ่านว่ากันเลยกันดาวาอ่านว่ากันดาวาไปเลยนะแล้วแต่คนบางคนโดนทักก็คิดเลยว่าจะเชื่อดีไหมโอเคจิตสัมผัสอะไรนั่นผมไม่มีหรอกถ้าที่เรารู้สึกแบบว่าตรงนั้นมีอะไรอยู่เพราะตอนเด็กเราไม่รู้สมองเลยรวมภาพไปประกอบให้เป็นรูปสรุปคือคิดไปเองประมาณนั้น Deja vu I never seen this place before ผมอ่านแกนดาวาว่าแกนดาว่าโอเคHeading out, I see? If there's anything else you'd ever like to ask about, you know where to find me. ข้อมูลเหรอคุณจะเบื่อไหมผมขอฟังหน่อยแล้วกัน Even though that little neighbor of mine was able to induce a state of dreaming, I doubt they were able to control the actual contents of the dream. The end of your dream seemed quite terrifying. Perhaps there's something that's troubling you deep inside? ใช่ Not to worry though.
I'm sure you'll be able to handle whatever comes your way in the real world. ใช่ As someone เรื่อง from Sumeru who cannot dream, I needn't ever worry about nightmares. But lately, I've started to feel that I'm somehow missing something without dreams. It's a little hard to explain. Heading out, I see? If there's anything else you'd ever like to ask about, Okay. you know where to find me. นางบอกว่าจุดจบของฝันที่เราไปเจอมา เหมือนจะเป็นจุดจบที่เลวร้ายเกินไปหน่อย แม่งไม่หน่อยเว้ยบ้านกูแตก 500 ปีที่แล้วบ้านกูแตกเข้าใจไหม บ้านกูแตกแล้วกูกำลังจะหาพี่ชายกูเนี่ย Sumeru researchers use Spiritborn Ale to assist them in connecting with Irminsul to extract knowledge from it. Though the process can be risky, we believe that the knowledge gained is worth it. Unfortunately, I cannot help you understand your dream. At least not yet. I'm still learning how to attune to the depths of Irminsul myself. I hope that I'll be able to ascend past Satyavada life and gain deeper insights. Heading out, I see? If there's anything else you'd ever like to ask about, you know where to find me. บ้านแตกสงครามเทพพี่น้องกูอยู่ไหน จริง โอเคเพื่อนบ้านมหัศจรรย์อ๋อใช่ I've heard local children here in the rainforest speaking of fairy-like creatures. But I'm from Sumeru City and have never heard of such things when I was a child. อ๋อเป็นเด็กเมืองเหรอเนี่ย Perhaps this is because I had a very strict upbringing. My parents would seldom allow me to play with other children. อ้าว I doubt they'd ever believe me if I told them about my little neighbor out here. And Okay. speaking of my little neighbor, I think they can somehow sense when Tainari is coming to visit me. I've noticed on several occasions that as they're playing under the trees, they'll suddenly tense up and scamper away for no apparent reason. Shortly after they do this, Tainari always shows up here. Perhaps I should ask Tainari about this the next time I see him. Heading out, I see? โอเค If there's anything else, take care. Do remember to come visit anytime you're in the area. โอเค คือเหมือนพูดหรือเพื่อนบ้านที่อยู่กับนางและเฝ้านางอยู่เนี่ย คือเหมือนจะสัมผัสได้ว่าทานารีจะมาเยี่ยมเราใช่ไหมตอนแรก แต่โดยความที่ว่า ไม่ใช่ทานารีไง แต่เป็นเรา แล้วด้วยความที่ว่าไอตัวพูดเนี้ยมันตกใจ มันก็เลยยิงฝันใส่เรา เลยเกิดด่านนั้นขึ้นมา ในไลฟ์ที่แล้วโคตรงงอ่ะ ไอ้ด่านนั้นอะไลฟ์ที่แล้วโคตรงงอะอ้าวอะไรวะก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่หว่าสักพักหนึ่งอ้าวกูเมายาใช่ไหม สรุปจอร์เริ่มเมายาไอ้ด่านที่แล้วอะโอ้ยจะบ้าตายฮะไปขึ้นไปโอ้ยชอบหลบแกปโปเกมนี้มาไปที่ไหนต่อนะไป let's goเย่โอเคกลับมาแล้วครับเฮ้ยหมาลอยเฮียไฟล์โหลดไม่ทัน SSD แล้วนะ กูใช้ SSD แล้วนะ Think about it, Tainari. Refusing to join is tantamount to burying your head in the sand. I understand that you're a forest watcher and that it's your duty to combat the effects of withering zones. But isn't it evident that such work is not a lasting solution to the problem? As Sage Kage clearly stated, your presence and guidance in Sumeru City is pivotal in finding a cure for Irminsul. How could you possibly refuse? แป๊บนึงสิ่งที่นายทำได้เมื่อสมัยรู้เกี่ยวข้องไปถึงคือพวกมึงคิดก่อนนะคือไอเหตุการณ์ที่ว่าอะไรนะเขตในป่าใช่ไหมมันมีการแบบเรียกไงแพร่ระบาดเนื้อร้ายใช่ไหมมึงต้นไม้ในเมืองเราใหญ่ขนาดไหนคือแล้วทานารีกับไอกลุ่มเนี้ยมีอยู่กลุ่มเดียวที่ทำเว้ยมึงคือมึงจะให้กูแก้ปัญหาต้นเหตุปลายเหตุกูไม่ใช่เทพ กูไม่ใช่เทพไม้เว้ยแล้วเทพไม้มึงอยู่ไหนก็ไม่รู้หายไปตั้ง100 ปีแล้วไอ้สัตว์ Let's at least listen to Tainari's reason for declining. We're here to invite him to the academia. โอ้โหขอบคุณมากโอ้โหคนนี้ดีจังเลยอ่ะ Sage Kage, I am truly honored that you came here in person, but I'm afraid I must still decline your invitation. I am merely a forest watcher,
How could the great minds of the Haravatat have any need of someone like me? Well, it turns out that your refusal letter had some implications on your master's reputation. He is a renowned sage of the Immorta, after all. ได้มรณะ So now I've come here in his stead. I see. Huh. And I figured that given his temper, he would come here and berate me personally. Tainari, your master is an integral part of this effort, and now he requires your assistance. อาจาร And ย์ what เหรอ exactly does my master need of me, Sage Kaje? You'll know once you've arrived in Sumero City, that is. อ้าว And ชวน how กูไปส long มัย will รู้ I be นั้น required to stay? There's no definite answer as of now. ขอไปเมือง Do ได้ไหม you อ่ะ mean to tell me that despite coming all the way here to Gandharvaville, you still can't answer the questions I laid out in the letter to my master? If that's the case, then I'm afraid I cannot give you a definite answer either. Tainari, but you... So be it. Come, Gulam, we're leaving. ก็บอกมาดิ มันรับสุดยอดเหรอ อะไรอย่างงี้ ถ้าไม่รับสุดยอดก็มาบอกกูตรงๆดิอ๋ออะไรมีปัญหาอะไรกับกู กูหาเรื่องไปทั่วเลยเจ้า Tainari, what was that all about? เออ It's nothing. Some people from the academia wanted me to go to Sumeru City to assist them with a project, but I had to refuse on account of Project. all my responsibilities here. But all that can wait. How did things go with Hypatia? It was quite the eventful trip, but the main thing is that she's safe and sound. She answered a bunch of questions for ทำไม us คนดี too. ต้องเว้นวรรคด้วย Very good. Now that the traveler has made a full recovery, there shouldn't be any reason for you to tarry here longer. I assume you will be heading to Sumeru City, correct? That's right. We want to meet Lesser Lord Kusanali and ask her for advice. Do you have any idea on how we can find her? Sorry, I'm afraid I don't have any advice for you there. จ้า เข้าใจ หายไปตั้ง100 ปีอ่ะ Do you at least know anyone we can try asking in Sumeru City? โคเล่ Let me think. My trips to Sumeru City have been fairly short, and most of my acquaintances are researchers. How about this? I'll write you a letter of introduction that you can give to a researcher I know. He's from the Immorta Darshan and is adept at gathering information. Asking him might prove worthwhile. อาวิโด Also, กูช็อก when you นะ enter Sumeru City, you'll probably end up receiving something like this item here. อาวิโดกูช็อกนะ I'm เว้ย not sure if it will ever come in handy for you, but maybe you can give it a try. ครับ What is it? It's called an Akasha Terminal. It's a tool produced by the Academia that utilizes the legacy of Greater Lord Rukadevata. โอ้ Some say that this very item is the basis of Sumeru's reputation as the City of Wisdom. Needless to say, this device and its usage fall under the Academia's expertise. So I'll leave it to them to show you how to use it. Great! Okay. Next up, Sumeru City! บอกลาโคเล่ก่อน Oh, but wait. Before that. That's right! Tainari, we have something important to say to Kale before we leave. Is she doing better now? Yes, she's doing much better. After being confined to her bed all this time, I thought a little walk would do her some good. Last I saw her, she was taking the path towards the North Crossing. She Oh. knew you two would be leaving soon, so she must have wanted to see you off. Thanks, Tainari. All right, let's go! Farewell, and good luck to you both. อยากกอดโคเล่จังเลย เราจะไปแล้วว่ะจดหมายแนะนำขออ่านหน่อยคีย์ไอเทมเย้ไหนอ่านไงอ่ะเขียนถึงโรฮาวีนักวิจัยชีววิทยาไว้โรฮาวีใช้ความสามารถของตนช่วยเหลือโอเคกุศนาลีอายุ500 ปีส่วนคนหายไปหลุดเทวดาลูกขะเทวดาลูกขะเทวดาคืออะไรนะ คืออะไรนะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆขอโทษด้วยโคเล่อย่ากอดเธอจัง ฉันขอโทษ Never mind. I guess I should just wish you two a safe and successful journey. Thanks for
waiting here just to see us off, Kale. We're headed to Sumeru City. เธอต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ Don't worry about me. I can take care of myself. My condition won't be getting in the way of my duties. I want to be a forest ranger after all. It's up to me and the others to protect the rainforest here. And, well, อยากให้พาไปเจอแอมเบอร์ก่อน I should have told you both about my condition when we first met. โอเค I just wanted you two to treat me as a normal friend. Not some girl that needs your sympathy. But I guess now I understand that the most important thing is for friends to be genuine with one another. There's no need to apologize, Kale. We should be thanking you for trusting us enough to be your ตอน friend น้องหายดี and เราคงได้กอด sharing your past with us. นั่นแหละ We're probably still gonna worry about your condition, but that's because we're friends and we care about you. Thank you. That means a lot. Before you leave, I have something for you. Oh? อะไรเหรอ What is it? It's my recipe for pita pockets. อ๋อ I โอเค told you that I'd give you a copy, remember? My handwriting is a little, messy, so please don't laugh. จ้า Thanks, Kale. Now we can eat those scrumptious little pitas whenever and ขอกอดก่อนไปจะได้ไหม I hope that whenever you eat them, you'll both remember your time here in Gandharvaville. ดูหน้าอาการเศร้าซะก่อน Well then, I, trainee forest ranger Kale, อย่าลูบหัวอย่าลูบหัวนาง Gandharvaville again. น่ารัก The rangers will always be ready to assist you here. อย่าลูบหัวนางกอดไปจังพิต้าพ็อกเก็ตโอเคจัดไปเรื่องสำรวจหีบหรืออะไรไม่ทำแล้วกันไม่ทำเดี๋ยวเรื่องต่อไปโหถือว่าโหถ้าเกิดผมทนเล่นอีกหน่อยนี่คือไปเมืองสมุยรู้ได้ตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยเสียดายขอเดินไปสำรวจเมืองไปในตัวแล้วไปขอก่อนไปเมืองน้ำพอเดี๋ยวว่าผมจะเดินหากุหลาบเหมือนกันเดี๋ยวค่อยเปิดแอปโฮโลแลบนะครับผมโฮโลแลบนี่ผมไม่ได้เปิดนานเลยนะจริงๆตั้งแต่ผมไม่ได้เล่นเกนชินติดต่อกันหลายวันอ่ะหลายเดือนเลยดิน่าไม่ได้เล่นติดต่อกันเป็นเดือนอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบผมเล่นติดต่อกันทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนอย่างเงี้ยผมจะเปิดบ่อยๆแต่ช่วงนี้ไม่ได้เปิดเลยโอ้อะไรโอเคช่างมันแล้วกันโอ้ยขอดูทางเข้าเมืองหน่อยสิอ้าวอ๋อใต้สะพานจำได้แล้วไอ้สะพานตรงนี้ใช่ไหมนั่นกูว่าแล้ว โอเคมาฟัก อยู่ตรงนี้โอเคแป๊บหนึ่งขอตรงนี้ใหม่ผมที่พยายามอยากลองโฮโยควิสกดไม่ทันทุกรอบได้เป็นแค่คนดูอ๋อตอนแรกก็แบบก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงเกิดไอเจ้ารายการควิสนี่ขึ้นมานะน่าเล่นนะน่าเล่นแต่เราได้อะไรอ่ะถ้าเราตอบได้เราจะได้อะไรครับอารมณ์เหมือนสาวม้าป่ะที่แบบเขาเปิดรายการตอบคำถามอะไรนู่นนั่นนี่แล้วเราก็แค่เข้าไปตอบอย่างนั้นป่ะแล้วเราก็ไปดูว่าเฮ้ยแบบรายการนี้เขาจะทำให้เราได้เพชรเท่าไหร่อะไรนู่นนั่นนี่เหมือนสาวม้าสาวม้าก็ทำสาวม้าทำผมว่าสาวม้าทำโอเคสุดแล้วแบบมีอีเวนต์แบบนี้ให้คนที่พากย์ตัวละครสาวม้าแต่ละตัวมาตอบคำถามแล้วก็พอจบรายการเสร็จปุ๊บก็จะสุ่มว่าเฮ้ยแพทนี้ทุกคนที่เป็นเพลเยอร์จะได้รางวัลอะไรบ้างได้ไพโมเจมกี่ทีได้ไม่ใช่ได้อุมาคริสตัลมั้งผมจะเรียกว่าอุมาคริสตัลแล้วกันได้อุมาคริสตัลกี่เม็ดอะไรนู่นนั่นนี่ผมว่าเป็นรายการที่ดีมากเลยนะทุกครั้งที่เปิดแพทของสาวม้าอันนี้ผมถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าเกิดได้เพชรน้อยก็โชคไม่ดีอะ นะอะไรแล้วจะเจอใครเนี่ยประตูแบบนี้เลยเหรอโอเคมาใครจะมาต้อนรับเราบ้างวันนี้
What หมาติดบั๊กอีกโทษ Sumeru City. We finally made it. อ้าวทำไมพิมพ์ซับไตเติลอย่างนั้นวะน่ะ Oh, did you see that? When those people entered the city, something on their heads lit up. เดี๋ยวนะปกติมันจะคัดกล้องแบบฟึบฟับเลยนี่ทำไมเฟดอินเฟดเอางั้นวะ One moment, please, you two. It appears this is your first time visiting Sumeru City. ใช่ครับ Oh, yeah, that's right. But หมาไหล you know เหี้ย that. หมาไหล Because there's currently no information on either of you in the Akasha. อ้าว But no need to worry, that won't prevent you from entering the city. In fact, the Academia conveniently provides each traveler to Sumeru City with a device. Perhaps Device? you two have heard of the Akasha before. It's our beloved Greater Lord Rukkhadevata's lasting legacy, a treasure trove of collected knowledge. After centuries of tireless research on the Akasha, the Academia created one of its most ingenious inventions, the Akasha Terminal. ไอเนี่ยนะอาคาชาเทอร์มินอลอ๋ออุ้ยเท่ว่ะชื่อเท่โอ้เป็นเทคโนโลยีเหรอ As long as you are within Sumeru's borders, you may use an Akasha terminal to connect directly to the Akasha and access any knowledge you need. I should mention that due to technical limitations, the operation of Akasha terminals will be much smoother and more effective in large cities such as Sumeru City and Port Ormos. เดี๋ยวนะมันคือไอ้นี่เลยอ่ะมันคืออะไรวะไอGoogle Assistant มันคือ Google Assistant เลยถ้าไม่นับเรื่องการที่แบบว่าเราพกอะไรว่าพกพาติดตัวใช่ไหมมันคือมันคือแว่นตาไอ้นี่มันคือแว่นตาอะไรวะไอ้แว่นตา Google อ่ะ Google Glass Google Glass แล้วก็มีระบบ Google Assistant อยู่ในตัวแล้วมันทำอะไรได้นะการทำงานของ Asha Terminal ในเมืองมีคนเยอะอย่างเมืองซูบิโรและท่าเรือ almost ราบรื่นและทรงพลังยิ่งกว่าสาเหตุเทคนิคบางประการโอเคมันเล่าได้แค่นี้เนาะเชี่ยแม่งเหมือน Google Glass อ่ะเฮีย Google Cloud ประมาณนั้นเลยเจ๋งว่ะ The thing that Tainari was telling us about. แต่มีผลอะไรกับตัวเกมอ่ะ Sounds pretty amazing. You two are quite fortunate. Until recently, it was standard practice to only issue Akasha terminals to outlanders who spent an extended amount of time in Sumeru. However, this policy was recently changed, and now all travelers are issued one upon arrival. Here are your Akasha terminals. Please handle them with care. รักษาไว้ให้ดีอ่ะมันเป็นอุปกรณ์แบบไหนมันเหมือน It kinda looks like a leaf. To activate it, หมาแม่งเดิน hold it in your hand and say หมาเดิน the เบียด following phrase to yourself. May the mighty God bless us with their voice of wisdom. Oh, since this little doodad lets you access knowledge, maybe we can use it to find a way to meet Lesser Lord Kusanagi. Let's give it a try. May the mighty God หมาแม่ง bless เดิน us เบีย with ด their voice of wisdom. โอ้โหเขาบอกให้พึมพำไม่ใช่พูดออกมาเอามาไม่เห็นน่ะหมาเดินเบียดอ่ะ Just now, something clicked, and Paimon suddenly knew how to use this thing. It seems all we need to do is concentrate on what we want to know. เฮ้ยเจ๋งอ่ะ Get it? Oh, that'll come in real เม handy. ทริกมันคือเมทริกเลยอะกราฟิกเมทริกเลยเชี่ยเจ๋งว่ะ Exactly. That is the power of the Akasha. And with that, let me officially welcome you both to Sumeru City. May the wisdom of the Dendro Archon always be your guide. Okay, now that we're in, we can หมาเดินเบียด about Lesser Lord Kusanagi. Let Paimon try. 500 years ago, the sages found a newly born deity from within some scorched ruins. The deity now resides in the sanctuary of เห็นห Suristana. มาเลวเฮียอยู่ดีๆก็ Seems pretty similar to what Kale was telling us. Okay, next, let's concentrate on asking how to meet her. ฉันเองก็เหมือนกัน Paimon doesn't sense anything. ก็เทคโนโลยีนี้มัน Akasha didn't respond to Paimon's question. แป๊บนึงนะเราถามใช่ไหมว่าเราจะไปเข้าพบท่านเทพแห่งพฤกษายังไงเทคโนโลยีนี้อยู่ในช่วงที่ลูคาดาวาธายังไม่เสียใช่ไหมผมว่าน่าจะไม่มีหรอกมั้ง Oh, come on! Ugh. Focusing on this question feels like when you have something you're trying to remember and it's on the tip of your tongue, but you just can't think of it. ฮะ Ugh. Paimon's brain is exhausted.
บางทีอ่านหาข้อมูลทางอ้อมได้บ้างมา Oh, smart idea. But what are you going to ask it? ลูกค้าดาวาต้าSomeone's getting all teary-eyed all of a sudden. It feels like the people of Sumeru really missed their Archon. ท่านหญิงน้อยก็คือข้อมูลมันจะโผล่ขึ้นมาในหัวใช่ไหมถ้าเกิดเราหลับตาก็เหมือนอ่านในใจ โอเค ไปหมาแม่งเดินเบียดมุมกล้องแม่งเสียเลยฮะ Could it be because we're Outlanders and we've only just arrived in Sumeru? You know, maybe we're not qualified to receive an answer to this sort of question or something. ข้อมูลของห้างห้ามเข้าถึงประมาณนั้น Which way we try, we can't find anything that'll lead us to Lesser Lord Kusanali. Guess our only choice now is to try meeting with the researcher that Tainari recommended. He's from Sumeru and even has a position in the academia. Maybe he'll be able to access more info from the Akasha. โอ้ก็ดีนะ Tainari wrote an address on the letter's envelope. Oh, it's not far from the city's gate. Let's head over and have a look. Hopefully he's at home. เฮ้ยแม่โหยอันนี้ผมมาเปิดแมปแถวนี้แล้วนะแต่ผมไม่ได้สำรวจเมืองมาก่อนนะครับผมก็สวยนะน่าเดินนักพยากรณ์ตัวจิ๋วขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะทำไมนักพยากรณ์มีกระเป๋าเยอะขนาดนี้วะใช้แมวเป็นนักพยากรณ์เรืออะไรผมงงป้ายประกาศฮะขายขวดเวทมนต์ที่สามารถใช้งานอะไรวะเนี่ยความเป็นจริงจ่ายแค่1 มอลล่าเท่านั้นค่าคือหยินเพียงมอบ1 มอลล่าให้ค่าเจ้าอยากได้สิ่งใดค่าร่วมบันดาลให้เจ้าฮะป้องกันเร็กซ่ากำลังตรวจสอบคดีช่อโกงเกิดขึ้นหากชาวบ้านตกเป็นเหยื่อมีข้อสงสัยให้คำปรึกษาเพียง1 มอลล่าเท่านั้นโอเคคิดร้านอาหารเหรอเดี๋ยวนะใหญ่ปะเนี่ยร้านใหญ่ไหมร้านเล็กจังหรือนี่วะหรือทั้งร้านเป็นไอ้นี่วะเป็นครัวปะโอ้อุ้ยร้านน่ากินอ่ะผมเคยเห็นร้านที่ทำแบบนี้มาก่อนผมจำไม่ได้ว่าผมไปกินที่ไหนมาโอ้โหเฮียแต่แม่งอย่างเจ๋งนักขายตัวยงโอเคมาเปิดแมปได้แล้วแคทเธอรีนเย้ได้แล้วเฮ้ยแอดเวนเจอร์กิลเขตนี้เป็นเขตแอดเวนเจอร์กิลสินะโอเคแคทเธอรีนสวัสดี Ad Astra Abyssosk. Welcome to the Adventurers Guild. โอ้เธอก็ติดเทอร์มินอลเหมือนกันนี่แป๊บหนึ่งใช่จริงๆด้วยแคทเธอรีนพนักงานต้อนรับผู้รับผิดชอบคำขอทุกด้านดูเหมือนจะคุ้นเคยกับระบบทำงานของกิลด์นักผจญภัยดีอยู่แล้วฉันคงไม่ต้องแนะนำเพิ่มแล้วล่ะหรือว่าแคทเธอรีนคอยตามฉันมาตลอดอะถ้าส่งไปทำงานพร้อมออกค่าใช้จ่ายให้ฉันก็ไม่ปฏิเสธแต่ถ้าสินใจพนักงานต้อนรับเป็นงานที่ไม่มีวันหยุดทั้งปีฉันเลยไม่มีโอกาสแบบนี้ Ad Astra ครับผม โอเคตอนนี้เขียแม่งยังไม่แต่59เลยกูไปเมนูขายเข้าไปฟังเพลงในร้านได้ปะร้านเหรอร้านมีเพลงด้วยเหรอเข้าไปได้ใช่ไหมพนักงานร้านเหล้าอ้าวนี่ร้านเหล้าเหรอโอ้แต่ก็มีเนื้อขายแก้เลี่ยนมั้งโอเคมาไหนเพลงเหรอ
ว้าวโอ้บุฟเฟ่เหรอเฮีย เจ้าของร้านเหล้าลัมบาร์ดฟิชโรอ้าวไอเฮียร้านเหล้าแต่แนะนำอาหารให้กูขอดูเมนูก่อนลัมบาร์ดฟิชโรมินตี้บีนซุปมินตี้บีนถั่วกับมิ้นซุปถั่วมิ้นชาวาม่าวรับหน้าตาน่าอร่อยจังชาวามาวัฟเบอริโต้นี่วะ เยี่ยมแบบเบอริโต้เลยอะเครื่องเทศอะไรอะแป๊บนึงอันนี้ไม่เคยเห็นฮาราฟุตตากแห้งสตราชรูมแล้วก็กาโบรัสบีนส์ถั่วกาโบรัสโอ้ซื้อได้เป็น100เลยเหรอโอเคโอ้โคตรแจ่มเดี๋ยวนะร้านข้างนอกดูเล็กมากแต่เข้ามาแม่งใหญ่มากใหญ่เกินไซส์ใช่ไหม Well, your perspective is just tunnel visioning. โอเคจะถกเถียงอะไรก็เรื่องของคุณครับเกโกไม่ได้เห็นเครื่องดนตรีนี้ตั้งแต่นี่ละตั้งแต่คอนเสิร์ตเกนชินอะโอ้โหมึงแน่ใจนะว่านี่ร้านอาหารเนี่ยอันนี้โซนเหล้าเปล่าน่าจะโซนเหล้าโซนบาร์เฮียโคตรเจ๋งอะโอ้โหคุณโกสขอบคุณมากที่ไอ้ที่ชวนผมเข้ามาแม่เฮียร้านอาหารน่าเข้าสัตว์มีจริงบนโลกผมอยากเข้านะจริงมีจริงบนโลกผมอยากเข้ามากเลยอ่ะเฮ้ยแม่งโอ้โหดีไซน์ร้านโคตรเจ๋งเลยอ่ะเฮียกูเดินไปไหนเนี่ย อ๋อมันอยู่ตรงนั้นเหรอโอเคกูเดินเพลินเมืองสวยจัดเมืองสวยจัดเดินเพลินโทษทีโอเคโอเคอยู่ตรงนี้ Hello, are you Rohawi? โรฮาวีโอเค Yes, that's me. Can I help you? Great! You see, Tainari sent us here and... What? Tainari? อ้าว Please, ไม่รู้จักกันเหรอ there's no need to say anything, really. Sure, I admit that the article I published last month wasn't my best work, and maybe the data didn't produce the most convincing results, but... พวกเราไม่ได้คุยวิชาการ Here, this is a letter from Tainari. Oh, Bên let này. me see. Oh, ooh, what a relief. You two nearly scared the life out of me. So you two just have some questions for me? Seems even Tainari acknowledges my innate Lang ability cafe. for procuring Oh. information. So, what is it you two would like to know? We want to meet with Lesser Lord Kusanali. Do you know a way we can do that? You mean you want to meet the Dendro Archon herself? This isn't exactly my area of expertise, but let me see what I can find in the Akasha. มาลองดู Sorry, the Akasha didn't respond to my query. What? You too? But what about your abilities for getting information and all that? Paimon was sure you'd be able to access more info than we did. กลัวทานารี่ Well, อ้วน as เหรอ I เนี่ย said, this isn't my area of expertise. I am but a lowly researcher, so the Akasha doesn't see a need for me to know more about the Dendro Archon. โอ้ All I know is that ever since Lesser Lord Kusanali returned to Sumeru, she's never left the Sanctuary of Surasthana or made a public appearance. เฮีย Didn't expect her to be such a mysterious figure. อย่ามึงพูดอะไรเนี่ยไพมอนมึงก็เจอโชกุนมาก่อน ประเทศลึกลับอะไรก็โชกุนไงเฮียกูว่าคนเขียนบทไอ้นี่ละมีพล็อตโฮละตรงเนี้ย The Dendro Archon is somewhat of a recluse.
perhaps she just doesn't want to entertain visitors, which would explain the lack of information in the Akasha. Aw, but then what can we do? No need to worry just yet. I'm only hypothesizing here. You could certainly try asking around and see if anyone else has ideas. And besides, you two should consider the bright side of things. Not being able to see Lesser Lord Kusanali may not be a bad thing. hypothesizing ชัดแค่กูไม่เคยได้ยินคำนี้มากี่ปีแล้วเหี้ยศัพท์โอ้โหเหี้ยคำศัพท์ชัดแค่ผมไม่ได้เจอคำศัพท์นี้มานานมากแล้วนะแต่ในวิชาการส่วนใหญ่กลัวเจ้าหน้าที่มหามาตรามากกว่าจากปาก NPC บางตัวที่ท่าเรือโอ้เหรอIn this world, there will always be information you cannot obtain from the Akasha and things you can never accomplish. Knowing when to yield is a form of wisdom. Take me, for example. It's a miracle if my brain cells can spit out one paper every 3 years. But Tainari? That guy can publish 3 papers in just a single year. Okay. Thanks for your advice. Don't mention it. If you two ever want information about things like who's been promoted within the academia or relations between the 6 great sages, come find me. ด้านนี้นี่เองเหรอ Hey, come on. This is a survival skill at the academia. Paimon's expectations were pretty low, but this is so low, it's like digging holes in the dirt. So what do we do now? Even if we want to talk to someone, we don't know anybody here. แป๊บหนึ่งข้างหลังมองกูทำไม ข้างหลังก็มองกูทำไมรู้จักคนคุ้นเคยไม่ได้อาจจะมีอยู่ Huh? Like who? มุ่งสู่ดวงดาวแล้วก้นเหวไงมุ่งสู่ดวงดาวแล้วก้นเหวใครวะ Oh, you're right. แค่นั้นเลย Has its own intel network. โอเคโอเคเข้าใจแล้วลืมไปมันเป็นบทพูดทักทายเรานี่หว่าลืมไปผมไม่เคยอ่านมาก่อนเพราะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษไงผมเลยไม่สนใจคำแปลเหี้ยลืมจริงไปแม่งเอ้ยกูลืม นี่ไง Hello, traveler in Paimon. โอเค Catherine, we need your help with something. Understood. The Adventurers Guild is always ready to serve you. With Yeah. what do you require assistance? We want to meet with Lesser Lord Kusanali. Do you know a way we can do that? You two wish to meet with Sumeru's Archon. Understood. Please wait. อย่าบอกนะว่าเขา access ด้วย I apologize, but I am unable to call up any relevant information in the Akasha. I'm also unable to locate any pertinent information in my personal memory. กูจะไปหาที่ไหนเนี่ย Another dead end. Well, if Catherine can't help us, then we Yeah, really Belinda. don't know anyone else to ask now. Please do not worry. I may know of someone who can help you two. In Sumeru, the Adventurers Guild does not serve as the vanguard of information. Rather, there are numerous active mercenary groups collectively known as the Eremites. They take on various contracts and work all across Sumeru, so they naturally accrue intelligence. An Eremite brigade called the Corps of 30 is in charge of Sumeru City's defenses. Not only are they the oldest brigade, but they are responsible for managing and coordinating the affairs of all other mercenary brigades. add extra apple What a sauce 30? อะไรสักอย่าง What a weird name. ไม่ใช่ apple sauce ไงครับใจเย็น Supposedly, they are named as such because their ranks numbered 30 at their inception. Asfand, an advisor with the Corps of 30, maintains good relations with the Adventurers Guild. Though he's already retired, he and his words carry great weight within mercenary circles. If you'd like to get in contact with him, you can find him at the Corps of 30's headquarters, the Citadel of Rexar. โอเคขอบคุณมาก You're welcome. I wish you two the best of luck.
We look forward to your exploits in Sumeru. โอเค ชาวทะเลทรายโบราณ Right where we go. ได้เจอใครก่อนล่ะเนี่ยมาอ๋อร้านของใช้สอยอยู่แถวนี้อีกแล้วปรมาจารย์ด้านประเมินสมบัติเด็กแค่นี้นี่นะสุเลขาจอมเจ้าเท่นายท่านเซกมาเบฮะ This new shipment of items, they're all so ridiculously. ซื้อไม่ได้แกโอ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วอินาซึมะอีกแล้ว รูปอินาซึมะอีกแล้วแม่งเฮ้ยซื้ออะไรไม่ได้โตโอ้ร้านตีเหล็กเฮียร้านตีเหล็กนี่ยังดีไซน์ดีเลยชิดดาบเชี่ยคิดถึงปีนอเปอร์เซียขึ้นมาเลยอะว้าวเว้ยอาวุธในร้านนี้มันโอเคไม่มีแต่ถ้าเรายังมีจ้างได้ใช่ไหมสั่งทำของเดี๋ยวดูดิสั่งทำของเรายังไม่ได้หาบูพินโอเคร้านขายของชำอ๋อที่นี่โอเคเดี๋ยวดูซิซื้ออะไรได้บ้างก็ไม่มีอะไรใหม่นะยกเว้นผลฮาร่าเนี่ยไซตันพีชเซตุนเหรอเซตุนน่าจะอ่านว่าเซตุนเนาะโอเคไปที่ไหนนะไปอ๋อเล่นแรกแปลท่าอยู่นี่เหรอเนี่ยคิมิยะนักเรียนแค่นักเรียนเองเหรอ เชื่อมึงได้ไหมเนี่ยสวยมากเลยอ่ะแล้วเขาคิดคอนเทนต์พวกนี้ใช้เวลาตั้งปีกว่าโอ้โหแต่ออกแบบได้ขนาดเนี้ยเร็วมากเลยนะโอเคมาเพิ่งสังเกตว่าต้นไม้งอยกัน Welcome. The Adventurers Guild told me to expect you to. อ๋อโอเคติดต่อให้ขอบคุณ We'd like to ask you about something. ไปแกรนบาซ่าเดี๋ยวก็เจอ So Catherine's the one who sent you this way. Ha! It's true that the Eremites network is vast, but even I can't help you meet the Dendro Archon. Wait, seriously? That's it? Afraid so. The Eremites aren't terribly religious, so we don't know much about divinities. As far as the Akasha goes, we can access even less than you. We originally came from the desert. The gods there died off long ago. Since those days, we've used our own two hands to carve out a living. We don't beg gods for their aid. เดี๋ยวนะคือด้วยความที่ว่าเป็นแดนทะเลทรายใช่ไหมไม่ใช่ว่าพวกเขานับถืออะไรนะนับถือฟาโรห์เลยแล้วพวกนี้เหรอวะเดี๋ยวนะแสดงว่าที่นี่มีเทพ2 องค์เหรอถ้าไม่นับว่าคุซานาริเป็นเทพอีกองค์นะเดวาคาวาต้าเนี่ยเดวาคาวาต้าคือเทพองค์หนึ่งใช่ไหมนั่นแสดงว่าเทพพระเจ้าที่นั่นล่มสลายไปแล้วแสดงว่าที่นี่มี2 เทพเหรอ It isn't just us, though. If you ask me, I think most in Sumeru aren't interested in Lesser Lord Kusanali. Oh? Why's that? Just take the Academia, for example. They're the ones who truly rule Sumeru. Although they
believe in gods. Most of them only care for the late greater Lord Rugadavada. ลูคาดาวาตาโอเค In their eyes, she was the one who founded Sumeru and gifted us with the Akasha. Lesser Lord Kusanali just happened to inherit her legacy. อ๋อโอเค Because ก็ of นับ the ถืออยู่บ้าง Academia's influence, most citizens are more familiar with greater Lord Rugadavada and hold her in greater esteem. ก็คือตั้งแต่คุซานาริเข้ามาครองตำแหน่งไม่มีใครนับถือนางเพราะว่ารับตำแหน่งปุ๊บนางก็หายไปไม่ได้ทำอะไรเพื่อประชาชนเลยอย่างเงี้ยหรอโอ้โหเฮียแล้วอยู่ดีก็มาสนใจกูเนี่ยนะ Lesser Lord Kusanali never makes an appearance. The Academia never announces anything about her. As far as the people of Sumeru are concerned, she's just a god that exists. โอ้ยเฮีย After hearing all of that, Paimon sort of feels bad for Lesser Lord เชี่ย Kusanali. เรียกว่าเทพที่คงอยู่ไปเลยอ่ะ But who knows? We're all just guessing when it comes down to it. Besides, I'm sure the god of wisdom doesn't worry about her reputation among people like us. All right. Well, thanks for the info, Osfond. No problem. Always happy to help out the Adventurers Guild. โอเค ส่วนน้อยได้สอบถามคนในซูเมรุอีกหลายคนสกิปเหตุการณ์ขอบคุณมาก Seems Osfond was right about most people's attitudes here. Not only are they not interested in the Dendro Archon, they even say stuff like, if the Akasha doesn't think I should know, then I don't need to know about it. เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ามุมกล้องนั้นผมเข้าใจมุมกล้องนั้นบางอย่างละนางดูโยรูตัวแรกที่นางดูโยรูโอเคผมรู้สึกว่าผมเข้าใจมุมกล้องการเฟดอินเฟดเอาละนางดูเราอยู่ตลอดเวลาเพราะการเฟดอินเฟดเอาผมไม่เข้าใจตอนแรกไม่เข้าใจทำไมมันถึงมีเฟดอินเฟดเอาวะทำไมมันถึงมีวะเนี่ยแล้วพอแบบมุมกล้องเมื่อกี้เหมือนมีใครดูเราอยู่เว้ยไอ้เหี้ยนางดูเราอยู่ Asking for information non-stop ever since we got to Sumeru. But the harder we try, the more helpless everything seems. ดูนะถ้ามึงเฟดอินเฟดเอาอีกรอบนู่น One person in this entire city who cares about Lesser Lord Kusanali? ไม่มีใครสนใจ You two are interested in Lesser Lord Kusanali? Huh? ใช่ Who are you? From the sound of Why? it, you two are Outlanders who recently arrived here. You've been asking around for information on Lesser Lord Kusanali, right? CCTV Oh, I'm sorry. I forgot to introduce myself. เฮ้ยสวยนะ One of Lesser Do Lord ya, Kusanali's faithful followers. Whoa, really? โอเค Then do you know how we can meet with her? I'm afraid I can't help you with that. But your conversation earlier did happen to remind me of a legend about the Dendro Archon. เล่าให้พวกเราฟังได้ไหม Sure. It goes like this. Long, long ago, there was a man who heard a prophecy. It predicted that a เรื่องวิทยาศาสตร์ great calamity โอ้ was about to เหรอ befall. Panicked by what he heard, the man sought out the Dendro Archon in hopes that she would bless him with the wisdom to help him escape his predicament. The man journeyed across deserts and through rainforests and experienced tribulations of every kind. However, he still couldn't find any trace of the Dendro Archon. In despair, he thought, alas, the Archon has abandoned me. He then had no choice but to sorrowfully resign to his fate. Okay, and then what happened? And then เรียกชั่นไผ่มอนไม่ calamity น่ารัก came. ว่ะ But to his own surprise, the man felt somehow emboldened by the trials of his journey. By relying on his own strength, he managed to overcome the adversity. At that moment, a bird perched upon his shoulder. This bird was, in fact, an avatar of the Dendro Archon. ฮะ She said, "Oh, Archon Seeker, do you now understand? She and her wisdom have long been found by you." เดี๋ยวนะเดี๋ยวเป็นนกเหรอเดี๋ยวนะเป็นนกเดี๋ยวตอนที่นางอยู่บนเกาะฉันเป็นนกอยู่ตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
ตอนที่นางอยู่บนเกาะนางเทเลพาธีกับเรานางบอกว่าเป็นนกตัวหนึ่งที่สื่อสารกับเธอมาจากระยะไกลเธอมองไม่เห็นหรอกแต่ฉันจะคอยเดินเธออยู่ไอ้เหี้ย On your journey, we were in every flower and blade of grass, every ray of sparkling sun, and every breath of dancing wind. So long as you continue to think and ponder, we'll be wherever you go. Yeah. Yeah, thanks for the story. Paimon feels all warm and fuzzy inside after that. Yeah. In a way, it seems like this story is also one of the Dendro Archon's avatars. ร่างอวตาร Zod, since you worship Lesser Lord Kusanali, can you tell us anything else about her? Of course. So did you two know that, อะไรอ่ะ I'm terribly sorry, but it seems something's come up now. Let's chat another day. ใครอ่ะแป๊บนึงนะเมื่อกี้เหมือนพูดว่าฮันเตอร์ใช่ปะฮันเตอร์อะไรอ่ะ Hey, wait! What the heck just happened? เหมือนจะเกี่ยวข้องกับทางด้านนู้น It looks like they're searching for someone. ตัวละครหลักมาแล้ว Dunyarzad was acting super nervous just now. You think they're looking for her? This stinks! We finally managed to find a lead about Lesser Lord Kusanali. We can't let them get in the way now. Let's see if we can get rid of them. Then we can catch up with Dunyarzad. Hey, have you two seen a brown-haired girl wearing a purple top and a long blue dress? We're looking for her. ทำไมเหรอ okay, now how do I She do that? have bandages wrapped around her wrists? Yes, that's her. Did you see which direction she went? Yeah, she went that way. Quick, after her. ไม่ใช่วันนาไปทางนั้นเหรอ ไพมอนมึงไอ้นี่ปะเนี่ย That should keep him busy for a while. Let's hurry and find Dunyarzad. อ๋อโอเคก็ถ้าจำไม่ผิดนางเดินไปทางนู้นไม่ใช่เหรอโอเคอยู่ไหนอ่ะอ๋อโอเคร้านน้ำชาคาเฟ่ฟูสปาคาเฟ่อ๋อโอเคอ้าวอยู่นี่โอเค There you are, Dunyarzad. We thought you might have been long gone by now. Oh, it's you two. Oh, you startled me there. เชี่ยแม่งเป็นร่างอวตารที่เป็นนกไอ้เหี้ยแม่งโอเคคนนี้น่าจะแฟนตัวยงนางจริงโอเคเท่าที่ผมคิดนะ You can relax now. We threw those people looking for you off the trail. โอเคมา Really? Thank you so much. Unfortunately, I believe there's still more of them out there looking for me. จับทำไม Uh-oh, looks like there are some coming this way. โอเคทำไมไปทำอะไรมา Huh? More of them? Then what are we standing here for? Run! No, wait, my body isn't in the best shape. It's difficult for me to run. ขอโทษที่หยาบคายแต่อายุเท่าไหร่ หาสถานที่หลบก่อนไหม Okay, sounds good. There's a tavern on the other side of the port we can go to. They probably wouldn't expect me to hide in a place like that. ท่าเรืออยู่ไหนก่อน Let's move out. Stay behind us. We'll keep an eye out for anyone looking for you. เดี๋ยวท่าเรืออยู่ไหนก่อน กูยังไม่รู้เลยว่าท่าเรืออยู่ไหนแกเข้าไปในร้านเหล้าไหนวะตรงนี้คาเฟ่ตรงละโอ้เชี่ยไม่ทันสังเกตโอเคแล้วพนักงานร้านเหล้าที่อยู่หน้าร้านแม่งก็พูดดิว่าเจอโอเคมาที่นี่ท่าเรือเหรอร่างกายไม่แข็งแรงไม่ได้แปลว่าแกก็ไม่แบบ40-30หรือเปล่าWe made it. Oh, they shouldn't be able to find us now. Wait, stand down, Dia. อุ๊ยหวัดดีอยากเจออยู่เหมือนกันตัวละครเนี้ยว้าวทักทายโหดมากอุ๊ยเสียงภาคดีมากเลยอะว่าเนี่ยเสียงภาคอังกฤษดีมากเลยอะ Just a moment ago. They happened to notice that you were all searching for me, so they helped me hide. I see. In that case, you two should scram. There's nothing here for you. น่าหูแมวจริงใช่ไหม Who the heck are you? And why are you shooing us away? I'm Miss Dunyarzad's bodyguard.
Here to see that she returns home safe and sound. เดี๋ยวนะคุณหนูอ่ะคุณหนูดุยสัตว์โอเค My lady, let's get going. You've been gone for so long that your parents are worrying themselves sick. อุ้ยเป็นบอดี้การ์ดที่สวยมากเลย If I อ่ะ refuse to go with you, It'd be easier for the both of us if you cooperated. But if you insist on not going, then I'll have to carry you like a sack of potatoes. Hey! Junior-san already said she doesn't want to go back. Why are you still pushing her? Stay out of this. You don't understand the situation. Sorry, my lady. Even though I'm your bodyguard, your parents are my employers. I have to answer to them. how much? Wait, เอาเงินยัดเลย เอาเงิน How ยัด much more do I have to pay you to become your employer? So you never listen to my parents ever again. Double? A triple? Give ใจ me เย็น some time and I'll get that much. My lady, this isn't about Mora. I don't know what you think of us Eremites, but let me say this. I like Mora, but I'll never go against my principles. That's why I'm here looking for you. Sure, it's an order from my employer, but my conscience was also telling me it's the right thing to do. เชี่ยเนี่ยคือการที่แบบว่าเราพบจะแหละเปิดตัวละครปุ๊บแล้วเรารู้สึกชอบเลยอ่ะเฮียแม่งนี่คือ first impression ของตัวละครที่ดีมากเลยอ่ะเชี่ยแม่งผมเปิดมาเนี่ยตัวละครนี้เปิดมาผมชอบแล้วอ่ะเฮียร่างกายพี่แก่งสะดือคือดี20ต้นหูคนนั่นผมดูตำแหน่งอาคาชาหูคนใช่ก็เอาหูแต่ไทนารีไม่มีหูมนุษย์ใช่ไหมอ๋อโอเคผมนึกว่ามีไง And knowing your health, carelessly running around like this is gonna hurt ya. For the sake of those who love you, don't be stubborn. No, you're wrong. I'm aware of my limits and I know what I'm doing. Honestly, the only people being stubborn right now are my parents. And they know perfectly well that it makes no difference if I'm at home or not. They still won't accept reality. And every time I bring this up, they just change the subject. Dia, you've been living with us a long time already. This should be old news to you. Dia, I know it hasn't been easy for Mother and Father, and I'm grateful for everything they've done for me. But there's someone else in this world I'm also grateful to. Because she saved me. The love I have for her is the same I have for my parents. This is my life and my last chance. So I want to do something meaningful. เข้าใจเลยอ่ะแต่ร่างกายเป็นอย่างนั้นน่ะ My lady, are you sure what you're doing now is meaningful? Yes, I'm sure. At least, it is to me. Fine, I won't ask you to return home anymore. But let me make something very clear. I'm only doing this because I respect your determination, not because I agree with you. Thank you, Dia. Sorry for being so rude just now. My nerves were acting up. And I even brought up your payment in such an offensive way. Don't worry about it, my lady. I did say that I like Mora. Besides, that's our next topic of conversation. Today's little excursion caused such a ruckus that every single bodyguard at the estate was deployed. It wouldn't be easy to hide things from your old man. Since this definitely won't be your last escapade, here's a little tip. You should at least make it look like your room and things are still in order when you leave. Also, you'll need someone to cover you for when you're out and about. So, I'll let you hire me, my lady. This way, everyone wins. As for the pay, let's say half of what your father pays me. We can settle the bill when we return to the estate. Okay, deal. Yay! Looks like they've reached an understanding. แป๊บนึงนะนักเดินทางตัวประกอบเดย่ากับคุณหนูเขาเดทกันเรือแรงมาก อ้าวเป็นไรไหม I'm fine, really. I just feel a little tired now that things have calmed down. ร่างกายเป็นไร My lady, stop trying to look tough. We're already in a tavern, so let's rest up and grab some grub. I'm sorry for worrying you two. If you don't mind, I'd like for you to join us. Sure! After you rest up, we want to hear more about Lesser Lord Kusanali. Okay.
perspective is just tunnel visioning. โอ้ยเฮียคนข้างบนนั่นหุบปาก Well, if it isn't Dia, haven't seen you in nearly half a year. โอ้ Word on the street is that you're a bodyguard for the Homayani family now. Don't you find that kind of work boring? Nah, you get used to it. How about a menu over here? You got it. อ๋อ Huh? ลูกค้าประ Isn't จ this little Miss Homayani herself? We don't get to serve personages like you very often. We'll be sure to prepare our very best. Thank you, sir, Oh. but there's no need. I don't have a lot of mora on me, and I really ought to save as much as I can. ำอ๋อโอเค But please bring these two the best food you have. They're my new friends, so I want to be a good host for them. อ๋องั้นแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาอาหารของผมมาก่อนแป๊บหนึงโอเคสิ่งที่อาหารที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือโอวัลตินกับโรซานก็มันซื้อได้แค่นี้ก็ที่นี่น้ำท่วมอยู่ก็ซื้อได้แค่นี้ โอเคนะต่อไม่ต้องฟุ่มเฟือยหรอกเพราะเรากินอะไรก็ได้ไป Yeah, we're already super grateful for everything you told us about Lesser Lord Kusanali. thank you โอ๊ตสวัสดีเฮียผมว่าผมเพิ่มเสียงซาวด์เอฟเฟกต์มาแล้วเนี่ยโอเค How about our coconut charcoal cakes? They're our signature snack, and they run cheap. Look, other customers over there are eating some now. นั่นน่ะนะโอ้ They look kind of burnt and dry. ก็ชาโค Bye, Mimo Pass. เลิกกินด้วยอ่ะทั้งที่ยังเคยทำอาหารจากสลามอยู่เลยเนี่ย What do you have against my slime dishes? Dunyarzad, we asked a lot of people when we first arrived, and almost nobody was interested in Lesser Lord Kusanali. So, what made you want to follow her? Well, remember when you asked me if I knew how to meet the Dendro Archon? Even though I don't know how, I think I've actually seen her before. Huh? Really? Yes, Huh? it was when I was a child. At the time, my Mom, illness was had it- kept me bedridden for the better part of a year. I was stuck inside and couldn't make any friends, and my parents did their best to find treatments for me. But even then, the Akasha didn't have any helpful information. My younger Wait. self no longer had any hopes or dreams. One flare-up was so bad that I was in a semi-conscious state for several days. Then one night, I woke up alone in my room. I was terrified. My body was paralyzed. Even if I cried, there was no sound. At that moment, an ethereal voice spoke in my mind. Dunyarzad, don't be scared. You don't have to cry. โอเคเทเลพาธีมาเฮีย Don't be scared. You don't have to cry. โอ้ยเสียงนางมาละ Who are you? How do you know my name? How do I explain this? You might not be able to understand, but actually, I know everything about you. Really? เฮียดุนยาซาวัยเด็กโคตรน่ารัก I อ่ะ know that you're scared of thunder, that you hate taking medicine every morning, and that you love counting the petals on your mom's skirt. โอ้เฮียนี่เลย Wow, you really do know everything. Dunyarzad, is there anything you want? Want? Not really.
I can't go anywhere or do anything. Huh? But aren't you a child? All children have wishes. Tell me what you want, and maybe I can make it happen. But can you make my illness go away? NPC ตัวแรกที่มี CG เป็นของตัวเองI'm sorry, but I'm not powerful enough to do that right now. Then can you be my friend? After that, the voice said, "Okay, I'll be your friend." โอ้ย Although my body was suffering during those days, that voice encouraged me and told me many wondrous things. Beyond my window was the flourishing Sumeru city. Beyond the city was a lush rainforest. And beyond that was the wall of Samiel, deserts, and all of Teyvat. Once I finally made it through that bout of illness, I couldn't hear that voice anymore. I told my mother about it, but she said that I must have been dreaming. But I know that that voice wasn't a figment of my imagination. Before that, I had never heard of Teyvat. คือท่านหญิงน้อยคุซานารีเหรอ Yes, for sure. If it weren't for that voice, I would have never grown curious about the outside world, nor would I have learned how to read and enjoy so many books. โอเคทีนี้เรารู้แล้วว่าเราไม่ใช่คนแรกที่ติดต่อกับนางมาก่อนก็ราวๆถ้าเกิดตัวละครนี้โตขึ้นมาใช่ไหมก็ราวๆ10 กว่าปีที่แล้วโอเคโหโอเคอย่างน้อยมีคนศรัทธาเนาะดี That voice sparked a desire for wisdom. It had to have been the Dendro Archon. I've been hoping for a chance to repay her kindness. In fact, I was running around today to help prepare the Sub-Zerus festival for her. What's the Sub-Zerus festival? It's Lesser Lord Kusanali's birthday, which was the day that she was found by the sages. It's actually an old holiday that originally celebrated Greater Lord Rukkhadevata's birthday. When she passed away, the holiday eventually became a celebration of the Lesser Lord's birthday. I heard everyone was overjoyed when they welcomed her back to Sumeru. In those days, the festival was a huge deal. But because of the Academia's influence, people have gradually lost interest in the festival. The Academia actively participates in Sumeru's many holidays dedicated to Greater Lord Rukkhadevata. But when it comes to the Sub-Zerus festival, forget any funding. They practically act like it doesn't exist. Maybe they see Lesser Lord Kusanali's birth as confirmation of Greater Lord Rukkhadevata's death, so they're reluctant to celebrate it. Aww, but that's awful. It is. ก็หายไปตั้ง100 ปีอะใครจะไปนับถือเรา Sure, the Greater Lord founded Sumeru, but hasn't Lesser Lord Kusanali been the one quietly protecting us for the past few hundred years? Just remember that we're still out in public. Don't get too carried away now. I know that people over by the Grand Bazaar still hold the Sub-Zerus festival to this day. But I hadn't met any of them before, so I was never able to contribute. But recently, I made a friend there who also follows Lesser Lord Kusanali. I gave her my savings because I want her to throw a wonderful festival this year. That's the least I could do for Lesser Lord Kusanali. Hold on, my lady. Does this friend happen to be Nilu, the one who sends flowers to the estate? Yes, that's her. I saw her leaving the other day with a nervous look on her face. It seemed like she was hiding something in her arms. Did you give her something? Yes. Initially, I didn't have much more prepared, so I had Nilu sell one of my skirts. I've agreed with Nilu to meet up at the Grand Bazaar today and see how things are coming along. Dia, would you accompany me? Sure. That's quite the trip, though. I'll carry you. No, that would be too much, even for you. You might as well just accept the lift. If I let you walk, who knows how long it'll take us. And if anything happens to you, then I'd really never hear the end of it from your father. พวกเราไปด้วยได้ไหม But of course. Nilu will be thrilled to hear there are more people interested in Lesser Lord Kusanali.
โหเฮียกูนึกว่าฉากโหลดเฮียทำไมล้มอย่างนั้นนะมีมากกว่านี้ไหมเต้นมากกว่านี้ไหมหรือมีแค่นี้โอเคแอนิเมชันเต้นมีเท่านี้เฮียโมแคปบอมีคนโมแคปใช่ปะไม่น่าจะละเอียดอย่างนี้ถ้าเกิดจะเอนจินแม่จำนิโร่ได้เจอแล้วได้เจอแล้ว Sorry I'm late, Milu. Oh, Dunyarzad. It was taking you so long that I assumed you got trapped at home. You made it in the end. โอ้ยเสียงน่ารักมากโอ้ยจำ But if Dia's here, that means you got caught, right? You could say that, but everything worked out. She's on her. เสียงน่ารักมาก Not completely. Oh. And who are these two? Oh, meet the Traveler and Paimon, my two newest friends. They're visitors who just arrived at Sumeru City and are looking for information on Lesser Lord Kusanali. So you're followers from another land? ถูกต้องจ้ะ That's wonderful. You two absolutely mustn't miss the Sub-Zerus festival. แน่นอนจ้ะ By the way, Dunyarzad, we've already started decorating the Grand Bazaar. It looks spectacular, thanks to your generous contribution. You're very welcome. It's the only thing I could do. Do you still have enough Mora? Probably? But don't sweat it. We've already finished renovating the stage. Come on, I'll show you. คือว้าวเฮ้ยเชี่ยผมไม่ดีเลยอ่ะโอ้โหแม่งได้เห็นกับตาและใน Engine Game โอ้โหหลังจากที่แบบผมไปดูลีกหรืออะไรต่างๆนานานะโอ้โหแม่งคือไม่รู้ว่าไม่อิ่มอ่ะแต่แบบโอ้โหได้เห็นโมเดลรายละเอียดหน้าตาแอนิเมชันการพูดแล้วแบบโอ้โหแม่งเชี่ยเฮ้ยแม่งเดี๋ยวรอจับนานแน่นอนเสียงเจแปนแยกไม่ออกว่าคนภาคใหม่หรืออายากาศมาภาคหรอผมยังไม่เคยได้ยินเสียงเลยไปดูที่เวทีWow! This place is amazing! Not bad. Last time I was here, the stairs were full of holes. Oh. The stairs were nothing. A little while ago, we discovered that the tree above the stage had a huge chunk of bark ready to fall off. Mr. Zubair was worried sick. We reported it to the academia many times, but they never sent anyone to deal with it. We didn't want anything bad happening, so we were going to cancel all the stage performances. อ้าวทำไมไม่มีคนมาจัดการอ่ะ Oh, probably because it was the theater asking. The academia looks down on performers like us. They probably think it would be best if the theater closed down completely. We can't let that happen, though. Not only would everyone involved in the theater go hungry, but then we wouldn't be able to hold the Sub-Zerus festival anymore. Thank the Dendra Archon for Dunyarzad. With the Mora she gave us, we hired someone to patch up the tree, and we also gave the stage a much-needed makeover. The stage is going to be even prettier when it's festival time. I can't wait for you to see it. And I can't wait to see you on the stage. You've been practicing so long already. It's almost time for your dream to become reality. It's our dream. I'll do my best for the two of us. Milu, what are you gonna be doing at the festival?
ชอบเขาอ่ะเหมือนชอบเขาอ่ะเหมือนเขาของอาร์ชดาฮานั่นแหละผมก็ว่าอยู่เขาของใครอ่ะ The dance of Sub-Zeros, the most important performance at the Sub-Zeros festival. Junior-Zod, have you told him the origin of this holiday? I only told them about the Greater Lord and Lesser Lord so far. Okay, then I'll tell you too about how this holiday came to be. According to legend, the Sub-Zeros festival was originally the Goddess of Flowers' birthday celebration for the Greater Lord. A long, long time ago, on one of Greater Lord Rukkhadevata's birthdays, her friends threw her a celebratory banquet. Some of the gods got drunk. One started playing music, and the Greater Lord started singing, so the Goddess of Flowers began to dance. เทพแห่งมวลบุปผาเริ่มร่ายระบำมวลบุปผาโอเคดนตรีดนตรีได้เวนติแน่นอนโอเคได้เวนติแน่นอนลูกคาดาวาท่าร้องเพลงมวลบุปผาร่ายระบำว้าว As she danced upon the grass, countless beautiful padisaras began to bloom wherever she stepped. Those brilliant purple flowers became her dazzling stage. All the gods clamored, "Oh, if only time could stop at this very moment." โหฟังดูมีความสุขนะ Of course they did. When people mention the gods, they always think of the Archon War. But Sumeru's gods also had happy times. Although they aren't around anymore, they're preserved in our tradition of dance. This outfit I'm wearing is apparently based on how the Goddess of Flowers looked. Though we're just tiny people compared to the divine, we still have to do our best to make sure that the birthday girl feels loved on her special day. Nilu, you of all people will definitely be able to convey our well wishes to the Dendro Archon. I also noticed that you went the extra mile and scattered padisaras around the stage. They symbolize the Goddess of Flowers, after all. It's just a shame that all the real padisaras went extinct after her death. Yeah. The Greater Lord brought forth padisaras in memory of the Goddess of Flowers. But she ultimately could never truly replicate that beautiful purple. Thinking about the Goddess of Flowers dance makes me wish I could have seen it. If my stage were anything like that, I'd be thrilled if I had just 2 real padisaras on the stage. So, Traveler and Paimon, what do you think? Interested in the Sub-Zeros festival? แน่นอนสิแน่นอนสิ All of จ้ะ Lesser Lord Kusanali's followers will be there for her birthday. It'll be a good opportunity for you to learn more about her. Ooh, Paimon thinks that's a great idea! ไม่ใช่ว่าเธอขยับไปโดนสนุกเฉยๆหรอไม่ใช่ว่าเพราะจริงๆแล้วเธออยากดูนิโรเต้นระบำหรอกเหรอเฮ้ยอันนี้เหมือนพูดว่าเราไม่อยากดูเท่าไหร่เลยไม่เอาอะ Hey, come on! There's nothing wrong with enjoying a festival. Besides, it's Lesser Lord Kusanali's birthday. She'll be happy to have more people who are celebrating it. So how about we all attend the Sub-Zeros festival together? ตกลง Junior-Zod, let me show you which stage decorations we've picked out so far. Traveler and Paimon, if that doesn't sound interesting to you, then feel free to explore the area. Everyone at the Grand Bazaar loves Lesser Lord Kusanali, and we're all looking forward to the Sub-Zeros festival. งั้นทุกคนนับถือหมดที่นี่นับเขตนี้จะเป็นคนที่นับถือกันหมดเลยโอเคเรื่องราวอีเซชั่นที่ผมบอกมันกำลังจะเริ่มแล้วโอเคได้เดี๋ยวเตรียมตัวใครเนี่ยคุมาที่ Whoa! What's with your yellow hair? And why do your clothes look so funny? Are you an Outlander? จ้า Did you know that the Sub-Zeros festival is about to happen? There'll be loads of fun things to do at the festival. But the best part is when Ferris, the Knight of Flowers, passes out candy to everyone. จ้ะโอเคเรื่องราว Inception จะเกิดขึ้นเหรออย่างนั้นเหรอแล้วเล่นกลเหรอวันนี้ถูกผู้จัดการดูอีกแล้วคุณโอเคไหมเด็กชินทุกคนฝึกซ้อมเชิร์ชไซเออร์ล้มเลิกกลางคันโอเค
วิศวกรอุปกรณ์ฉากอย่าลืมระวังเท้าและศีรษะด้วยโอเคขอบคุณที่เตือนเนี่ยคุยกันอยู่ผู้จัดการลงละครเชสเคอร์ซูบายเออร์โอเคคนเมื่อกี้นะเนี่ยเหรอผู้จัดการที่ว่านักข่าวที่มาสัมภาษณ์นักเขียนบทละครและผู้จัดการที่คอยดูแลโรงละครซูบายเออร์โอเคยังแต่งเพลงออกแบบท่าเต้นออกแบบเวทีแนวการแสดงด้วยโอ้เดี๋ยวนะมึงผู้กำกับ โคตรผู้กำกับเลยเฮียโอเคที่เหลือผมขอไม่อ่านแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ดิผมฟังไปฟังมาอาจจะยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ถ้าเกิดเรื่องวิชานี้เนาะผมเรียนวิชาทำหนังไงถ้าวิชาการแสดงผมคงงงอยู่ก็คงจะไม่แตะแล้วกันเรื่องนี้นะคนของโอเคก็โฆษณา Forehead Things are really shaping up, and there's a buzz around the festival this year. We're expecting people from all over to come by this year and buy things during the festivities. Don't be fooled into thinking that Sumeru City has the best of everything. Some festival snacks are only offered here in the Grand Bazaar. เรียบร้อย When it comes to musicians, dancers, or singers, the Grand Bazaar's got the best of the best.Sure, those folks at the academia might not like it, but what's a festival without song and dance? ผมอ่านว่าฟาเฮดเนี่ยโอเคฟาฮัดลืมไปไม่มีตัว e โทษทีมันเริ่มไปตั้งนานแล้วเหรอโอเคไหนชริมาติ dancing at the Sub-Zero's festival.You know, I also danced when I was younger. As a child, I even asked my grandmother why we performed the dance for the Lesser Lord when it was originally done to honor the Greater Lord. My grandmother said that Greater Lord Rukkhadevata is a beloved deity and honored by all. And Lesser Lord Kusanali is too.If the goddess of flowers ever knew Lesser Lord Kusanali, then she would certainly have wished to be her friend and hold celebrations for her too. The Sub-Zero's festival has been losing its appeal over the years. That is, until a wealthy benefactor stepped in this year and brought the festival back to life. I heard she forked out a lot of mora to make it all happen.โอเคเชี่ยโอ้ยพอแบบเรียกว่าไงดีอะ พอฟังจากคนที่แบบนับถือนางจริงๆนะทนุถนอมนางมากเลยอะคือเหมือนรู้ว่ากายหยาบของตัวนางแบบจะเป็นเด็กเนาะจะเป็นเด็กเล็กอะไรอย่างงี้ดูทนุถนอมนางมากเลยไอ้เหี้ยน่ารักว่ะชาวบ้านน่ารักมากเลยอะ Revamping the stage for the festival couldn't have been easy, that's for sure. I bet this year's festival will be one to remember.I don't know much about the Grand Bazaar, but I do know that the residents here have a penchant for song and dance. Two things that the academia doesn't particularly approve of. And the perfume sold around here is a lot better than what you'll find elsewhere. The fragrances are longer lasting and they're gentler on your skin and... I mean... ชอบน้ำหอมเหรอเนี่ย what I've heard at least. น้องตัวเท่านี้ตัวเท่าคีน้องตัวเท่าคีโอเคไป Nilu, your outfit looks amazing. There's also something different about you from when we first met up. หรอ I thought I'd add a little extra pizzazz to my dress for the festival. See? Wow, did you sew all that yourself? Sewing is a fundamental skill for everyone in the theater company because we make all our own costumes. Did you know that Mr. Zubair not only can make costumes, but props too? I've noticed that you can't keep your eyes off that crown over there. Would you like to try it on? May I? Of course.
The legends say that the goddess of flowers had beautiful horns on her head, so this crown was made to reflect that. อ๋อเทพบุปผาเหรออ๋อตอนแรกก็นึกว่าอัสตาฮา You look absolutely stunning with it on. It's like I'm looking at the goddess of flowers herself. อันนี้สวมแล้วเหรอโอเค Hey, is that who Paimon thinks it is? It looks like Catherine. เดี๋ยวนะแคทเธอรีนตกลงว่าเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นคนวะผมงงอ้าวแล้วทำไมถึงเดินแบบเนี้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่เคยเห็นนางมีชีวิตชีวาแบบนี้ชอบธรรมชาติเหรอ Come to think of it, Paimon's only ever seen her behind the counter at the Adventurers Guild. ใช่ This is the first time we've ever seen her taking a break. Hey, Catherine. เออ Oh, hey! It's the Traveler and Paimon! What's shaken? Whoa, break time Catherine sure sounds a lot less formal than usual. Oh. Paimon was still waiting for her to say Ad Astra Abyssosque. Sure. Standing behind the counter at the Adventurers Guild doesn't require any complicated functions. But saying and doing the same old things over and over again can get pretty monotonous. Like watching the same Fontaine movie day after day. But take you two, for example. You travel across Teyvat to enrich your lives and gain new experiences. Well, we enjoy traveling across Teyvat and all that, but we're mainly looking for clues about her brother. Yes, you should keep searching. Sometimes the answers we're looking for aren't necessarily at our intended destination. Instead, they're found along the way. Huh. Haven't we heard ผมนึกว่านางเป็นหุ่นยนต์นะ something pretty similar recently? เฮียแต่นางทำตัวไม่เหมือนหุ่นยนต์เลยแต่เมื่อกี้พูดว่าฟังก์ชันใช่ไหมชอบเทศกาลเหมือนกันเหรอ No, not particularly. I guess you could say that I'm loving the recent atmosphere here. If festivals bring happiness to everyone, then that's where their true value lies. ชอบบรรยากาศด้วยแหละ It looks like it's about time for me to be heading back now. All right, we'll see you next time at the Adventurers Guild. Oh, กุญแจโคตรชัดอะ thanks for connecting us with the Eremites. We've already made some great friends in Sumeru City thanks to you. I'm sure you two will get along well with the people here. You've already been blessed by the element of Dendro after all. See you around. จ้ะเฮียได้เห็นแคทเธอรีนเป็นชีวิตชีวาครั้งแรกเลยเนี่ย2 ปีที่เราเล่นเกมมา Different about Catherine today. Hey, traveler. Paimon. Wow. What's going on? I've got something to tell ya. My lady knows you're looking for ways to meet Lesser Lord Kusanali, and she's been trying to come up with a way to help you. Well, I have an idea that might help. Are you serious? Wow. I love that. It might not necessarily pan out, so don't get your hopes up too much. I'll need to take you two somewhere and ask someone some questions. Someone จ้ะดูยาซาละ My lady is feeling a little worn out at the moment. Nilu's found a place for her to rest. After I take my lady home, let's meet in front of the citadel of Regzar. Sounds like a plan. Regzar Okay. Let's head over to the citadel of Regzar and wait for Dia. ไปเฮียเราเล่นเกมมา2 ปีอะเพิ่งได้เห็นแคทเธอรีนมีชีวิตชีวาแบบนี้เฮียแม่งอุ่นใจซาวด์เอฟเฟกต์ผมเพิ่มเสียงแล้วไงก็เลยจะตกใจหน่อย เพิ่มเสียงมาอีก 10% Sorry, I'm late. It took some convincing for the master and mistress to believe that Miss Dunyarzad was only sitting in the port for a while because she was in a bad mood. Anyway, I guess I should be thanking you. I haven't seen Miss Dunyarzad that happy in a long time. If it wasn't for you two, she probably would have been caught and dragged back much earlier. You sure sound a whole lot nicer than when we first met, Dia. Who would have thought you had such a soft spot for Dunyarzad? It's
called being a professional. I'm a bodyguard, and I work for whoever's paying. ทำไมต้องเขิน Dia's blushing. ทำไมต้องเขินเนี่ย สาวซึนหรือเปล่าน่ารักแหม I don't expect to be working for Miss Dunyarzad very long, but I hope to finish things on a positive note if possible. Let's cut the chit-chat and head into the Citadel. We'll see if the person I know has a way for you two to meet with the Lesser Lord. ใครล่ะที่รู้จักอ่ะขอไอ้นี่ดิทำไมการเครื่องมุมกล้องมันนี่นางดูยังนี่นางดูเราอยู่ใช่ไหมเอาจริงนะผมรู้สึกว่ามุมกล้องแบบเนี้ยมุมกล้อง Bird Eye View เนี่ยแม่งทุกซีนเลยจริงๆผมนึกว่านางดูอยู่ What are you doing here? เพราะการเครื่องมุมกล้องแปลกมากจริง Expect to see you three together. มาแนวเชโนบุอีกละซึนไม่แพ้กันประมาณนั้น I take it you all know each other already? จ้า We met this morning after the Adventurers Guild pointed us to Ozfon for more info. No kidding. Huh. So, where's Ruksha? I thought I'd help these two out by asking about the theft. Anything you can tell him? Ruksha's gone over to the Academia. The Grand Sage recently ordered Sumeru City to begin bolstering its defenses. So people from all over have been called back to the city. Since you've already mentioned the theft, I suppose I might as well tell him what we know. Appreciate it, Chief. Theft? Sorry, what the heck are you guys talking about? Just recently, the Academia lost something, and there's a chance the item is connected with the Dendro Archon. This case might just somehow help you in meeting her. I suppose that's one way to look at it. But if you ask me, the case is more about the Academia than anything else. The Academia recently sent a convoy to pick up an important package from Aru village. Word got out, and the convoy was robbed on its way back. The Grand Sage took the whole matter very seriously. Not only did he dispatch the Matra, but also enlisted our help in the search for leads. All we know so far is that whatever was stolen is currently in Port Ormos. You two have heard of Port Ormos, haven't you? It's the largest commercial port in all of Sumeru. You can travel there by leaving Sumeru City and heading south along the river. The Academia's grip isn't long enough to reach all the way to Port Ormos, so the city's a little more laid back, meaning the population's also a mixed bag. You never know who you'll meet there. Apparently what was lost has a great deal to do with the Akasha, knowledge, and even the gods. I'm afraid I don't have any other details for you, though. เฮ้ยมันบอกว่าถ้าไปที่ท่าเรือแล้วประเด็นคือท่าเรือพาณิชย์ท่าเรือขนสินค้าคุณคิดว่าเราจะเจอใครครับ คิดว่าเราจะเจอใครครับ Maybe you could head to Port Ormos and ask around yourselves. If you want my advice, try introducing yourselves as students of the Academia once you're there. มันมีความหมายพิเศษเหรอ Are you serious, Chief? All the Academia students are in Sumeru City, you know. Why should they pretend to be students in Port Ormos? If you're also interested, just go there and see what happens. Count me out. I've got plenty of work to do here for the Homayani family. And take it from me, if you two really do decide to visit Port Ormos, you'd best watch your backs. Let's just say that the Eremites there aren't nearly as friendly as those here in Sumeru City. There are even some extremists who go around shouting slogans like, "Retake Sumeru for the Scarlet King." Word is that more and more are joining their movement. They're becoming a real headache for Chief and the others. You bet they are. The Scarlet King's been dead for thousands of years. Now they start spreading rumors of his return. Ridiculous. Scarlet King แห่งทะเลทราย Even the desert natives who abandon their homes in the wilderness still wish to have a god of their own. Well, traveler, that's about all the information we have for you. จ้า Thanks, Dia, and you too, Ozfon. Since we've gathered all we could for the moment in Sumeru City, let's head to Port Ormos and see what we can find next.
แม่งไม่มีต่อสู้เลย seeing you both at the Sub-Zero's festival, so be sure to get yourselves back here in time for that. ฉันจำสัญญานี้ได้นะ Good. Then we'll see you both at the Sub-Zero's festival. ถ้าเรือออโมสอยากให้ฟังเพลงถ้าเรือมาแทบอยากจะลุกขึ้นเต้นมันไม่ผ่อนคลายหรอครับ เพลงมันไม่ผ่อนคลายเหรอหรืออะไรแทบอยากจะลุกขึ้นเต้นจะมันแปลกเว้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะภารกิจเนี้ยมันได้ปะอ๋อนี่ไงทำได้แล้วอ๋อโอเคก็คือตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านคือทำได้แล้วโอเคเชี่ยแค่ภารกิจเดียวมันเหลือกี่วันอะเหลือกี่วัน16 วันวันนี้ไม่น่าได้วันนี้ไม่น่าได้เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ผมอาจจะสตรีมนะเพราะว่าเรียนออนไลน์หมดเลยนะครับผมมหาลัยผมเขาปรับให้เป็นออนไลน์ทั้งสัปดาห์เลยนะครับโอ้เยอะว้าวอ๋อพอร์ต almost โอเคท่าเรือ almost ไกลเว้ยขอวาร์ปแล้วกันขอวาร์ปแล้วก็เดินแถวนี้นิดหน่อยแล้วกันทันเลยเนี่ยนะก็บอกว่าไม่มีคือไม่มีไอ้หีบใหญ่ซะด้วยอ่ะแต่มันหีบเขียวอ่ะมันเป็นหีบเฟอร์นิเจอร์อ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่ต้องยุ่งกับกูฮะเมืองเตี้ยขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้เจ้าเนี่ยอยู่ไหนก่อนอ๋อ Battle Team ผู้ทดลองกลายเป็นของทดลองกำจัดมอนสเตอร์ทั้งหมด alright โอเคโหโอเคแม่ถ้าเรื่องสินค้านี่ไม่ต้องถามแล้วมั้งตลาดเหรอเนี่ยหุยแม่งคือตลาดวัดแบบวัดไทยเราเลยนะแต่ตลาดสวยจริงทาราเน่นี่ดนตรีของเขตนี้เหรอเพลงเจ๋งมากเลยอ่ะเพลงเหมาะกับการเดินตลาดอยู่เหมือนกันว้าวเพลงสนุกมากเลยอ่ะเราเป็นคนไม่ใช่นิ่งสมองกล้ามบอกอย่างเดียวเห็นไหมCome and have a good look yourself. Traditional spices of the highest quality, made with pride and experience. You've got a deal. I can't thank you enough for always looking after my business. Believe me, I'm not making this up. Several Eremite mercenary groups are nearly in open conflict, but does the core of 30 care? And that's not all. Did you know that... Wow! Talk about hurly-burly! This place is busy! Guess that's only to be expected for the largest... ก็คือเป็นท่าเรือแล้วก็กลายเป็นตลาดด้วยว้าว Maybe it's because of what Dia told us earlier, but Paimon can't seem to shake the feeling that there's also danger lurking in these crowds. Let's get our bearings so we can start looking for leads.
We know that whatever the Academia lost is related to the gods. But other than that, we don't ผม have เอา much เพลงนี้ else to go on. เป็นเสียงกลางน้ำชาเลย Osfun told us to try posing as Academia students while asking around. Paimon checked the Akasha on the way here, and the Academia doesn't seem to have any research facilities in Port Ormos. Paimon doesn't get it. Won't we look even more suspicious going around saying we're Academia students and asking about the stolen item? มาทำความเข้าใจจุดนี้ก่อนดีกว่า เพลงท่าเรือตอนกลางคืนฟังสบายชอบนะ ชอบหลายเพลงเลย Given all the people that come through here เพลง every ดี day, เพลงดีมาก if there's any information to be found, Paimon bets we could find it in the market. Let's ask around and see what we come up with. กี่คนละเนี่ย ถามข้อมูลตามร้านค้าตามคนค้าตามทางมาเจ้าของร้านตัดเย็บผ้าสวยมากเอลฮามชื่อเอลฮามเลย Welcome. How can I help you too? มีเสียงเหมือนผู้ชายไงไม่รู้ Ask you a question. ไม่ได้ว่าแล้วเสียงเหมือนผู้ชายมากเลย Students from the Academia ever come to Port Ormos? Of course. Especially around this time of year. Students from Sumeru City that are about to graduate often come to Port Ormos to cut loose a little. เดี๋ยวนะไกลขนาดนี้นี่นะ Talk about how hard it is to get accepted into the Academia, let alone graduate. อารม Those ณ์ who finish their studies and go on to become full-time researchers at the Academia have it even harder. เห็นคนตีกลอง ใครตีกลองวะ Sure, we may not be Sumeru City, but Port Ormos offers beautiful scenery and a stress-free environment. จริง Some even say it's จริง good luck to come to Port Ormos, so students and researchers come flocking here when things get to be too much at the Academia. You see over there? Those are students from the Academia. สีหน้าดูพวกเขาดูกังวลนะ They've been looking worried and miserable ever since they got here a few days ago. If you ask me, the life of a merchant is better. So long as the Akasha teaches us what we need, then life is good. Those students seem to be discussing something. Let's see if we can listen in. แอบฟังนักเรียนสถาบันคุย แอบฟังจ้า It's no good. I've tried asking around, but I haven't been able to learn anything useful. Not to mention that a bunch of scary-looking Eremite mercenaries have been posted along the streets now. There's been a lot of fighting between the different Eremite factions in Port Ormos. If we choose to move on our own, then it would be wise to steer clear of them. Especially the group that's constantly shouting some stuff about the Scarlet King and some resurrection. I've even heard that the Citadel of Regzar is starting to get fed up with them. What was that group called again? Ein something or other? They're called Ein El Akhmar. Today, I heard that the thing we're after might be in their possession at the moment. Wait, come again? Don't you see? Many of the Eremites in Port Ormos deal with trading this kind of thing. They're usually pretty wary of outsiders, but not so with students of the Academia. Because the kind of goods that students are looking for aren't the kind of goods that Eremites are after. As long as they know you're a student, then deals can be made. I've heard that Ein al-Hakmar likes to set up shop at the Jafar Tavern. Supposedly, if you're willing to part with 500,000 mora, they'll give you info on anything. Wait, did you say 500,000? If information alone costs that much, then how could we ever afford to buy what we're looking for? I guess we might as well give up on trying to graduate this way. I wouldn't worry too much. Our field of research is very niche. Who else could possibly be after that kind of shady knowledge? I bet it's practically worthless to anyone aside from us. ตาบนหมวกคือสาขาที่พวกเขาเรียนอยู่ โอ้สาขาด้วยเหรอเนี่ย ก็โรงเรียนใหญ่อะเนาะ I guess that makes sense. And the only thing left for us now is to find a way in. Why don't we all just pool our money together and pay for the information? 500,000 มอลลาร์เลยนะ Did you hear that? A niche field of research and shady knowledge? It all sounds pretty suspicious to Paimon.
Is knowledge something people just buy and sell like that? สิ่งที่ถูกขโมยจากสถาบันก็เกี่ยวข้องกับความรู้เหมือนกันเลย So, what's your plan? ภัตตาคารดีจาฟาเฮียจาฟาด้วยโอ้โหเฮียเดี๋ยวนะชื่อจาฟามาเป็นภัตตาคารได้เหรอ Didn't you hear what they just said? Buying information is going to cost us 500,000 mora. Have you lost your mind? ข้อมูลที่เชื่อถือได้ย่อมมีราคาของมันอะ All right. Paimon never thought she'd agree to parting with that kind of mora. But if you know what you're doing, then we should give it a shot. ไปเอาภัตตาคารฟาจาไม่แค่ใครรู้จักฟาจาบ้างที่อยู่ในอาลาดินอะตัวร้ายของอาลาดินอะเชี่ยแม่งโคตรคิดถึงเลยแต่บอกตามตรงนะตอนที่ผมดูอาลาดินครั้งแรกตอนเป็นเด็กนะครับผมพูดตามตรงผมกลัวไอ้สิงโตทะเลทรายที่สุดละแม่งสีทรายแบบสีทรายมันออกส้มตอนมีแสงใช่ไหมแล้วมันสลัวสีส้มใช่ไหมแล้วแม่งก็สีดำๆเว้ยหัวสิงโตแล้วแบบหัวสิงโตตาสีส้มเลยอย่างเงี้ยเขาแบบไอ้เหี้ยแล้วเสียงมึงแบบว้าวเสียงมันว้าวเสียงมันแบบเหี้ยน่ากลัวจังวะตอนที่ผมเปิดดูนะครับไอ้สิงโตนี่โผล่มาจากสกรีนนะผมหนีออกจากบ้านปิดประตูเหล็กออกมาจากบ้านแล้วผมจับรั้วประตูเป็นรั้วเหล็กเว้ยแล้วแบบผมทำอย่างเงี้ยไม่ดูแล้วอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวชิบหายอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวผมไม่ดูนะแม่เอาเลยเปิดให้ผมดูเฮียผมร้องไห้เลยไอ้เฮียมันก็น่ากลัวมากตอนเด็กอ่ะ This is the place we heard those students talking about. Let's find a seat somewhere and see if we can spot the group they mentioned. Okay. Whoa. ใหญ่นะเนี่ย Whoa. I need the faja. I need the faja. The faja. You've arrived. Please take a seat. So, they think that they can go toe-to-toe with the boss? Ha! Once we reclaim the power of the Scarlet King, they'll be the first that the boss punishes. They're nothing to be afraid of. Our main rival now is the Caracal Battalion. They've also amassed a significant amount of more this time, so we mustn't underestimate them. How can the Caracal Battalion compete with the boss when they're nothing but a bunch of money-grubbing opportunists out for a quick mora? ถ้าไอ้พวกนี้เป็นแบบเป็นผู้ร้ายใช่ไหมถ้าผมเป็นเจมส์บอนด์อยู่หนังเจมส์บอนด์นะสิ่งที่ผมจะทำคือโหลดอะไรวะแบบที่อุดเสียงไว้ใส่ที่อุดเสียงใส่ปืนอยู่ใต้เก้าอี้แล้วพอพวกมันหนีไปปุ๊บลุกขึ้นมายิงโป้งแบบเฮ้ยอะไรวะเรียกว่าไงดีนั่งอยู่แล้วแบบว่าเป็นสปายใช่ไหมแล้วดักฟังอยู่ด้านหลังใต้โต๊ะผมนะเว้ยใต้โต๊ะผมปืนอะไรนะP99 ปืน P99 ใส่ที่อุดเสียงอยู่ใต้โต๊ะพอหลังจากพวกมัน2คนยืนเมื่อนั้นแหละโป้งWith Boss's fervent devotion, he'll be able to use this power to bring our god back this time. All these guys talk about is the Scarlet King, so they're probably the ones we're looking for. Greater Lord Ruka Devata. That traitor and her followers must not be spared. The day will come when the Scarlet King exacts vengeance on Sumeru, and all of them shall be punished. อ๋อคนทรยศท่านหญิงลูคาดาวาต้าผู้ยิ่งใหญ่ Yeah, Paimon was wondering what they meant too. We should ask about that if we get the chance later. What's going on? How can there be อะไรแป๊บนึงสอบถามข่าวกองจากกลุ่มเอราไมต์โอเคถามมันงี้เลยโอเค Huh? Who are you? What do you want?
เป็นนักเรียนสถาบัน A student? What's a student from Sumeru City doing in Port Ormos? อยากถามเรื่องสิ่งของ Ah, well, if it's info you want, you've come to the right place. The question is, can แต่ you ผมเดินไป afford ซับของ จ่าย500,000 มอดอ๋อเราจะเป็นคนยึดข้อมูลอย่างนั้นเหรออ๋อ So much more ago. เฮ้ยอะไรเรามีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ต้องห่วง Choice right now. พี่เรามีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ต้องห่วงนะ Here, this is the merchant's address. Whatever you're looking for, you'll find it there. Well, what are you waiting for? ยังไม่เรื่องอีกอย่างยังไม่เยอะที่อยากถามอ่ะ Oh, that's right. We heard you mention the Scarlet King just now. We're actually interested to know more because we're ยากาโตกาตาไพมอน biology students. Fine. Since you've already handed over the Mora, I guess I can throw in a little extra info. As you can see, members of Ain al-Ahmar are devout believers of the Scarlet King. Years ago, the Scarlet King founded the great desert nation that was our homeland. It was an advanced civilization, far beyond anything you'll see in present-day Sumeru. The Scarlet King was the rightful god of wisdom, but he was betrayed by a companion he trusted. She even stripped him of his title, God of Wisdom. So, you mean the traitor was... Greater Lord Rukkhadevata, yes. That shameless wretch destroyed the Scarlet King's civilization, and our ancestors were forced to flee to this land where we were made to suffer the tyranny of our enemies. เดี๋ยวนะเฮ้ยกูรู้สึกว่าตอนเนี้ยคือไม่ใช่แค่ตอนเนี้ยคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเมืองเนี้ยเหมือนแบบเฮ้ยคือเขาเรียกว่าไงดีอ่ะคือเขามีศาสนาของตัวเองนะแต่ประเด็นคือเขานับถือในศาสนาของเขาแล้วเขาแข่งแย่งกันว่าเทพองค์ไหนคือเทพที่คู่ควรที่จะเป็นเทพในประเทศของกูอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบตีกันเพราะเรื่องนี้เลยเหรอโอ้โหแล้วแบบเนี่ยแล้วไม่นับถือลูคาตาวาต้าด้วยเนี่ยวายไลน์หน้าหนาไร้ยางอายโอ้เหี้ยเพลงท่าเรือสบายแต่เนื้อเรื่องอะไม่สบายแล้วครับตอนนี้ with the academia to cover up the truth of her actions. เนื้อเรื่องไม่สบายแล้วครับ merciful and benevolent facade for which she is now known. Just thinking about it sickens me. But the story doesn't end there. Oh no. The Scarlet King isn't truly dead. The voice of the Oracle has been heard in the desert, prophesying his resurrection. Mark my words, our God shall return. And when that day comes, all followers of the traitor and all the desert dwellers who have forgotten their true God will suffer retribution together. เดี๋ยวนะถ้าไม่นับลูคาตาวาท่าตอนนี้มี2เทพเทพในฝั่งซูเบรุก็คือเทพคุซานาริแล้วก็ฝั่งทะเลทรายทะเลทรายผมจำชื่อเขตแดนไม่ได้เทพฝั่งทะเลทรายก็คือสกาเลตคิงนั่นเหรอทำไมสกาเลตคิงเฮ้ยผมรู้สึกว่าชื่อสกาเลตคิงนี่มันดูคล้ายคลึงกับสกอร์เปียนคิงของมัมมี่นะเหมือนมากเลยนะเหมือนมากเลยผมยังไม่เคยดูมัมมี่นะแล้วก็ไม่เคยดูสกอร์เปียนคิงมาก่อนแต่ผมรู้สึกว่าการนับถือของเขามันดูแบบมันดูคล้ายๆกันอ่ะเหมือนสกอร์เปียนคิงใช่เหมือนสกอร์เปียนคิงใช่ไหมผมว่าเหมือนนะคือจำได้ป่ะในมัมมี่ที่ว่าอะไรนะมันจะเหมือนสู้กันในพีระมิดป่ะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดคือในผมเห็นแค่ฉากสู้นะผมเห็นแค่ฉากสู้แล้วเดอะล็อกเป็นสกอร์เปียนคิงแล้วก็กลายเป็น CG ที่แย่ที่สุดในโลกฮอลลีวูดอะไรเงี้ยผมจำได้แค่นั้นด้วยผมเลยว่าเอ๊ะทำไมแม่งเหมือนสกอร์เปียนคิงมากเลยอะสกาเลตคิงตั้งแต่แรกที่ผมได้ยินชื่อว่าสกาเลตคิงอะผมนึกถึงก็ทำไมคำว่า S กับ C สกอร์เปียนกับสกาเลตอะแล้วมึงมีคิงนะมึงมีคิงเป็นท้ายผมเลยว่าเฮ้ยแม่งสกอร์เปียนคิงเปล่าวะ ผมเลยว่าสกอร์เปียนคิงเปล่าแล้วแบบมีเทพอยู่2องค์ในประเทศเดียวอย่างนั้นเหรอแต่ทำไมรู้สึกว่าคือด้วยความที่ว่าเทพของ Genshin Impact อะมันจะมีชื่อโดยที่แบบไม่ต้องนำท้ายได้เท่านั้นนะโอเคอย่างเช่นว่าไรเดนก็โชกุนเนาะก็คือชื่อไรเดนแต่ตำแหน่งอะโชกุนหรือสักอย่างนี่แหละโอเคจงลี่ก็เล็กซ์ราปิส1เวนตี้บาร์เบทอสใช่ไหมกุซานารีชื่อเทพแหละแต่สกอร์เปียนคิงนี่ผมรู้สึกว่ามันคือคนที่อ้างตัวเป็นเทพหรือเปล่า
ผมเลยรู้สึกว่าแม่งไม่ใช่เทพอะผมว่าไม่ใช่เทพถ้าให้ผมคิดนะแม่งไม่ใช่เทพผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เทพหรือนี่เป็นนามแฝงหรือเปล่าที่ไม่เผยชื่อจริงๆหรือเปล่าแต่จะมี2เทพในแมปเดียวเดี๋ยวนะกาชารีบขายปะ ผมว่ากาชามันรีบขายเกินถ้าเกิดแบบมีเทพ2องค์จริงๆขึ้นมาเนาะ If what I'm saying makes you shiver with fear, it might not be too late for you to become a believer of the Scarlet King. ดูเหมือนผู้แสวงหาอะไรนี้ปะแสวงหาพลังของเทพประมาณนั้นพลังของเทพแล้วก็อ้างว่าตัวเองว่ากูคือสกอร์เปียนคิงอะไรเงี้ยประมาณนั้นสกาเลตคิงจะกลับมาบอกเรื่องคำพยากรณ์ให้ฟังเพิ่มได้ไหม I don't have anything to say to you academia people about that. I think this conversation has reached its end. โอเคได้ Not just yet. This man is a fraud. Huh? You again? Deranged academia lunatic. Yes, it's me again. I already warned you that if you weren't willing to sit and discuss things with me, I'd take measures to make things uncomfortable for you. เสียงหล่อเหมือนกันนะ That address he gave you is fake. Or at least, you won't find a merchant waiting for you there. This group has been boasting all around that they can provide information on a certain item as a means of luring people into their territory. Once you show up, they keep up the act until they have hard evidence that you want to purchase said item. Then they use that to squeeze you for all the more you're worth. Shut it all down. What are you playing at, trying to ruin our business like this,มึงรอกู I wish to discuss my terms with your boss. Ha! The boss made it perfectly clear that he won't negotiate with you. Yes, and in no uncertain terms. But that was then. It does not preclude him from changing his mind in the future. I'm warning you, don't push us, or this could get ugly. We don't usually get rough with people from the academia because it just complicates things. For a lunatic like you, though, we might just have to make an exception. If you're suggesting that we escalate this from a verbal exchange to a physical one, I accept. After all, even the Archons used war to negotiate the ownership of Teyvat. If, on the other hand, we can't agree on any means of negotiation at all, then I'm afraid my next course of action will sting a little more than the mere falling through of a few business deals. I will jeopardize the Eremite's reputation, which I know you value above all else. I am quite confident that if I began to take such action, your boss would willingly approach me himself. However, I fear that by then, some things will have happened that cannot be undone. Also, a word of advice. I suggest you tell your boss exactly what happened here today. Otherwise, he might blame you for not telling him in the future. What did you say? Consider this. Have I ever failed to follow through on my word in the past? This guy is really out of his mind. Okay then. If you really have a death wish, let's meet a week from today. The pier in front of the Pharos Lighthouse, 4 o'clock in the afternoon, sharp. Don't expect us to hold back. Okay. Not so fast. First, you return the 500,000 mora to them. Please, I beg you, don't provoke them. We can't afford any trouble with this crowd. They haven't even paid for their food yet. Mr. Iman, there appears to be fewer staff in the restaurant recently. This wouldn't happen to be because they're all busy spreading the word to the students, would it? Someone who chooses to do business with a group like that really can't afford to get so flustered the instant someone confronts them about it. Consider the meal compensation for our silence. I'd say you're getting an excellent deal. แหมไอ้ดีลุกกับไอ้นี่แม่งเข้ากันได้แน่ Got us our Mora back, but sent the Amorites running too. Plus, he seems to know a lot about what's going on around here. Let's catch up with him and ask some questions. โอเคขอโทษนะเอาไฮแทมเหรอฉันสลับภาพพี่ซูออกไม่ฉันสลับภาพพี่ซูออกไม่ออกว่ะ
ซูเหรออันนี้จากเรื่องอะไรนี่ผมไม่รู้ ขอโทษด้วยไม่รู้จริงโอเคแป๊บนึงนะคันโอเคปืนตกไปละ ไฟไม้บันไลแน่นอนบันไลสิ เอาเฮเต็มเหรอเฮ้ยชื่อเท่ขอบคุณที่ช่วย No need for thanks. My goal was to get to them, and you two gave me just the opportunity I needed. We're even. Oh, I advise you to keep your distance from them. Since they weren't able to make off with your Mora in the end, they might harass you again in the future. All right. Goodbye. Oh. Hold your horses! We still have something to ask you about! Since you tore through their scam right in front of them, you must know the real story about certain 13 วิทยาชนในฮองไกอ๋อโอเค Who exactly are you two? And why are you inquiring about that? นักเรียนสถาบัน A student. Right. Look, you should know that those thugs conducting business with you had nothing to do with your lie. บางทีพวกเราอาจจะเจรจากันได้ Oh, yeah! She's really strong! Weren't you saying something about a physical exchange? We can help with that. She doesn't even have a vision. Forget it. Maybe not, but she can still use elemental energy. Otherwise, there's no way asking for info fromสักหน่อยเปล่า โอ้ดูถูกกูอย่างนี้สักหน่อยเปล่า Bring a lot of backup for your next meeting. Even if you don't go alone, you won't regret taking us with you. ว่าไงไว้กับกูเปล่า I accept. Got a pen and paper? If you're searching for someone who sells that kind of merchandise, I'll give you one of their addresses, and you can try your luck. We'll reconvene at the appointed time by the pier. It doesn't matter if you show up or not. So, since you were happy to give us this merchant's information, does that mean you can tell us exactly what we're after? You were willing to part with 500,000 Mora for something and you didn't even know what it was? Okay. Well, if you truly are as skilled as you claim, then you can beat the answer out of them when they become hostile. Look, if you've been making inquiries, then you have to know something by now. Tell me what you know so far, so I don't waste time repeating information. We know it's connected to the academia somehow, and that not only do the Eremites deal in it, but some students want to get a hold of it too. What else? ดูเหมือนจะเป็นความรู้บางอย่าง You know almost everything there is to know, but you're unable to compile this information because you've never seen the object before. This is what you've been looking for. Huh? Paimon can't tell what it is. It looks like some kind of สาว ornament. ตีแตกรอจัด This is a knowledge capsule. Oh. To put it simply, it's a vessel that can store a fixed quantity of canned knowledge. It's like a miniature Akasha. Anyone who links it to their personal Akasha terminal instantly becomes privy to its contents. No matter who ไม่ว่าใครก็ตามนี้เหรอ Correct. Anyone. Unlike the Akasha, which heavily regulates who can access what information, knowledge capsules confer their contents without any requisites. That's amazing. เอาง่ายๆคือ It's essentially a convenient and harmless vestibule for knowledge. Unfortunately, it's illegal in Sumeru to privately possess or trade them. โอเคจากที่ดูนะ knowledge capsule เมื่อกี้ฐานข้อมูลมันคือฐานข้อมูลที่แยกออกมาจากฐานข้อมูลหลักโดยที่ให้ประชาชนคนทั่วไปไม่สามารถค้นหาได้แต่เราสามารถค้นหาได้ด้วย database ตัวนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะอารมณ์เหมือนแฟลชไดรฟ์อารมณ์เหมือนแฟลชไดรฟ์ที่มีข้อมูลนั้นไว้ประมาณนั้นดูกล้ามแขนใหญ่กว่าอีโตะหรอ
ใหญ่กว่าเหรอไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าไม่ต่างตัวอย่างสอนเล่นโดรีคนบรรยายเป็นอาริสและเดนไปไหนหรอ They were created as a means for scholars to transfer knowledge gained from Irminsul into the Akasha, and are intended to be destroyed immediately after use. But despite strict regulations, some of these knowledge capsules will always escape destruction. After all, there will always be those in this world who are dissatisfied with life as designed for them by the Akasha and wish to change their fate. Over the past century, a wide variety of canned knowledge has been leaked from the academia. Now, in Port Ormos, the valuable ones are a means to Mora for the Eremites. Meanwhile, those which the Eremites deem to be useless to them occasionally prove useful to the common citizens and hapless academia students. Well, I think that about sums it up. Okay. มันคือ USB อะไรงี้มันคือ USB ที่มีข้อมูลแบบ database ของแบบอารมณ์เหมือนดาวเทียม Google นะคุณดาวเทียม Google ก็เรียกว่าไงดีเป็นฐานข้อมูลที่เก็บพวกข้อมูลอยู่ใช่ไหมแต่ที่ซูมารู้เนี่ยต้นไม้มันต้นไม้หรืออะไรนี่แหละต้นไม้หรือไอเจ้าอุปกรณ์เทอร์มินอลของเราเนี่ยโอเคเป็นฐานข้อมูลหลักถ้าเปรียบเทียบผมรู้สึกว่ามันจะคับแคบไปนิดนึงสำหรับคุณเนาะถ้าใครเคยดู Commentator Double มาก่อนนะฮะผมมันจะมีแกนกลางของโลกที่มีข้อมูล Database ของโลกข้อมูลของโลกนั่นเอง Earth เขาเรียกว่าอะไรวะ Earth Data โอเคอารมณ์เหมือน Earth Data ที่ตอนนี้ทุกคนอ่ะกำลังใช้ Earth Data ของเคซูโมรุอยู่ Earth Data ที่ว่านี่คือครอบคลุมทั่วโลกไหมเคสซูมารุด้วยความที่ว่าเป็นเมืองแห่งความรู้ฉะนั้นก็น่าจะครอบคลุมทั่วโลกแหละน่าจะเป็น Earth Data ของ Genshin Impact ก็ผมเลยว่าไอ้เจ้าknowledge capsule ตัวเนี้ยคือข้อมูลสำคัญบางอย่างที่ไม่สามารถให้คนธรรมดาหาได้อย่างเช่นว่าเราจะไปหากุศลาริยังไงก็บอกไม่ได้มันเป็นข้อมูลที่ไม่เปิดเผยให้คนทั่วไปรู้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นฉันได้ยินมาว่ามีอะไรบางอย่างหายไปจากสถาบันSo that's your true objective. แค่อยากรู้ข้อมูลแค่อยากรู้ข้อมูล With our current arrangement, I don't believe I can offer an answer. ควรทำไง You're still resolved. Fine. Let's talk somewhere with fewer people. ที่นี่ก็ไม่มีคนแล้วนะที่นี่ก็จะไม่มีคนอยู่แล้วนะจะหายกันแล้วโอเคมันไม่ใช่ USB เปล่าอ่ะถ้าให้พูดมันไม่ใช่ USB เปล่ามันคือ USB ที่มีข้อมูลสำคัญอยู่ ทำไมเรือมันเหมือนหลีเวจังดีไซน์เดิมหมดเลยเนี่ยประหยัดงบ Let's continue our conversation here. If you wish to learn more about the knowledge capsule that the academia lost, then you must help me with something. เรื่องอะไรอ่ะ I need you to find someone named Dory, a traveling merchant. Unlike the peddlers who hawk inferior knowledge capsules, she often has quality goods in stock. Some say that as long as there is profit to be made, there is nothing she won't dare to sell. ผลิตความรู้ก็จออะไรนะมักจะมีสินค้าชั้นดีไม่เหมือนกับแม่ค้าคนเร่รายอื่นที่มีแต่ผลิตกระจอกบางคนว่าขอแค่ทำกำไรได้ก็ฝ่ายนั้นก็ไม่กล้าขาย She's guarded against people from the academia because most of her wares don't comply with academia regulations. I think she blacklisted me. I met with her informant, but it soon became clear that they had no intention of letting me get any further. Become one of Dory's customers and earn her trust. This is my condition for further collaboration. Why do you want us to meet with her? Until you complete this task, you don't have question privileges. Fine. So how do we go about doing this? You two are outlanders who haven't been here for long, so Dory should view you as safe clients. I'll give you the informant's address and their contact password. นี่มันสินค้าลิเวนี่หว่านี่ไงไอ้เจ้าเจดเนี่ยไอ้เจ้าหินเจดเนี่ยของอัปเดตดูอยู่ที่นี่โอเคอะไรนะเธอเป็นชาวต่างแดนที่เพิ่งมาซูมารุสำหรับโดรู้ถือว่าเป็นลูกค้าที่ปลอดภัยฉันจะให้ที่อยู่สายข่าวและรหัสลับของพวกเธอ Beyond the password though, I have no way of knowing what other tricks she might have up her sleeve. You'll have to improvise. This is kind
The true challenge begins after you meet her. She has a keen nose for mora and a shrewd eye for wares, and she only likes customers who she deems to have good taste. I'll prepare some funds for you. Buy her highest quality wares and earn her approval. What? We only just saw a knowledge capsule for the first time. We don't know how to tell which ones are good and which ones are bad. อ๋อนั่นสิ Is that something we can learn quickly? มันดูแบบของปลอมของ That's แท้อะเนาะ true. Have you two heard of elemental sight? แค่เนี้ยเหรอแค่นี้เองเหรอ ตรวจง่ายใช่วะ That's a surprise. Guess I'll have to hold you in higher regard. Anyway, that ability should resolve your issue. โอ้เหรออะไรวะตรวจของแท้ของปลอมได้แค่สัมผัสพลังธาตุนี่นะ Here are 2 knowledge capsules. Tell me, can you detect any difference in their quality? มองกับตาไม่เห็น มองกับตาไม่เห็น They look the same to Paimon. ฮะ Try inspecting them with elemental sight. โอ้ How'd it go? Did you see anything? บนผลึกส่องแสงสีเขียว ทางซ้ายสว่างกว่าหน่อยนึง Rumor has it that higher quality knowledge capsules generally appear brighter when viewed through elemental sight. That's because knowledge originates from Irminsul, the root of Dendro power itself. The more powerful the knowledge, the richer it is in Dendro energy. However, some canned knowledge with a high concentration of elemental energy is of little use in contemporary times, so those capsules are of little value. Using elemental sight is merely a stopgap measure, but it should suffice for earning Dory's trust. That sounds pretty impressive. ราคาเท่าไหร่ Here's a sheet with the informant's location and contact password, and here is the mora for purchasing canned knowledge. Don't be cheap. You'll need to spend to catch Dory's eye. If there's any mora left over, just keep it. ได้เลยมีอยู่10 ล้านมอร่าได้เลย And be sure to exercise some caution. There have been Matra present in Port Ormos lately. Your efforts will be for naught if they catch you. Matra? เจ้าหน้าที่มาตราเจ้าหน้าที่มาตราโอเค They belong to the Academia's regulatory body. They also handle cases of illegal canned knowledge transactions. Like I said, the Academia has banned both their trade and possession. The Matra are razor sharp. You're in for nothing good if they lock their sights onto you. If you two want to back out, now's the time. ฉันจะช่วยฉันจะช่วยไปหาโดริให้เอง Okay, then we have a deal. If you succeed in your dealings with Dory, come find me at the Wikela Funduk. We'll have an open discussion then. ฟองดูใช่ปะฟองดูนี่อ่านนี้ป่าว Haytham wrote, Dory's informant is a trader near Old Ormos. Let's follow these instructions and try to get in contact with him. โอเคเชี่ยแล้วนี่3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเล่นเพลินเลยเนื้อเรื่องเล่นเพลินนะผมรู้สึกว่าจุดน่าเบื่อยังไม่มี จุดน่าเบื่อยังไม่มีสนุกดีผมว่าเนื้อเรื่องมันกำลังสนุกดีมันสืบสวนผมว่ามันสืบสวนหาข้อมูลแล้วก็จะไปหาคุณซานารีได้ที่ไหนแล้วแม่งก็ไปเจอข้อมูลพวกอะไรนะแบบสงครามลัทธิตอนนี้สงครามลัทธิมากเลยจริงๆมีเรือสำราญด้วยใครทำผิดกฎเจอเจ้าหน้าที่มาตราทันทีสับปีนแตกเล่นให้จบแอค 1ไปเลยเอางั้นเลยโอ้โหเอางั้นเลยครับโอ้นี่มันฉาก 1เองเหรอโอ้โหเฮ้ยนานไหมเล่นจบฉาก 1เนี่ยนานไหมคุณดูผมอยู่ปะล่ะถ้าคุณดูผมอยู่ผมก็เล่นต่อนี่แหละโอเคเนี่ยเหรอโอเคแป๊บนึงนะใช่มันว่าอย่างไงนะเมื่อกี้ตารางรหัสลับเอาแฮตแต้มเตรียมไว้ให้ว่ากันว่าคนที่จะทำการแลกเปลี่ยนสินค้าพิเศษกับโดยที่ต่างผ่านด่านนี้ไปก่อนทั้งนั้นทั้งที่ทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่อยู่ด้านบนก่อนตามหาสายข่าวของโดริเงินทุนสำหรับแลกเปลี่ยนเอาเฮทัมแล้วกันเอาเฮทัมเตรียมไว้ซื้อผลึกความรู้สึกถึงหนักอึ้งเมื่อถืออยู่ในมือเงินหนาขนาดนี้เลยวะ
สายลับเปล่าผมเนี่ยผมว่าเทฮามนี่ดูเจมส์บอนด์มากเลยนะไปลาติชใกล้แล้วใช่ไหมโอเคอยากจะซื้อดิบ Wait, are you sure you're remembering that right? Paimon doesn't think it was that on the paper. ก็มาไม่ให้กูอ่านอะ What a unique palette. ยังไม่เข้าในเรื่อง exception เลยอู้จริงเหรอ But we usually keep them in the back. I'll have someone escort you. Following the paper got us past the first round. Ronak, these two want to buy unripe horror fruits. Show them to the warehouse. ลง9 ชั่วโมงกดอ่านได้เอ้าหรอ You too. Please follow me. โอเคเดี๋ยว You two have a fast. แป๊บหนึ่งขอโทษครับพี่ขอโทษครับโอเคไม่หวานบอกผู้ให้ข้อมูลว่าการได้เจอโจดี้สำคัญมากแค่ไหนสวมดอกไม้ไว้อาลัยด้วยกันต้องการซื้อผลึกความรู้สวมซูเมรุโรสโอเคแป๊บนึงHold on. Let me think. Sumeru Rose means common merch. No, look again. We're obviously wearing mourning flowers. My mistake. I do apologize. Whew. That pop quiz sure was scary. The warehouse is up ahead. Please follow me. แม่โอเคได้หลอกหมดนะแป๊บนึงกูระแวงว่ะกลัวทำอะไรไม่ถูกสมซุปเปรูโรสสมิงคราวยาวเจ้าหน้าที่มาตราของถูกหนูเอาไปของที่ถูกขายแล้วถูกสมิงคราวยาวเอาไปถูกเจ้าหน้าที่มาตรายึดไปบรรจุภัณฑ์แบบเมืองซุเมรุซื้อสินค้าสักหน่อยบรรจุภัณฑ์แบบท่าเรือออมอสต้องการซื้อสินค้าจำนวนมากโอ้ my god อะไรวะเนี่ยลูกค้ามีฝีมือพอตัวสอดคล้องฮาราฟุตทำให้เวียนหัวและหูอื้อเมื่อกินมันลูกค้าที่มีความรู้มากสอดคล้องกับเฮราฟุตทำให้เกิดโรคลมแดดเมื่อกินมันแม่เจ้าเฮียคีย์เวิร์ดเหรอตำแหน่งเควสใช้งานอยู่โปรดไปทำเควสนี่ไงคุยทำไมไม่ขึ้นคุยให้กูวะแป๊บนึงฮะคืออะไรอ่ะตำแหน่งเควสอื่นถูกใช้งานอยู่หมายความว่าไงไม้แกะสลักถูกเควสไม้แกะสลักไหนวะ Really จริงปะเนี่ยโอ้ยโอเคโอ้ยมีเสียงภาคไหมถ้าไม่มีเสียงภาคผมไม่อ่านนะ Port Ormos is pretty great. ขอบใจ There's so many new and interesting things. Not to mention all the tasty food. Sumeru's largest commercial port sure lives up to its name. Look at all the merchants, and everyone seems excited just to be here. ล่าเริงเกินไปมั้ง How did things end up like this? All thanks to your artistic license. That's how. I should have made you wait until we got an update from Tanja. But when I finished the prototype Aranara yesterday, you agreed that the kids would like it. That's why we tried bringing it out for a test run today. Well, I never thought they'd dislike it so much. Oh, what should we do? มีคนกุ้มใจอะไรออกมาแล้วเนี่ย Whoa. Yeah. Compared to everyone else, they seem really down in the dumps. Let's go find out what's going on. Hey there. Paimon's name is Paimon, and she's a traveler who was just passing by. Is there something bothering you? แป๊บนึงนะได้เนี่ยแต่ตอนเนี้ย
จะสลักหน้าพวกแก2 คนที่ขวางทางเควสหลักเหี้ยแม่งอะไรวะ Oh, I noticed you two a moment ago. Welcome to Akara Crafts, the best toy store in Port Ormos. ของเล่นเหรอ At least for ไม่น่า now. ทำไมเด็กถึงมารอน่ะ What's bothering us is this prototype Aranara. To start with, could I get your opinion on it? Prototype Aranara? You mean this wood carving here? ดูไม่ค่อยมีความสุขนะ Looks like a mushroom monster to Paimon. Oh, there we have it. The verdict is in. What a headache. Not the first negative feedback we've had. อ้าวรอ So, what exactly is a prototype Aranara? So for context, Aranara are magical creatures in Sumeru fairy tales that live in the forest. Oh. For the store's 20th anniversary, we plan to release a series of hand-carved toys based on the Aranara stories that kids know and love. This is a prototype we made to get an idea of how they would react. โอ้20 ปีอะฉลอง When we 10 put ปี it out there, the reaction was not quite what we'd anticipated. They thought it looked like a mushroom too, huh? No, worse than that, actually. I can't quite describe it, though. And I'm also not very good with kids. Maybe you could ask them for yourselves. ก็อารมณ์เหมือนuser interview ไปสัมภาษณ์หน่อยพวกน้องอยากได้ของเล่นแบบไหนครับ This is not an Aranara. No way. Okay. I've read Uncle Tanja's Aranara and the ill little fungus. It says that Aranara are supposed to be chubby and squishy. The carving looks nothing like that. อ๋อไม้แกะสลักอันนี้ไม้เหรอเนี่ยกูเห็นเป็นหินนะ Better when they're round and chubby. Uncle Tonder said in Aranara's vow that you can deceive the eyes, but you can't deceive the heart. This carving makes me feel lost and confused inside. I don't think the creator put his heart into it at all. It's nothing like an Aranara. โอ้โห Didn't put his heart into it, huh? แหม Sounds เดี๋ย like วนะ one of those things that's easier said than understood. พวกมึงเป็นลูกลูกคนไหนในบริษัทบันไดปะเนี่ย Kassid and Alia didn't like this carving, but I think it's okay. It doesn't look too happy, so it's kind of pitiful in a cute way. Oh, a positive review! Yeah, so I would totally ask my dad to get it for me, if it wasn't meant to be an Aranara. Oh, well, that took a sudden turn for the worse. We asked the children for their opinions. Oh, how did it Be go? lost. Thank you for Has it coming. maybe grown on them at all? เนื้อเรื่องนี้แหละตรงที่น่าเบื่อรอเสียใจไม่เลยพวกเขาพอเข้าใจอารมณ์พวกคุณแหละ Oh, this is such a shame. Be Why isn't lost Tondra back from ขอบคุณที่มาครับ Gondorville yet? and thank you for coming if you คนไทยโอเคครับขอบคุณมากครับ ดีครับสวัสดีครับ Who is he exactly? คุณลุงแทนเจอ Uncle ร์ Tondra is a famous children's author here in Port Ormos. Oh. He wrote quite a few stories in the past, but none of them were popular among children. Just like our prototype Aranara. But around a year or so ago, เนื้อเรื่องดี he ครับ แต่ suddenly แค่ had ยาว a เฉย eureka ๆผมกด moment ข้าม or ยาว something, and suddenly the children loved every one of his stories. That's right. My little Ghaffari loves his stories too. The whole reason we decided to make these carvings was because we saw just how popular the Aranara are among มันไม้ children. แต่มันทาสีใช่ไหม We asked Tanja for guidance, but right after he agreed, he went off to Gandharvaville with his son to look for inspiration. They haven't returned yet. We were running out of time, so we had no choice but to carve an Aranara based on our own imaginations. เอ้ามึงไม่เคยเห็นว่างั้น As you can see, this was the result. ก็เข้าใจว่าฉลอง 20 ปีของร้านเนาะ Hey, since you're the famous traveler, could you do us a favor and look for Tondra in Gandharvaville?
He doesn't have to come in person if he's too busy. Just ask him to write down his suggestions and bring his notes back to us, if you could. พวกแกทำให้ศิลปินร้องไห้จริง Put a smile on the children's faces, and of course you'll be well compensated for doing us the favor. They seem pretty desperate. Let's help them out. To see the kids smile. โอ้โหเพื่อรอยยิ้มของเด็ก Also for our reward. ๆเพื่อรอยยิ้มของเด็กๆชาเวลเลอร์มึงรู้จักบริษัทบันไดน้ำโคกไหม เพื่อรอยยิ้มของเด็กมึงรู้จักบริษัทบันไดน้ำโคกปะ ของเล่นให้เด็กเล่นเว้ยแต่ราคาไม่เด็ก โอเคไปโอเคเควสนี้ผมช่างมันไม่เป็นไรผมไม่เล่นแล้วกันเดี๋ยวนะคือมันเปิดเควสแล้วใช่ปะอันนี้สลักใจไวไร้เดียงสาแค่นี้เหรออ๋อคือต้องเปิดเควสให้หมดก่อนแล้วถึงจะเล่นอีเวนต์นี้ได้เหรอโอ้โหอะไรวะช่างแม่งเฮียไม่เล่น ไปกลับไปเควสโลกแล้วกลับไปเควสหลักเราต่อเดี๋ยวเควสเนี้ยผมจะทำให้เสร็จสตรีมหน้าแล้วกันตอนนี้ผมขอนี่ฝากดูตัวละครเกนชินได้ไหมครับได้แต่ถ้าเป็นตัวละครประเภทไม้อ่ะผมไอ้นี่นะผมยังไม่ได้โคเล่ฉะนั้นผมแนะนำไม่ได้โอเคครับมาว่าไงท่านทอยโอเคอ่ะว่ามาได้ราคาเฉียดแสน เฮ้ยเดี๋ยวราคาเฉียดแสนนั่นมันอะไรวะของอะไรวะคุณได้ตกใจโอเค817โอเคเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง Tempest อ่ะใครอ่ะ ใครวะโอเคแป๊บนึงกรอก UID 81790พี่ดูกีสปะตอนที่2มายังอ่ะถ้าตอนที่2มาแล้วก็จะดูโอเค YouTube be lost คุณYouTube อ่ะเนี่ยโอเคโอ้ยลอยเหรอลอยผมยังลิมิตเบรกไม่สุดเลยวะชำนาญธาตุเหรอให้ธาตุแรงขึ้นก็โอเค Radiator 2ขอดูตั้งแต่อัตราคี 6.2 เฮีย28โอ้ความแรงคีโคตรดีขนนกมาความแรงคี18เฮียตัวดีนะตัวดีเหมือนกันอัตราคี10ความแรงโอเคความแรงตรงนี้ความแรงคีตรงนี้เบาน้ำแข็งความแรงอัตราคี14อีกนิดเดียวคือถ้าอีกนิดเดียวที่ว่านี่ไม่ใช่ 50% นะครับผมคือผมรู้สึกว่าตัวสเกลของเกนชินเนี่ยการที่อัตราคีจะออกง่ายที่สุด 60% เป็นต้นไป 60% คุณต้องหาเพิ่มให้ได้อีก 11% นะคุณต้องหาได้อีก 11% critical ถึงจะออกแต่ว่าก็ต้องแลกมากับความแรงคีที่น้อยลงหน่อยนะโอเคหุ้ยดีลอยคุณดีมากเลยอาวุธแล้วก็ไงงั้นน่ะสตริงเลดเป็นชำนาญท่าใช่ไหมใช่ตอนแรกอ่ะผมเล็งไว้ว่าผมจะให้โคเล่เป็นอัตราคีเนาะก็คือผมจะเอาธนูอัตราคีจากไทนารี่นี่แหละตอนแรกอ่ะแต่เหมือนคนแนะนำมาว่าธาตุไม้อ่ะตอนเนี้ยให้ Elemental Mastery ก่อนหรือชำนาญธาตุก่อนนะครับแนะนำว่าให้เป็นชำนาญธาตุไปก่อนโอเคมีชำนาญธาตุ2ตัวโอเคธาตุไม้แนะนำอะไรไม่ได้นะครับแต่ความแรงคีชำนาญธาตุโอเคชำนาญธาตุมีความแรงความแรงคีโคตรโหดเลยโอเคโจมตีเหรอไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าธาตุไม้แพทแรกตอนเนี้ยผมว่าเน้นผสมธาตุมันเน้นผสมธาตุมากกว่าโจมตีอ่ะคุณผมเลยว่าธาตุไม้ตอนเนี้ยคืออย่าสนความแรงเลยตอนนี้ธาตุไม้ไม่ถูกใจผมสักตัวในตอนนี้นะไม่ถูกใจผมเลยสักตัวหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้ทำดาเมจแกมันเอามาผสมธาตุเฉย
มันเอามาแอมธาตุให้ธาตุอื่นแรงขึ้นเพื่อคอมโบกับเพื่อคอมโบธาตุเพื่อคอมโบธาตุให้มันแรงขึ้นเฉยชำนาญธาตุ65โอ้เยี่ยมโอ้เยี่ยมขาดแค่ธนู62สายดาเมจเหรอพลังโจมตี1,600เองเหรอ1,600กับธนูเหรอ1,600กับธนูนี่แรงไหมถือว่าแรงปะการอยู่ใครปั้นการอยู่เก่งบ้างครับอย่าลืมดูพรสวรรค์นะครับโอ้แม่โจโอ้โหคุณจะดูอะไรอีกเนี่ยโอเคคุณปั้นตันโอเคผมไม่ว่าเลยแล้วกัน46อ่ะ41 44โอเคว้าวโอเคป่ะลิซ่าหนังสืออัตาคีเหรอหนังสือลิซ่าเหรอคุณโชกีคุณแทบไม่โชว์5 ดาวเลยนี่คุณเมน4 สตาร์เหรอเมน4 ดาวเหรอครับเนี่ยอันนี้โคเล่ DPS ครับโคเล่คุณปั้นเป็น DPS เหรอเนี่ยเอาจริงดิ DPS เหรอชำนาญท่า300ว้าวชำนาญท่าอ๋อพอชำนาญท่าโดยรวม300 อัพเลยเหรอโอ้ถ้าอย่างนั้นคุณปั้นดีมากเลยนะเยี่ยมแต่40อยู่เนาะหวังให้ได้เพิ่มหวังให้ได้46เพิ่มโอเคหนังสือลิซ่าอัตาคีเหรอทำไมคุณต้องการอัตาคีด้วยไหนขอดูมีจอกเกราะใช่ไหมโอเคมีจอกเกราะโอเคลิซ่า DPS เหรอเนี่ยฟื้นฟูพลังงานอัตาคีความแรงคีดีมากเลยอัตาคีความแรงคีโชคดีจังความแรงคี20 35โหเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวนะโห51เฮียโอ้ดาบอันนี้อ่ะไลออนรอโอเคขอดูอันนี้ก่อนโอเคอันนี้ความแรงคีจะน้อยไปหน่อยโอเคให้น้ำแข็งแรงขึ้นชำนาญธาตุโอเคก็ดีเหมือนกันความเสียหายน้ำแข็งความแรงคีโอเคอันนี้ผสมอะไรบ้างอะ Wanderer Trop โอเค Wanderer Trop 2 ตัวชำนาญธาตุ80โอเคความแรงเสียหายน้ำแข็งโอเคแจมเอ้ยโอเคดูยังไม่หมดบาบาร่า1,500บาบาร่าโจมตี 1,500 อีกอัตราโอ้โหมี3 เล่มเลยเนี่ยเชื่อสารละลายครับโอเคความแรงเฮ้ยคิติโคมันดีจังอ่ะคิติโค20 อัพเลยอ่ะโอ้ยดีมากเลยอ่ะโอ้อัตราคี12อัตราคี6แล้วก็เชี่ย I wonder when I'll be as tall as my big sister. ผมบอกตามตรงนะถ้าคุณเอาอาร์ติแฟกต์ของคุณเลยนะอาร์ติแฟกต์เซตเนี่ยที่คุณใส่ในบาบาร่าเนี่ยไปใส่เนโรเทพเลยจริงๆผ่านกลุ่มดาวเคย่ามาอันนึงครับกลุ่มดาวเหรอโอ้ my god โอเค46ว่าไปโอ้ยไม่ตันเหรอเนี่ยโอเคอันที่ท่าอีกราดิเอเตอร์ความเสียหายกายภาพโอ้
คิอ๋ออัตาคิของคุณแม่งโอ้ยอันนี้14โอเคอันนี้น้อยไปหน่อยโอเคโอ้ย21โอ้ยความตั้งกี้อัตาคิ8อัตาคิตั้ง8อะโอ้เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสิ่งอย่างผมว่าเพิ่มพลังป้องกันผมว่าโอเคนะผมว่าโอเคโอ้แต่คุณเพิ่มพลังโจมตีเลยนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาอันนี้เลยเหรอ Broken Fire เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวยูล่าอยู่ไหนวะเฮ้ยทำไมคุณไม่เอาใส่ยูล่าได้งั้นน่ะเชี่ยแม่งโคตรเมน4 ดาวอ่ะเฮียเมน4 ดาวมากๆเลยบัญชีคุณเมน4 ดาวแล้วไงวะคุณไม่ชอบเล่น5 ดาวเหรอหรืออะไรผมไม่เปิดตู้ลิมิเต็ดครับผมเปิดตู้ถาวรอย่างเดียวตั้งแต่ 1.0 เชี่ยคือไม่หา5 ดาวเลยว่างั้นไม่หา5 ดาวหาแต่อาวุธต่องั้น4 ดาวบัญชีคุณเทพสัตว์เลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะน้องฉันยังปั้นไม่ได้ถึงขนาดนี้ดวงดีขนาดหนักผ่านกลุ่มดาวเคย่ามาบาบาเรียนเคย่ามยัง 40 อยู่เลยผม4เท่าไหร่ก็ไม่รู้ 42 มั้งของผม 42 มั้งโอเคผมยอมผมเปิดตู้ถาวรอย่างเดียวมาเล่นเกมนี้เพราะแอมเบอร์นะครับโอ้โหเล่นเกมนี้เพราะแอมเบอร์แจมผมอยากปั้นแอมเบอร์ในประเทศเหมือนกันอยากปั้นแอมเบอร์ในประเทศอยู่โอ้โหความแรงคีคุณดีมากเลยอ่ะอัตราคีก็ไอ้นี่ด้วยมากกว่า 5% ด้วยโอเคสุดนั่นแหละผมว่ามันน้อยอยู่โอเค แต่สิ่งอย่างนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่ถ้าเกิดดีเฟนส์เยอะเหมือนนางจะดีเหมือนนางจะเทพเลยนางจะเทพสุดๆเลยโอเคโหปั้นดีครับปั้นดีโหเฮียเมน4 ดาวมากเลยอ่ะโหคุณเมน4 ดาวโคตรเลยเอลอยยังไม่เทพเลยวะเอลอยผมยังไม่เทพนะ use 25 อ่ะคืออะไร crown use อ๋อบอกด้วยอ่ะเนี่ย triple crown 6 ตัว triple crown มา6 ตัวแล้วก็ใช้มงกุฎมา25อัน6 ตัวมงกุฎ6 ตัวเหรอมงกุฎ6 ตัวน่าจะเกิน10เกินเลเวล10 1 มงไม่ใช่1 มงดิ3 6 9 12 15 18แล้วก็20 21 22 อีก3 ตัวที่ใส่มงกุฎคือใครอะนะถ้าอย่างนั้นนะโอเคโอ้แจมโอเคงั้นมาไปตามนี้ถ้าเกิดได้มาโคออปหรืออะไรก็จะได้มาว่ากันอีกทีมาแอค1จะจบไปเนี่ย25 โมงคือสูงสุดครับที่มงจะมีเลเซอร์ I need to confirm a few things. Please forgive me, but we may not have sufficient stock for you today. Earlier, many of our hara fruits were taken by mice. กูควรพูดอะไรนะ ชิบหายกูต้องคีย์เวิร์ดกูต้องพูดว่าไงอ่ะมันมีค่าความน่าเชื่อถือด้วยอ่ะประเทศน่ะโอเคดีวะอันนี้ส่งผลไหมดีใจ Thanks. If better goods come in, you'll be the first to know. You look like you have some skill. Why don't I pick out some fruits that'll make you dizzy? กินแล้วเป็นลมแดดปะใช่ปะพี่ไม่ได้อ่านโน้ตเหรอผมลืมอ่ะคือคีย์เวิร์ดแม่งเยอะอ่ะเอาไงดีวะคนแรกเปลี่ยนหัวโอ้Yep, that's the right answer. But eating hara fruit that makes your head and ears ring sounds
sounds like a bad life decision. Would you like your horror fruits to be packaged in the Sumeru City or Port Ormos style? เฮียแม่งอะไรวะกูลืมคีย์เวิร์ดหมดเลยกูลืมหมดเลยอีเหี้ยอะไรวะลืมหมดเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเกิดขึ้นอะไรวะเด้งอะไรเด้งวะโอเค almost แป๊บนึงนะเมื่อกี้อะไรขึ้นจอนะขอดูก่อน following ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะโอเค Wow, you two sure are generous customers. We'll be sure to package your products beautifully. Okay. Everything has been confirmed. Miss Dory is waiting for you up at... Shoot! It's the Matra! Run! What? The Matra? Where? I'll hate them said we're done for if they... อ๋อไม่ใช่มันคือคีย์เวิร์ดไม่ใช่ We don't know this area, so let's follow that informant. มันคือคีย์เวิร์ดไม่ได้มาจริงมันคือคีย์เวิร์ดมันจะยุ่งกับกูค่อยเล่นไลฟ์หน้าเว้ยwhere is it okay to the top และแอค 1แม่งจบเมื่อไหร่เนี่ยในทุกตัวในนั้นสามารถ36ดาวอาบิสได้หมดโอ้โหคุณปั้นเทพขนาดนี้ไม่เทพไม่ผ่านก็เฮียแล้วกูแค่นี้เลยโอเคทำไมถึงมีเสียงอ่ะอ้าวโอ้ขอบคุณกำลังหาอยู่พอดีเลยเฮ้ยนี่มันที่อยู่ในเทรลเลอร์เลยนี่โอ้ได้เจอละแม่ใกล้จบแล้วนะโอเคถือว่าเป็นสตรีมที่อิ่มมากสมิงคราวยาวStop running now. เฮ้ยน่ารักแหม So you were the one who was calling out to us just now. But are we definitely gonna be safe here? These two good customers wish to buy some horror fruit, Miss Dory. And if there's nothing else, I'll just excuse myself. Oh, very good. Thank you. เห็นไหมเสียงนางดีนะครับเสียงนางดีนะบอกเดี๋ยวนะใครนี่วะใครพากย์เสียงวะเวอร์ชันอังกฤษอ่ะเสียงดีนะเว้ยแต่เรียกว่าไงดีอ่ะคือไม่รู้อ่ะผมรู้สึกแบบก็คนอเมริกาเขาไม่ได้พูดแบบอะไรแบบนั้นไงอย่าลืมนะว่าเราใช้เสียงเอเชียแต่ถ้าเสียงอเมริกามันจะเป็นอีกบุคลิกนึงแต่แบบเนี้ยแต่อันนี้คือถือว่าดีแล้วนะจริงๆWait, you're Dory? I'm unsure thought you'd look a whole lot scarier. เหรออ๋อคิดยังไงอยู่ในหัวเหรอ Princess P-Brain, I can be scary enough when I need to be, believe you me. If you don't watch what you say, then you can forget about doing any business. But it seems you two have actually done pretty well so far. Not only did you manage to find the informant, your reactions were also pretty sharp. You don't really look like criminals or anything, but I bet my Mora that you've been involved in some shady dealings, haven't you? Paimon's not sure if that's supposed to be a compliment, but we'll take it. I can't risk doing business with people who start huffing and puffing after just a few paces. No matter how much Mora they might have. Not only will they get caught by the Matra, but they'll also get us into trouble.As decent folks trying to run an honest business. We don't need any of that. Wouldn't you agree? So that's why I prefer to have customers like you. It's your first time here, but don't worry. I won't ask too many questions. Even if you wish to buy enough knowledge capsules to decorate your house with, please knock yourself out. As long as you have lots of round, shiny Mora, then we're all good.
เนี่ยโอเคเสียงเมื่อกี้ได้มากเสียงเมื่อกี้ได้พอเราดูสินค้าได้ไหมมีบวกให้นิดแคทแจมน่าจะเปลี่ยนเป็นสีญี่ปุ่นคือด้วยความที่ว่าผมจะฟังเนื้อเรื่องโดยไม่ต้องอ่านซับนะครับการที่ผมให้ dialog มันวิ่งออโต้เพราะว่าผมฟังอังกฤษผมฟังผมไม่ได้อ่านนะถ้าคำไหนที่ผมไม่เข้าใจผมอาจจะสายตาผมอาจจะมองที่ซับไตเติลบ้างนะครับผมฟังเอานะดูสินค้าหน่อยได้ไหม Yes, of course. Go ahead. Help yourselves. Voila. จ้ะ Wow. โอ้โหมาเป็นเสียงเลย There's a trove of Can's knowledge. Whew. She'd probably be in serious trouble if the Matra caught her with all this. What kind of products do you seek, my dear customers? Don't worry, I'm not interested in your reasons for buying. I can, however, offer some suggestions. Take this one for example. An analysis of the sociological ideology and dialectics of the Hilichurls. Only 3 people in all of Teyvat have ever studied it, making it extremely rare. It's on sale now for 350,000 Mora. Who would want to be an expert in that topic? อย่างน้อยก็ถูกกว่า About the architectural styles and เอามอลาฉันไป Teyvat in the early Archon War period. มันแยกความรู้มันก็คือแฟลชไดรฟ์ต่อ1หัวข้อของข้อมูลเฮียงั้นที่ว่ามันวางกระจายเยอะขนาดนี้ก็คือมีงั้นมีข้อมูลลับกี่อย่างในเมืองซูเมรุล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้ามันถูกจับแยกออกมาเป็นคริสตัลแบบนี้เฮียแม่งไม่ต่างจากหาของถวายอ่ะ ไม่ต่างจากหาของถวายเสาไอ้เฮียตอนเนี้ยจริงๆโอเคไพมอนนิวนิกเนมพี่เบรนฮะทำไมพี่เบรนอย่างนั้นนะPEE นั่นมันฉี่นะครับเพย์เอ็มเบรนอย่างนั้นนะแพงนะแพงก็เข้าใจอะเอามอล่าฉันไปเอามอล่านี่ไม่ได้ซื้อไอ้คริสตัลความรู้นะซื้อมึงเนี่ย With this one, you can become an expert in historic architecture preservation and find an excellent, well-paying job in nearly any nation. Ooh, now this sounds like it could be useful. ไพมอนมึง 2 million Mora, and it's yours. ฮะ Discount. เดี๋ยวนะถ้าเหมาทั้งหมดใช่ไหมโอเคเหมาทั้งหมดเดี๋ยวนะมันมีอยู่กี่อันนะมันมีอยู่6ใช่ไหมถูกกว่าหรือแพงกว่าวะอันนี้พอๆกับเดียวหน้าเลยน่ารักเลย The contents and price of each knowledge capsule are indicated in small text on the body of each one, down at the bottom. Alright, let's try the method that Al-Haytham mentioned. นั่นแหละ1 2 3มีแค่3เท่านั้นฉันเอาอันนี้แล้วก็อันนี้ You've really got a good head on your shoulders and quite the eye for quality. ก็เธอมีธาตุอะเธอมีวิชั่นอยู่อะ Take these, please and thank you. เราไม่มีวิชั่นไงเราไม่มีวิชั่นไง You are blessed with a taste for both the exquisite and the extravagant. Customers like you are a rare breed. 1 in 100. No, 1 in 1,000 even. ปกติได้งานทุกเมืองอยู่ละ I have a special offer for you two. โดนี่ไม่รู้เราไม่มีวิชั่นไง 100,000 more and more. You can pick any knowledge capsule of your choice up to a value of 1 million Mora. เดี๋ยวนั้นมีอีกเหรอ มีอีกเหรอ Hey, did you hear that? Spend another 100k and we get a capsule worth a whole million. เดี๋ยวไปเอามาจากไหนก่อนเฮ้ยมันคือผลึกแบบอารมณ์เหมือนข้อมูลลับสุดยอดอะคุณคือตอนเนี้ยจากที่ดูนะโดริอะคือแบ็คมาร์เก็ตเลยนะตลาดมืดสัสๆอะเฮียคือมันจะเหมือนสงครามเย็นนิดนึงที่ว่าอะไรนะสู้ด้วยข้อมูลใช่ไหมแล้วเนี่ยแล้วไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยคือการซื้อข้อมูลมาเว้ยคือตอนเนี้ยโอเคด้วยความที่ว่าทำไมเงื่อนไขการเจอโดริมันถึงยากเย็นทำไมมันถึงมีคีย์เวิร์ดด้วย
สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้แม่งตลาดมืดเลยอะอย่าไปติดกับคนค้าขายสิโอเค All the canned knowledge we just bought is easily worth 500,000 mora. If we spend just a little more, we can get something worth 1 million mora. Isn't that a fantastic deal? Think about it. We've gone to all this trouble to get this canned knowledge. And so far, everything we bought belongs to all Hatham. ไพมอนมึงใจเย็นนะมึงใจเย็นเหี้ยขยับกล้องเยอะไปหน่อยโอเคเหี้ยกลับมาละเหี้ยกล้องหลุดเฟรมป่ะแป๊บนึงกล้องหลุดเฟรมป่ะเหี้ยกูฟิกก่อนโอเคไม่หลุดเฟรมโอเคกลับมาที่เกมต่อ Aren't you even the least bit curious about how this whole canned knowledge thing works? We're talking instant knowledge here. Don't you want to try it yourself? คนที่อยากรู้อยากเห็นก็เป็นเธอมากกว่านี่แหละ Come on. We still have around 100,000 of Al-Haytham's mora left. So let's put it to good use by finding something useful for you. คือเข้าใจว่า You've got a deal, Dory. We'd like to spend an extra 100,000 mora. หุบปากเป็นไหม มึงหุบปากเป็นไหม อย่าหาเรื่องเสียเงินให้กูอีก Excellent. Then please select from this fine collection of canned knowledge over here. ไหนอะอ๋อมีอีกโอเคว่าไป Hold on a second. Paimon thought we could choose whatever we wanted. Why can't we choose the ones from over there? Oh, but my dear customer, the knowledge capsules over here are worth 1 million mora each. I'm sure discerning customers like yourselves will be able to find something to your liking. Please, take your time. Oh, Paimon has a bad feeling about this. Let's use Elemental Sight again to check these. งั้นจะเอาเลยไป เฮ้ยดอลลี่มึงนะเฮ้ยดอลลี่มึงนะมึงต้องกูใช่ไหมแหมต้องกูยับเยินเลยอี So they're all worth about the same amount? ใช่ไงงั้นก็หมายความว่ามูลค่าพอๆกัน The mora's already been spent, so let's at least try to find something useful. Yep, you got tricked. Paimon, take a look here. An introduction to traditional Sumeru brewing techniques, the art of growing spices, ทักษะการ an ต่อ overview of ancient runes. ทักษะการต่อสู้ด้วยดาบ How about this one? Sword fighting techniques 8. Not sure we'd ever find Paimon volumes โดน 1 ตบ through 7, but at least this knowledge should be useful, right? Let's go with this one. ตามนั้นไป Dory, we'll take this one. All right, very good. I'm expecting some new goods in the next couple days, so be sure to check back again soon. Whether it's canned knowledge or anything else you need, bring your mora to Dory and doors will open. ไม่2 วันกูถามหน่อยนะมึงไปเอามาจากไหนก่อนมันคือ knowledge capsule โอเคเข้าใจว่า knowledge capsule แต่แบบเฮ้ยคือมันยังไงอ่ะคือมันทำไมมันหาง่ายอย่างนั้นอ่ะมันรู้สึกแบบแปลกๆอ่ะโอเคบางตัวของแท้บางตัวก็ไม่แท้โอเคผมเข้าใจแต่แปลกๆว่ะงง
เป็นตัวละครที่กูบอกเลยนะว่ากูจะไม่มาค้าขายกับมึงอีก อันนี้เอาก่อนลามามึงมาพูดกับกูก่อน Mora, Mora, shiny Mora. เห็นไหมเนี่ยนาวภาคดีนะ Please, come back anytime you need something. กูไม่กลับมาละกูไม่กลับมาซื้ออะไรจากมึงแหละ ก็รู้แหละไม่ใช่ตังกูรู้ไม่ใช่ตังกู แต่ก็ตังกู100,000ใช่ไหม100,000 มอลลาร์ใช่ไหมตังผมอะอะไรวะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ในหูฟังผมวะเหมือนเส้นผมแทงหูเมื่อกี้เดี๋ยวอาหารฉุกเฉินโลกความรู้ชิบหายวิควาล่าฟังดูโอเควิควาล่าฟองดูปะวิควาล่าฟองดูปะอาหารประเภทฟองดูอย่างเงี้ยเหรอโอ้ไม่ใช่มันก็แค่ร้านอาหารร้านหนึ่ง You two made it. And from the looks on your faces, you were successful. Whoa, there's so many people from the academia here. Why did you pick this place as our meetup spot? Well, Wikela Funduk is under the academia's control, so naturally the academia has people working here. I came to Port Ormos under the pretense of conducting official business. You're a pretty daring guy. Relax. No one here is interested in anything we say, and the Matcher won't come here. Okay, now, tell me how your encounter with Dory went. สกิปทีนั่นแหละเนี่ยอันนี้วิธีเล่าเรื่องแบบชันฉลาดโอเคมึงสกิปให้กูขอบคุณมาก So, can you tell us about the knowledge capsule that the academia lost now? ไพมอนน่าจะใส่การ์ดความรู้6 ใบถ้าไพมอนเป็นสาวม้านี่กูฮาเลย Before that, I have to ask, why are you two so intent on tracking it down? You don't have to answer, of course. พวกเรากำลังตามหาวิธีเข้าพบเทพปรึกษา Yeah, she just wants to meet the god of wisdom and ask her about something important. We've been in Sumeru for a while now, but we still haven't found a way. When we heard that the academia had lost something that might be related to the gods, we came here in case it turned out to be our lucky break. In that case, you're on the right track. A short while ago, the academia lost a knowledge capsule in the desert. It's supposedly a divine knowledge capsule. Use it, and you'll gain the wisdom of the gods. Okay, ในเทรลเลอร์ okay. There's really such a thing as that? Hey, if we find it, do you think we could learn how to meet the Dendro Archon? Ooh, or even how to find your brother? I highly doubt it has any mystical properties, but it does indeed exist. And it's right here, in Port Ormos. ที่ไหน So, where exactly? That's what we need to find out next. เป้าหมายของเธอก็เหมือนกันเหรอ I won't deny that. I am investigating because I'm curious as to what the divine knowledge capsule truly is. As you know, the Eremites in Port Ormos also have their eyes on it. It is an extremely precious item. The knowledge contained within may bring great power or wealth to whoever has it in their possession. Several brigades have been vying for ownership of it as of late, but there is still no victor. เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำให้มีความรู้ท่วมท้นรวมถึงร่ำรวยเอ๊ะเดี๋ยวนะความร่ำรวยไม่ใช่อยู่กับเล็กซาพิษเหรอ เดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับคริสตันที่นี่วะ What? My personal finances and connections cannot compete with those of the Eremites. After attempting various methods, I finally managed to reach a tentative agreement with several brigades. I agreed to forego ownership of the divine knowledge capsule in exchange for the opportunity to study it. After all, there's no harm in understanding what it is. However, there are those who are less amenable to negotiation, such as those from Ain al-Ahmar. They adamantly believe that the divine knowledge capsule contains the Scarlet King's power, and that he will return to this world when they obtain it. They refuse to let anyone from the academia tarnish their deity's soul. So you kept hounding them because they refused to cooperate with you? Yes. Ain al-Ahmar isn't exactly wealthy, but
but its members are determined to get that capsule by any means necessary. To that end, they've resorted to many methods more foul than fair in order to amass sufficient funds. So, I've been sabotaging their business to force them into negotiating with me. The Divine Knowledge Capsule should be up for a secret auction within the next few days. Each brigade will place their own bid, and the prize will be covertly given to the winner. To ensure the capsule's security and to evade the Matra's notice, the winning brigade will not publicly disclose their victory. Unless I know whose hands the Divine Knowledge Capsule ends up in, my agreements with them will fall through. Dory is the most reliable source of information, but that avenue was previously closed to me. With you on board now, the situation is different. ก็คือกูต้องไปค้าขายกันนายอีกรอบใช่ไหมแป๊บนึงกูกดเองแล้วกัน In other words, you wanted us to befriend Dory so you could find out where the Divine Knowledge Capsule is. Yes, you can say that. But this arrangement harms none of us. The day after tomorrow, go back to Dory and try to purchase information on the Divine Knowledge Capsule's whereabouts. If she has no information, wait 2 days and approach her again. If I get the opportunity to study the Divine Knowledge Capsule, I will relay my findings to you. Will that suffice as compensation? นี่แหละต้องการนี่แหละที่ต้องการ Okay. ขอบใจ We'll meet up in 2 days. Alhaitham, before you go, we actually bought a knowledge capsule for ourselves, but we're not sure how to use it. Oh. You two want to try using a knowledge capsule? Sure, I can teach you. Doing so right under the Academia's nose is a bit problematic, though. What do you say we head to the outskirts of town? ทำไมอ่ะโอ้ยังไม่จบโอเคนึกว่าจะจบตรงนี้โอเคเอาจริงปะนี่โอเคมาเดี๋ยวล่อมมาจากตรงนี้แล้วกันง่ายสุดเฮียคือทำไมอ่ะแสงเอฟเฟกต์มันนี่เหรอเอฟเฟกต์มันทำให้คนในเมืองเห็นได้เลยว่าเราใช้อ่ะออกมาโคตรไกลเลยแล้วฮีริโชตัวเฮียอะไรวะนะโคตรใหญ่เลยฮีริโชตัวใหญ่มากสงคราม500 ปีก่อนเป็นงี้เลยนะแต่เมืองก็กลับมาอุดมสมบูรณ์ก็ดีท่าเรือโคตรใหญ่อ่ะโอ้ที่ไหนนะอ๋อโอเคไป All right, this place works. Show me the capsule you purchased. Here. Sword Fighting Techniques 8. Huh. A combat class knowledge capsule. This class is something of a rare find these days, since most have been taken by the Eremites to augment their battle capabilities. Really? Augment battle? Yeah, what a great buy! If you want to determine the efficacy of this capsule, I can evaluate your combat ability. However, effects will likely be minimal if you already possess a high amount of strength. We can conduct a controlled experiment where you fight 2 battles, one before using this knowledge capsule and one after. While you fight, we can use an Akasha terminal to monitor your various physical parameters. There may be variances in your physical strength between the 2 tests, as well as a disparity in your opponent's abilities. But don't worry, I'll run statistical analyses afterward to mitigate any confounding effects. Wow! Alhaitham! You must have been one of those guys at the Academia who got top grades on everything. Paimon's curious about something, though. You definitely weren't one of those students who needed canned knowledge to graduate from the Academia, right?
So why are you risking getting caught by the mantra for this capsule? When you are unable to understand a researcher's actions, most cases can be attributed to curiosity. This is but one theory. Sounds like you're trying to avoid the question. All right, let's begin the test. Just fight as you normally do. สู้ปกติแล้วก็ไปสู้ใน Augmented Reality เดี๋ยวนะคือเทอร์มินอลที่เราสวมอยู่สามารถสร้างสนามจำลองเพื่อการต่อสู้หนึ่งครั้งได้เลยเหรอเนี่ยหรอวะไหนเขาดูเนี่ยอันนี้สู้จริงโอเค fuck Shine down. โอเคอันนี้สู้จริง1 รอบมาไงต่อ All right. I'll link your Akasha terminal to record data. The next step is to use this knowledge capsule. Hold it in your hand. I'll help you establish a connection with it so you can activate its power. ใช้ประโยชน์ความรู้ในช่องเก็บของโหเดี๋ยวนะนี่คือนี่คือการโอนข้อมูลเหรอเนี่ยว้าว How are you feeling? มันไม่โอเคมันไม่ใช่ของปลอมซะทีเดียวโอเคมันไม่ใช่ของปลอมซะทีเดียวแต่เป็นข้อมูลที่อารมณ์เหมือนไม่ได้รับสุดยอดเนาะแต่มันเป็นข้อมูลยิบย่อยที่แบบเรียกว่าไอเดียไม่ได้มีมูลค่าเยอะมากแต่โดรีหลอกเรา โดรีมันต้มเราเฉยๆโอเคลิงก์เข้าหัวในช่วงวินาทีได้รับรู้ของสิ่งหนึ่งสิ่งที่อยู่ในผลึกกลายเป็นความทรงจำAll right. Time for round 2. Fight with the same composure as before. เชี่ยโคตรเจ๋งอะเดี๋ยวนะแล้วท่าการต่อสู้เราเปลี่ยนไปอะ Illusion shattered. I swear by my sword. สู้จบแล้วมา Now, I'll start recording data again. อาจจะแรงขึ้นHow's it going? Well, the knowledge capsule you purchased did improve her combat capability. During the second fight, her overall fighting performance increased by 0.073%. Wait. ไม่ถึง 1% ไม่ถึง 1% ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร Dory's such a jerk. She totally scammed us. 1 million Mora? This thing isn't worth a tenth of that amount. ไม่ถึง 1% เลย ของที่ดีมั้งมีอะไรแปลกๆเสมอ Of course, this could be because she is so powerful that the capsule's contents were unable to produce a substantial increase. At the very least, this test allowed me to gain more insight into you two. Our deal seems increasingly worth my investment. เป็นเรื่องจริงนะผมไม่มาร้านมันแล้วอ่ะ I await your response in 2 days' time. This is Mora for when you ask Dory for information. Pay her as much as she requests. โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ อีก2 วันโอเคมาเย้ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยแป๊บนึงของ7 โมงใช่ไหม7 โมงวันถัดไป7 โมงวันถัดไป2 วันเอาละหลังจากนี้ใกล้จบละโอเค
ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยนกไอ้เหี้ยไอ้โดรีแม่งโคตรสีสันของเรื่องเลยสีสันต้องโดนต้มเนี่ยแหละเหี้ยแม่งโคตรเจ้าเล่ห์จริงโคตรน่าหมั่นไส้เลยน่าหมั่นไส้มากLet's see Dory today and ask her about where the divine knowledge capsule is. กูไม่อยากกลับไปอ่ะกูไม่อยากกลับไปเจอแล้วอ่ะไม่อยากเจอแล้วอ่ะแค่กูเห็นโมเดลกูก็ไม่อยากเห็นเลยแต่ต้องทำอ่ะแต่ต้องทำเพื่อเนื้อเรื่องอ่ะกูไม่อยากเจอนางแล้วอ่ะแป๊บนึงนะเฮียผมจะทำแอนิเมชันยังไงวะแป๊บนึงนะผมจะถ่ายรูปยังไงอ่ะผมจะถ่ายรูปตอนใช้สกิลยังไงอ่ะผมอยากถ่ายรูปตอนแบบตอนใช้สกิลตัวละครอ่ะแป๊บนึงนะไหนลองทดลองไอ้นี่กดหยุดเกมไม่ได้โอเคกดหยุดเกมไม่ได้แม่งกูอยากจะแบบทำท่าดึงดาบโชกุนใส่หัวโดรีมากกูพูดเลยไอ้เหี้ยโคตรเป็นตีนจะเป็นไอ้ตัวละครเนี่ยคนตีนใช่ไหม Here, over here! Welcome back, my loyal patrons. What can I do for you this time? You name it. Can knowledge, supplies, or anything else you need. I'll find a way to get it. Where there's a waterfall of Mora, there's a way. Can you really get us anything we want? Anything at all? So it appears that canned knowledge alone is no longer sufficient for your opulent appetite. Then please oblige me. Tell me what you have in mind. ผลึกความรู้แห่งทวยเทพ Oh, I knew customers with pockets as deep as yours would undoubtedly น่ารักแต่ภายในไร้กาจมาก profound than ordinary canned knowledge. But you know, that kind of information isn't going to be cheap. กูมี After all, I had to work really hard to weasel my way into the auction site. Not to mention that if anyone found out that I was the leaker, I would be in big นี่สมมติว่านี่ถุงเงินนะเว้ยสมมติว่านี่ถุงเงินคำถามที่โดรีถามเมื่อกี้ว่าอะไรนะเฮ้ยแต่ราคามันแรงนะก็รู้แหละว่าใจป๋าจะจ่ายไหวหรือเปล่านี่ถุงเงินนี่เห็นเปล่า นี่ถุงเงินเห็นเปล่า Curious how you just happen to have this kind of info the moment we need it. Because to me, anything of value is what I consider to be my supply. Therefore, I must always be aware of what's hot on the market in order to secure more sales. As for the information's authenticity, well, you've no need to worry about that. I used a camera to take a picture of the transaction. That way, no one can dispute it. โอเคขอซื้อข่าวของเลยเฮียตกใจโอเค It's always a pleasure doing business with such sterling patrons. มา Now that you've paid in full, here's the scoop. The divine knowledge capsule was purchased yesterday by a certain Misery, the leader of Ain el-Ahmar. Ain el-Ahmar? เอา You mean the Eremites who worship the Scarlet King? Ah, so you're already familiar with them. The group has done everything in their power to obtain the divine knowledge capsule. After all, they believe it contains the power of the Scarlet King. That divine knowledge capsule is unlike any other canned knowledge I've seen before. It was glowing bright red. The capsule is clearly visible in the picture I took. You can look for yourself. Thanks for the info, Dory.
please. It's my pleasure. It's all thanks to discerning customers such as yourselves that my efforts yesterday were not in vain. ฉันที่สุดว่าหลอนหูมาก Don't hesitate to contact me if you ever ได้ need anything else in the future. เดี๋ยวจะไปดูคลิป Stores. เดี๋ยวจะไปดูคลิป Figured out where the divine knowledge capsule is. It turns out it ended up in the hands of Ain el-Ahmar. Let's head back and talk to Al-Haytham. เดสุวะหลอนหูโอเคอาจจะแป๊บหนึ่งเฮ้ยถ้าเกิดมีลิงก์ส่งให้ผมได้นะแต่ว่ะคุณ Ghost Time อยู่ใน Discord ผมยังวะลืมถามเลยแป๊บหนึ่ง โอ้ยอ๋อส่งคอมเมนต์เรื่อยๆจีตอนที่2มาแล้วเนี่ยโอเคได้แต่แป๊บหนึ่งรายงานตัวด้วยไม่งั้นเดี๋ยวคิดว่าเป็นบอทโอเคไหมพอสเตอร์เช็คก่อนอ๋อโอ้แขนกูโอเคขอบคุณมากครับมา Really? All right. Let's hear it. อยู่ที่ไอน์อาคัชมาชื่อมันอ่านว่าไงนะ กูลืม Dory even gave us evidence to verify the intel. Have a look. Look at that. Clear as day. It must have taken some guts just to infiltrate the scene of the Eremites transaction. But then to get close enough to take a picture like this. Bold move, Dory. Very bold move. All right. The person in this picture is indeed Misery, the leader of Ain el-Ahmar. And the glowing red capsule he's holding appears to be the divine knowledge capsule. In which case, if we play our cards right, when we confront them next week, we should be able to force them to show their hand. Okay. Paimon didn't get why you were provoking these Ain el-Ahmar guys. But now, it sort of makes sense. Everything's playing right into your hands. After we defeat them, we can finally have a serious talk with their boss and get them to lend us the divine knowledge capsule. Thank you for your time and efforts. Take a few days off while I make some preparations. Let's meet again on the afternoon of the arranged Take a day off นี่คือจบแอค1แล้วใช่ป่ะโอเคตามนี้ครับนี่ See you then. จ้าฮะก็ถึงวันนัดเจอเฮ้ย Where could he be? Oh, there he is. เอ้ายังเหรอ Sorry to keep you waiting. Let's head to the pier in front of Pharos Lighthouse. Yep, let's go. ฟาโรสเฮ้ยเดี๋ยวฟาโรสเหรอเดี๋ยวนะเล่นคำมาจากฟาโรเหรอเฮียมึงเอาชื่อสถานที่เป็นอย่างนี้เลยโอเคยังโอเคตีโจรนะจัดไป แต่ตัวละครนี้มันยังไม่โผล่ให้เล่นนี่ก็น่าจะยังไม่มีทดลองตัวละครหรอกอย่าหมดนะ
โอเคขอบใจฟาโรแหมเล่นคำมาจากไอ้นี่เลยมาจากชื่อฟาโรเลยเว้ยมา I'll hate them. I knew you were crazy, but I didn't know you were crazy enough to actually show up. It was I who demanded that these negotiations take place. I was more worried that you might go back on your promise. But to your credit, it appears that you're sticking to your word. This is turning into quite an occasion. I also brought some backup. I assume you don't mind. Backup? Aren't you the brat from the restaurant the other day? Ow! Support this lunatic because he helped you out? Fine. Your funeral. Ow! เรียกกูแบรดเรียกกูแบรดเรียกกูแบรดได้ I'm not going to mince my words. Once we're done with you, you'll be nothing more than fish food. Get 'em, boys. เรียกกูแบรดได้ Uh-oh, here they come. Good luck, you two. ได้กูลืมมาจงลี่มาได้ไอสัตว์ได้ไอสัตว์ได้มีแค่3ตัวแล้วไปแตกยับเยินอะไรไม่ได้แดกครับเฮียช็อตใส่ด้วยโอ้ยไม่คาซีนว่ะโอ้คราวนี้ไม่คาซีนเลยเนี่ยโอเคมาอ๋อไอตัวที่อยู่ในเทรลเลอร์นี่ Great now we can Bossเทอร์มินอลทำไมถึงเทอร์มินอลกลายเป็นแว่นเล็งเป้าแบบสเกาเตอร์เลยเนี่ยอ๋อสกายอ๋อไอ้เจ้าผลึกความรู้เป็นสีแดงใช่ไหม We have to cut his Akasha connection now. เฮียสอกเต็มหูเลยเฮียเป็นเรื่องจริงหูแตกอะเนี่ยโอ้เป็นเรื่องจริงหูแตกไอ้เหี้ยใจเย็น Do not impede our work. Is that understood, Al-Haytham? Of course. I was only trying to help. Take him away. โอ้ยเฮียโคตรชัดโอเคก่อนจบภารกิจขอคุยเรื่องนั้นก่อน World, forget me. โลกลืมฉันนี่ไงเนี่ยประโยคนี้ลั่นขึ้นมาละ What in Tibet just happened? It's like that big guy suddenly lost his mind. It looks like he used the divine knowledge capsule. You mean the divine knowledge capsule did that to him? จะว่าไปแล้วก่อนหน้านี้ไฮปาเซียเคยพูดอยู่นะ Oh yeah. You mean how some researchers go insane after getting knowledge from Irminsul? I've heard of numerous incidents of researchers in Satyavada life going เสียง insane. ยี้แต่ขึ้นเบามาก The state that man is now in suggests that this is a similar situation. This divine knowledge capsule does appear to be linked to the gods, but beyond that, it doesn't seem anything like the rumors suggest. Possessing it doesn't grant you divine wisdom or power. Did you hear what he said? World, forget me. What could that possibly mean? ประโยคนั้นที่เขาพูดเหมือนกับที่ได้ยินในอิมุนโซโอเค If Electra took him away, then that means the Academia got the divine
capsule back too. What a shame. We were so close. Still, Paimon didn't expect the divine knowledge capsule would be so dangerous. Imagine if we tried to open it. Oh, who knows what would have happened to us? เก่งคัสซีนเก่งคัสซีน เก่งคือคัสซีนเหมือนซีรีส์วันเลยจากหูเขียวกลายเป็นหูแดงอาร์ควันโอเคระบบอาร์ควันประมาณนั้นน่าจะเล่นเรื่องแบบเรียกว่าไงดีด้วยความที่ว่าเป็นเมืองของความรู้เนาะแล้วก็การที่ให้ทุกคนมีความรู้โหก็คือโอเคมันไม่ใช่แค่ว่ามันเป็น Google Glass อย่างเดียวมันคือสมาร์ทกลาสเลยโอเคแต่ว่าถ้าเกิดมีระบบอะไรบางอย่างความรู้เหมือนกับข้อมูลหนึ่งใช่ไหมงั้นแสดงว่าไอ้ความรู้ที่ไม่ใช่คริสตัลสีแดงอ่ะผมว่าคริสตัลสีแดงน่าจะเป็นความรู้ที่อารมณ์เหมือนไฟล์อะไรบางอย่างที่มันมีไวรัสอยู่ในตัวแล้วไอ้พลังของสการ์เลตคิงเนี่ยน่าจะเป็นไวรัสของน่าจะเป็นไวรัสของเมืองนี้โอเคเท่าที่ผมนึกนะเท่าที่ผมนึกออกนะทำไมผมรู้สึกว่าเทพแห่งความรู้หรือกุซานาริเนี่ยเหมือนจะไม่ได้มีกายหยาบเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์จริงๆอ่ะทำไมผมรู้สึกเป็นอย่างนั้นวะมันเหมือนเป็นข้อมูลอ่ะผมรู้สึกว่าเนี่ยจากอะไรนะจากแบบคริสตัลที่มีข้อมูลอยู่ในนั้นใช่ไหมมีความรู้อยู่นั้นก็คือข้อมูลอยู่ชิ้นหนึ่งอารมณ์เหมือนไอ้คริสตัลตัวเนี้ยคือแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งแฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์ตัวหนึ่งที่เก็บข้อมูลอันล้ำค่าไว้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆถ้าข้อมูลเล็กๆน้อยๆก็จะไม่มีค่าอะไรเลยก็เอามาขายแบบโดนหลอกขายโดนพ่อค้าแม่ค้าหลอกขายถ้าข้อมูลที่โคตรจะสำคัญโคตรจะมีค่าโอเคมันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้นแน่นอนแล้วเนี่ยคริสตัลตัวเนี้ยมันเป็นสีแดงแสดงว่ามันเป็นคริสตัลของฝั่งที่อะไรนะฝั่งสการ์เลตคิงใช่ไหมผมว่าสการ์เลตคิงน่าจะเป็นตัวไวรัสของเกมน่าจะเป็นตัวไวรัสของเขตนี้อารมณ์เหมือนไวรัสของเขตนี้ความรู้เป็นศัตรูกับเรา As things stand, there is no reason for me to remain in Port Ormos. I believe our collaboration has also reached its end. Oh, we were so busy trying to find the divine knowledge capsule that Paimon forgot to ask you something. Since you're a member of the Academia, do you have any idea how we could go about meeting Lesser Lord Kusanali? Truthfully, I don't. Lesser Lord Kusanali appears to exist outside of Sumeru's entire administration. Most of the time, you wouldn't know she exists at all. Moreover, since the Academia possesses the Akasha, a symbol of our deity's wisdom, scholars have no reason to desire to make contact with the deity herself anyway. Everything about Lesser Lord Kusanali is such a mystery. I'm heading back to the Academia. How about you two? It's almost the day of the Sub-Zero's festival. Maybe we should head back too. We've been rushed off our feet over the past few days, so maybe a little rest and relaxation will do us good. เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเทศกาลมาโผล่ตอนนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวกูไลฟ์มา4 ชั่วโมงแล้วเฮ้ยกลับไปเบอร์สไม่รู้กัน Then we'll part ways here, Alhaitham, until we meet again. โอเคอย่านะมึงอย่ามีเบิร์ดไอวิวนะอย่านะ Now, do I deal with this thing first, or should I produce the report that the higher-ups require? เขียนรายงานที่พวกคนใหญ่ก็ต้องโอเคจบแล้วเว้ยจบแล้วแอค 1แอค 2นานไหมแอค 2นานไหมไม่รู้ว่ะแต่4 ชั่วโมงแล้วอ่ะเชี่ยโอ้โหผมเล่นอะไรนะต่อฮะต่อวะเอางั้นเหรอแป๊บนึงเชี่ยเที่ยงคืนแล้วเหรอเที่ยงคืนแล้วเหรอวะโอ้ยเล่นเพลินมากสนุกแหละสนุกผมกะว่าจะเลิกแล้วแต่เนี่ยพวกคุณยังดูกันแน่นอยู่เลยว้าว
ขอบคุณเฮ้ยสนุกมากเฮ้ยสืบสวนถึงแม้ว่ามันจะสืบสวนนะแต่ว่าคำพูดและ dialog คือข้อมูลที่มันเอามาใช้จริงไม่ใช่ว่าข้อมูลที่แบบเรายังไม่ใช้เลยแต่เราจำไปทำไมก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องคืบหน้าตลอดเวลาแล้วแบบไม่โหคืออันนี้ดีมากไม่คือแม่งไม่มีบทลิเกเลยจริงๆเฮ้ยแอคหนึ่งดีมากเลยอะไม่มีบทลิเกเท่าไหร่ไม่มีบทลิเกแต่ช่วงเมืองแรกที่เราเจอธนารีอะออกลิเกนิดนึงออกลิเกหน้าเบื่อนิดนึงนะแต่ว่าตั้งแต่มาซูเมรุนี่คือไม่มีอะไรน่าเบื่อเลยเหตุการณ์มีอะไรแบบคืบหน้าแล้วให้เราติดตามตลอดเวลาเลย2 ชั่วโมงแห่งความปวดใจความปวดหัวและใจ4 ชั่วโมงแห่งความปวดหัวและใจเหรอฮะเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเชี่ยแม่งเอาไงดีวะอีเวนต์ของโคเล่เนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยผมจะเล่นนอกรอบดีไหมเอาไงดีวะเล่นนอกรอบดีไหมวะอันนึงผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่ออะลองดูก่อนนะจะไปคุยในดิสต่อไหมเนี่ยฮะได้แต่ว่ากลับไปเล่น Fortnite แล้วรู้สึกแบบผมคงเล่นโหมด Battle Royale แล้วกันเพราะว่าโหมดซอมบี้เหมือนจะอินเอียนเมาๆแล้วนะโอเคมาขอดูก่อนโอ้ยพรุ่งนี้ไปนอนโอเคขอดูก่อนพรุ่งนี้ตะกัน4 ชั่วโมงยาวๆทันจ้าเฮ้ยใจเย็นผมอยู่หอผมอยู่คอนโดใจเย็นเพราะเสียงผมแค่นี้ก็จะดังตายหายแล้วเฮียตะโกนไม่ได้ทันจ้าอยู่ไหนทันจ้ามึงอยู่ไหนเล่นธรรมดาก็ได้ฟังดูไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ Hey buddy, what's your name? What are you doing here all alone? Do you live in Gandharvaville? Regardless, don't worry. As a trainee forest ranger, I'll do everything I can to help you. โคเล่เหรอ Hi, Miss Forest Ranger. I'm Rozzy. Don't mind me. I know the way back to Gandharvaville. When people say don't mind me, what they really mean is don't worry about me. That's all the more reason not to leave you alone. รวมกัน9 ชั่วโมงโอเค Hey, don't cry. What's wrong? Take your time. You can tell me all about it. Huh. That voice sounds familiar. I once heard it somewhere before. โคเล่ไง Oh, it's Kale! And a child who seems to be upset. แล้วด้วยความที่ว่าผมไลฟ์4 ชั่วโมงอยู่แล้วโอเคได้ไลฟ์กี่โมงดีถ้าอย่างนั้นกี่โมงดีบ่าย 3ก็น่าจะเร็วไปเนาะงั้นเวลาเดิมของผมก็ได้Hi, Morning Traveler. I've been doing pretty well. Thanks for asking. I'm helping Master Tainari patrol the forest. What brings you here? โอเคแบบนี้นะไหนๆก็4 โมงเย็นเหรอ4 โมงเย็นไหนๆผมก็มีผมมี GB อยู่แล้วก็เป็น Energy Drink อะเนาะตอนนี้หมดยังวะโอเคหมดแล้วน่าจะหมดแล้วโอเคพรุ่งนี้ผมไปเรียนขับรถแต่ไม่มีรถให้ขับเอาเหรอ6 โมงเย็นไหม6 โมงเย็นงั้น6 โมงเย็นแล้วกัน6 โมงเย็นของวันต่อไปแล้วกัน6 โมงเย็นของพรุ่งนี้แต่ผมกลัวนะสิว่าสปาตูนจะมาถึงมือผมก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเหมือนผมว่าผมเห็น Messenger ผมเด้งเฮ้ยนี่ไง Messenger ผมเด้งละแป๊บนึงจากร้านด้วยจากทางร้านด้วยโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันมาขอดูนี่ก่อน We heard your voice, so we thought we'd come ask you for help. You seem kinda busy, though. I'll be fine. You go help them first, Miss Forest Ranger. I'm okay, really.
The sand got into my eyes, that's all. ที่ไหนทรายวะ กูมองพื้นเลยไหนทรายวะ ปล่อยเขาไว้ได้ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ไม่ได้หรอกเป็นเด็กที่สุภาพดี Sand? There is not a lot of sand in a forest. You keep saying you're okay because you don't want us to know what you're upset about, right? จะน่ารักไปไหนเปียกโคเล่เนี่ยฮะ That's exactly why you have to get it off your chest. Here's a trick. If you're keeping a secret that bothers you, you can try telling it all to a tree hollow. A tree hollow? Yeah, a tree hollow. Do you know Tanja's stories? The Aranar living in the forest will patiently listen to every word children say. อ๋อเป็นแฟนนิทานเขาด้วยเหรอเนี่ย Maybe there really are Aranar living in the tree hollows that will listen to you. You like the Aranar stories too? Of course. I love them. Oh, people who like Aranar are the best. Okay, I'll try telling my secrets to a tree hollow. ต่างเป็นคนดีทั้งนั้นคือยังไงวะ You know everything. ผมขับรถใหญ่มอไซค์ตัดไปได้เลยไม่คิดจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับความเร็ว Aw, you're just exaggerating. Anyway, I'm มอไซ trying ค์ to ผม be ไม่ with my ขี่ friend, who always does her best to cheer people up when they seem sad. So, how are you doing? Feeling any better now? The forest is very dangerous, so how about we stick together? Sure. โอเคต้องจบแอนิเมชันก่อนแล้วค่อยต่อไดอะล็อกด้วยไอ้เหี้ยเกม รับมือได้เยี่ยมเลย Well, helping children who are lost in the rainforest is all part of our forest ranger's duty. ไม่รู้ดิถ้ารถใหญ่ผมคงขับ SUV ถ้าผมฝึกขับ SUV ดีกว่า You're not lost too, are you? กระบะมันสูงไปไม่ได้ลงเรื่องกุ้มใจช่างฝีมืออาคาราคราฟ So you're looking for a children's author from Port Ormos called Tanja, and he's here in Gandharville, looking for inspiration. Wait, when you say Tanja, do you mean the Tanja? Yeah. That's right, Uncle Tanja. So he's in the area, looking for inspiration for a new story as we speak? กูยังอยากรู้เลยว่าใครเนี่ย Could you wait for me for a second? I'll run Razi back to Gandharville and then I'll be right back. I've always been curious what the man behind those incredible stories is like in person. ผมก็สูงไปชนหลังคารถทุกรอบเฮ้ยตัวสูงขนาดนั้นเลยเหรออัศวินจะถูกกักขังอาจจะเป็นอัศวินที่ถูกกักขังอยู่บ่อยๆอาจจะเป็นลูกหลานท่านหญิงน้อยซานารีนายน้อยสมาคมธุรกิจขนาดใหญ่ผมรู้มาตลอดว่าสามารถเขียนทุกอย่างได้คนแบบไหนกันอาจจะเป็นลูกหลานของท่านหญิงน้อยเหรอ Tanja's just a normal guy. Even so, he must be more creative than most people. 189 เซนเชี่ย190เลยเหรอ Razi, do you mean you've met Tanja before? He's my dad. Huh? Dad? Tanja's your dad? Oh! You're Tanja's son? เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวลูกพ่อมึงอยู่ไหนHi, Muncies. That guy at Akara Crash told us that Tanja brought his son along with him. So he meant Razi. Oh. Why are you here on your own, though? Did you and Tanja get separated? We had an argument. I was upset, so I ran off here by myself. ก็น่าจะโฟกัสเรื่องการเขียนนิทานปะ We should take you back to Gandharville first. Then we'll look for your dad and tell him where you are. เดี๋ยวนะแต่เหมือนชอบนิทานพ่อเหมือนกันนี่ I'm good. Thanks for your advice, Kale. I'm not so upset anymore. Come with me. I'll take you to him. Yay! Thanks, Razi. I thought we'd be spending the whole day looking อยาก for ลากหัว him. คมๆครับพี่แม่เยี่ยมเลย Oh my gosh! I can't believe I'm actually gonna meet the Tanja. Oh. เดี๋ยวทำไมทำหน้าอย่างนั้นวะ So Tanja headed this way. I know this place pretty well. Follow me. เดี๋ยว
อ้าวก็กูนึกว่ากูต้องเล่นให้จบก่อนอ้าวผมไปนอนแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับโอเค thank you ครับไหนอันนี้โอเคอันนี้ R5 แล้วนี่ไงเอามาเดี๋ยวมาปิดสตรีมกันเท่านี้ไปแป๊บหนึ่งเอาธนูอันนี้ไปใช้ก่อนโอเคไปมีอีกไหมไม่มีแล้วนะขาดเม็ดเดียวโอเคไปจบไลฟ์กันเย้จบไลฟ์กันเชี่ยโคตรอิ่มเลยขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาดูกันอย่างแน่นแฟนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมif you are foreigner thank you for coming and don't worry that I'm not speak English anymore I speak it just ask me okay thank you for coming you guys yeah let's see the ไหนขอดูข้อความหน่อยเป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้วครับถึงไหนแล้วน่าจะส่งอันนี้มาบ้างไปไหนใช่นะนี่ไงได้ละเขาไอ้นี่ละเขาส่งรูปไอ้นี่มาอะไรนะใบติดตามพัสดุมานะครับผมโอเคไปแล้วครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผม thank you ครับทุกคนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าก็เรียนออนไลน์แล้วผมเรียนแค่คาบเดียวนะแล้วก็เดี๋ยวช่างแอร์ก็มาเคลียร์แอร์ผมด้วยนะครับไปแล้วจ้าสวัสดีครับ地球を壊すやつは俺が黙っちゃいないカトリのパッションドラゴンボールパンチ飛ばせば煙のように消える